gift, honestly. If you think back before we were in that 1vx scenario, Loud have won the MasterCard Thrifty by PRX making this play. What are they doing walking into the smoke there towards Waterfall instead of clearing out the site? They've already lost a player over towards Rubble. They have a nice reaction into C. Why on earth would you take another risk when you're down a player in that kind of spot against the eco round? Yeah, what should have been a sizable lead and advantage just cemented. Right back in it. And what is this buy from PRX? I mean, they have got odds and ends all over the place. It's weird. Nice for something, but Jing has been forcing for the judge most of the time. They are really running it down now. Out towards C. Seekers unleashed. Over the top of the updraft, making sure that they clear most of it. Shorty dealing with Timmy. TP engaged. This is ridiculous by something. What are you doing? No initiator utility used there. Just trying to make the play. Down in economy, felt like he had to do something. And the lockdown has just scared them all off. At least forced out, but Forsaken can't win his duel out. Aspas was watching for it. The rotation and pivot into C. A tap at the door. Trying to hide it once more, but if you're going to be running all the way to A, I mean, Aspas is already there holding this ground. And the three players from PRX have got a Bulldog, a Judge, and a rifle with no armor. It's up to Aspas again. It's going to be here, and surely he wins it out. Beautiful with the reset. Satchel's over the top in his face. Jing! วันนี้ครับ Oh, give it a taste of it. ทุกคนสวัสดีครับ Southeast Asian เฮ้ Ranks gameplay. วันนี้มีอะไร Right มา to ขาย act ไหม you มี on ขอ the งมา big ขายไหม stage. ไม่มีแต่มีฝากปั๊มยอดวิวแล้วกัน I think Let's Call a Pixel there for sure. They are still holding this one here. They can surely see the jiggle. 9 bullets left. Out to the side. 2 years. Shuts it. Right down. 1v4 for Divide. เฮ้ย Possibility. เหลือเชื่อ Right over his head though. Hiding from it still. Less. Clean. That is a messy round from PRX, and 2 in a row of them too. And here we see the tactical timeout called. I think that makes perfect sense. Alex. ขายว่าอะไรดิเฮ้ย มาถึงทำเอาพอดีเลยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน I'm sure the communication will be มาถึงก็ทำเอาเลย โอ้โห สวัสดีครับ โจไบเดนศิลพัฒน์กาฟิลดีนุกสเปรย์วิตามิน สวัสดีฮะดูสีแม่คู่นี้ มา บอกเลยมา ตอนแรกว่าจะแบบเว้นบ้างไม่มาบ้าง แต่ถ้าฟานาติกตกไปสายล่างแล้วฉันว่าน่าจะได้มาทุกคู่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคู่ไหนอีกที่ไม่น่ามา EDG ต้องเจอกับคือ EDG ก็ล่างฟานาติกก็ล่างน่าจะดูทุกคู่นะอย่างเงี้ยอ๋อมีวันหนึ่งที่จะอาจจะไม่ว่างครับก็คือวันที่25ตอนตี 5อาจจะมาแต่อาจจะขอตัวไปก่อนประมาณนั้นนะแคทนิสขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ Welcome back Aspas set up with his second showstopper way ahead of Jing เปเปอร์เล็กชอบเล่นคอมแปลกๆอยู่แล้วถามว่าเล่นยากไหมก็คงไม่ยากอ่ะแต่เอาจริงเลยนะถ้าว่าเรามีโอกาสนะจริงๆเพราะว่าความคมไงเปเปอร์เล็กคือใช้ความแม่นเป็นหลักแล้วทีมเราก็แม่นเหมือนกันนะแม่นระดับท็อปDodging and juking, there are too many bullets raining his way, and the sheriffs, they sing. Aspas hard committed to that one, and Kalanzin was caught trying to help him. Stuck between a rock and a hard place. Here we go, damage still top. They're just poking themselves wide out into the open, not using the smokes to hide here, and they are all grouped up towards tree. Side gained. Too many rifles. Salvage though. Something's in a bit of a passive position as well. He's the player with the rifle that could make this round a reality. Loud have already cleared out, at least towards เราอาจจะได้เห็นความคลั่งไปเลยแบบคลั่งไปเลยก็ว่าไปเฮ้ยใช่เหรอคมกว่าเยอะเลยเหรอเราหมิ่นลาวปะเนี่ยเฮ้ยลาวนี่ความแม่นท็อปโลกนะจริงท็อปโลกนะไอ้แบบแต่เจอปืนที่ดีที่สุดความแม่นมันจะไม่เพียงพอหรือเปล่าพอหรือเปล่าว้า Oh and he's only just got it I think he's got milliseconds left on this ทันปะ defuse ไม่ทัน 0.03 0.03
the tiniest of margins เป่าคอมกับเวลาสตรีมแล้วเครื่องมันจะร้อน for technically a red ไม่ใช่ card. 0.3 PRX with absolutely nothing in this round. Oh, Managed somehow to delay enough time. that's insane. อะไรอันนี้คือท่าอะไรท่า See จะ that on the faces of the loud players and อ่ะจะ mirrored its complete reflection on the other side with something. เฮ้ยลาวใช้ได้นะ จริง Offloading ๆก็อย่างที่บอกอะถ้าเรื่องความแม่นนะกับความคอมแปลกเนี่ยให้ลาวเลยลาวคือทีมที่แม่นกับคอมแปลก But with เปเปอร์เล็กคือทีมที่แม่นคอมแปลกแล้วก็คลั่ง forsaken to still Ah. hold this round. ถ้าว่าคู่เนี้ยจริง Aspas and Coenzine have been reclearing เป็น B คู่ที่ this high-low setup fairly น่าจะดูมัน frequently. นะ Here it is again. เออ Set of the missile dodge. น่าจะดูมันนะ That's magnificent. มันเป็นแบบสไตล์ทีมที่แบบ พร้อมแปลกทั้งคู่อะแล้วก็แม่นทั้งคู่ Through into the choke point, divide. แต่ว่าเปเปอร์เล็กจะ This ใช้คำว่าอะไรดี setup would be is immaculate. But if ก็ PRX start ก็ getting the ก็ต้อง read ใช้ that คำ this ว่า is happening, บ้า think กว่า about it. At the start of the round, you're getting raised fade utility over towards A โอ้ rubble. โหใครจะไปคิดว่าอยู่มุมนั้น วางคอสแฮร์เพสเมนต์ไปข้างล่าง 10 seconds later. So the more that PRX start getting a read here, they might be able to disrespect and re-clear บุ through. กทะลวงแน่นอนยังไงคู่นี้ Just assuming บุกทะลวงแน่นอนอ่ะ Coenzine have both เพราะว่า rotated ทีมลาวเขาก็ไม่ชอบนะ ที่คนอื่นชอบมาพูดว่าเปเปอร์เล็กยิงแม่นกว่าหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ชอบนะ เพราะเขาก็แม่น ขึ้นชื่อเหมือนกันโอ้ย Oh, Alex is not happy about that one. 4 apiece though. PRX is still ดันบุก managing to claw ดัน their บุก way through. And the thrifty แต่ถ้าเป็นคอมแบบ DRX Might be able to do it ก็ again. ตั้งรับ So เข้ม far, อยู่นะ Louder. Really showing why this is their map pick. Translate down here with a show. ไปแล้วครับ โอ้โห ยังไม่ได้ยิง ไปไง Nasty business man shuts down the เป็นไง ultimate. There was so much danger with that one. You know the consistency is there. เนี่ยเราจะเห็นอะไรแบบเนี้ย Kill found. เนี่ย Rifle ทั้ง gain. เกม Bit อะ of an upgrade. Mind freak. ไม้ฟิกออกไป 142 to แบะ escape. เม็ดเดียว There's no more อ่ะ shots going his จริง way. กระโดดเข้าไปแบะ Led Loud to a bit of a scramble. อย่างเงี้ย Positioning of the players on the minimap all over the place. Yeah, the paranoia is split apart. Aspas and Coenzine. ถ้าคำว่าแม่นกว่าคือถ้าว่ากันตามตรงนะ พูดได้ไม่เต็มปาก คือแบบ คือถ้าจะพูดว่าเปเปอร์เล็กแม่นกว่าลาวไม่เต็มปากเท่าไหร่ก็ใช่ว่าพอกันแต่ถ้าความบ้าเปเปอร์เล็กบ้ากว่าลาวนี่นอกจากแอสแพสมีใครบ้าอีกไหมที่แบบบ้าๆแบบเดินทะลุได้เปรียบก็ยังไม่ถอยอ่ะ Fantastic if he chooses to commit the night for. ทีมลาวน่าจะมีแค่แอสแพสคนเดียว Horn, a pit. เปล่าวะ Potential is there. หรือฉันพลาดอะไรไป มีคนอื่นอีกไหม Twice again, Steer jump spotting around the corner. นี่ตัวคมอยู่นี่เลสนี่นี่ไงล่ะ No more past the choke point. 30 seconds left. Huge ultimates used in this round. Forsaken with 5 health and 15 seconds. I don't win this. อันแน่ไม่ให้ผ่าน ไม่ให้ผ่าน Spraying into the recall smoke as well. เฮ้ย The loud defense is น่าสนใจ funneling PRX around the map immaculately. คอมเด็กกับลาวเอ้ย Feels like คอม everywhere ตั้งรับเหรอ PRX end, Sadak already has the read. Aspas and Coenzine are เออ already ว่ะ sitting there ready to collect. ว่ะใช่สองสโมกนี่ว่ะ High-low setup towards B. สองสโมกไฟเปอร์นี่ว่ะ Pushing them into อ้า less ว over here อย่างนี้ towards สนับ right ฝั่ง hand ก็ door. แอบตึงนะเนี่ย It's all been excellent from Loud, barring, the loss in the pistol. And ตอนสลับฝั่งตึง the นะเนี่ย loss of the Thrifty. ตอนบุกลาวจะลำบากดิ Jumping straight back into it again. แต่ว่า Look at ตอน the ตั้ง position. รับเปเปอร์เล็กก็จะลำบากนิดๆเหมือนกัน PRX and EDG did this ก็พอกันอะ as well, just clashing ตอนบุก almost ลาวก็จะ team เหนื่อยๆหน่อย Feels like it ends almost in a coin flip. เปเปอร์เล็กสับไปตั้งรับก็จะเหนื่อยๆหน่อย Lay towards the back here, something มันก็วัดกันตรงนี้แหละ มันก็จบให้หน้าเอได้แหละไป ไป Everything being ไป targeted. It's an absolute เข้ากันแล้ว skirmish. A bloodbath occurring. ไม่เท่านี่หว่าโดนมากกว่าหนึ่ง Finally, pause in the play, at least for the round for now. The advantage still for Loud. And these pauses เฮ้ยแต่ว่าหน้า A are มัน where สำคัญ Loud ครับ have been going back to re-expose อย่างที่บอกว่าด่านเนี้ย look for มันเป็น the ด่านบุก lurker ก็ and จริง see if แต่มันจะ there's บุก any ได้ง่ายก็ต่อเมื่อยึดหน้า A ได้นะ Read just a little. You can see by the way that Jing's taking this space. He expects it. มาแล้วเลือดเหลือหนึ่งแล้วไง One HP still เอ๊ะไป surviving. And it is still that 2v2. เลือดเหลือหนึ่ง Giving them a chance into it. เนี่ยพอได้หน้า A หรือว่าแบบโยกได้นู่นนี่นั่นได้มันจะพื้นที่เล่นมันจะเยอะ Starting to get a jog on now, starting to get a move on. Lockdown. Looking to break this. เฮ้ยเปเปอร์เด็กใช้กระสุนตั้งรับมาเลยอาจจะไม่ลำบากขนาดนั้นก็ได้นะ แต่เลือดเหลือหนึ่งเผยตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อย So damn close. โอ้ได้ด้วย One obstacle removed. เอาว่า
เฮ้ยเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วไงเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วไงเอสเหลือหนึ่งแล้วไงสมกับเป็นคู่สายบนว่ะไม่ควรได้เปล่าวินเมื่อกี้เนี่ยเลื่อนเหลือหนึ่งยาวๆเฮ้ยเฮ้ยPerfection in terms of reading the defensive rotations, though. I really feel like เหลือหนึ่งไม่มีอยู่จริงครับ back off towards B perfectly. I'm sure Alex ไม่ยอมเราก็ไม่ให้ยึดหน้าเอนะไม่ให้เล่นบีบให้เขาแบบไปซีบีบเลยบีบไปซีไปบีอย่ามาเอบีบอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวดูสิบีบแล้วจะกันได้ไหมนี่บีบมาแล้วเขาก็มาจริงโอ้เรียบร้อยไปหนึ่งยังไม่ทันไฟเลยตายไปหนึ่งแล้วอ่ะโอ้ยากเลยดูดิเนี่ยพอบีบมาซีปุ๊บมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วรอสแปมมุมนั้นแน่ๆมุมเทพอ่ะมุมวางอ่ะยังไม่ปล่อยเสียงครับเพราะถ้าวางจะโดนสแปมเจสันก็รอตบแล้วเขาก็ไม่ไปนะตุยเนี่ยเฮ้ยไม่ฟิกเฮ้ยได้นะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหได้ด้วยไทมิ่งนี้วัดดวงจัดมันคือการวัดดวงแบบวัดดวงเลยอ่ะขอแค่ตอนเข้าไปศัตรูไม่ได้มองเราอยู่มันคือแบบเชื่อมั่นว่ะโอ้ได้วางด้วยเรียบร้อยแล้วเหนื่อยแล้วสำหรับเราตอนนี้ไอตอนวางเขายากแต่ตอนจะกู้ก็ยากเช่นกันนะก็ยากเช่นกันจะกู้ก็ไม่ง่ายจะวัดคมไหมไม่ไหวเยอะไปครับเอาเรื่องนะเอาเรื่องจริงเฮ้ยOne of the players that had the most impact in that solo initiator meta that we saw when Loud were playing up at their best. But had a real fall off. จะบีบอย่างนี้ทุกวินอ่ะ I mean the slump essentially for Loud. But I've been mightily impressed with. ตั้งรับคอมเรานี่เอาว่ะตั้งรับว่ะแต่ตอนบุกเล่นบุกยังไงวะเฮ้ยเขาไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยินต่อให้นายถอดหูฟังก็ไม่มีใครได้ยินThe level of tension. It's definitely there. Speaking of, I mean, I want to see Jing right now with a show. So there's 3-4 players meeting them a bit further back with the positioning. Here it is. ไปแล้วครับไม่ได้เลยโอ้แล้วคอนซิมตัดไปรอบนี้เขาปล่อยยึดหน้า A ครับแต่ว่าถ้าปล่อยยึดหน้า A แบบนี้จะเล่นง่ายปะฝั่งบุกจะได้วางแบบอีซี่หน่อยปล่อยยึดหน้า A ก็วาง B ไปตามระเบียบวินอีโคราววินนี้ก็เห็นแต่ว่าเจอเจสันเฮ้ยเฮ้ยแล้วเหลือซัมติงกับเลือดเหลือหนึ่งอีกแล้วครับภาพเดียวกับจริงหรือเปล่าภาพเดียวคนละAwesome half, spectacular and explosive from both sides. Loud trying their best to bottle. มันเดือดจริงๆว่ะ The madness that is PRX. เฮ้ยซัมติงน่าเครียดแล้วเฮ้ยซัมติงน่าเครียด Trying their best to funnel them into the stronger spots. With Cowan and Aspas being the big playmakers in my mind. แล้วเราจะบุกยังไง Everywhere on the map that they were required and still quite a competitive half. คือถ้าถามว่าเปเปอร์เล็กจะตั้งรับยากไหมแน่นอนว่าด้วยตัวคอมเนี่ยเปเปอร์เล็กอาจจะตั้งรับยากนิดหน่อยแต่ว่าถ้ายึดหน้า A ได้สุดท้ายมันก็ตียากอยู่ดีครับคือถ้ายึดหน้า A ได้อะสุดท้ายแล้วถ้าใช้แค่เรสเนาะระเบิดไปยึด
หน้า A ถ้ายึดหน้า A ได้มันก็ตียากอยู่ดีนะปัญหาจะกลับมาที่เราหรือเปล่าว่าจะเซตแผนบุกยังไงถ้ายึดหน้า A ไม่ได้2 สโมกมันจะทำงานตอนที่เราได้พื้นที่เพราะมันคือการกั้นเพื่อยึดพื้นที่ทีนี้ถ้าเปเปอร์เล็กไม่ปล่อยให้ยึดถ้าหน้า A ยึดไม่ได้ยังไงดีล่ะเฮ้ยเอาจริงนะถ้านัวหวังนัวสโมกระวัดดวงได้เหรอวะ ยังไงวะเนี่ยคิดภาพไม่ออกเลยนะคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าได้สกอร์แบบนี้ 7-5 มันยังแบบทั้งสองฝั่งยังดูแบบไม่มีใครได้เปรียบอ่ะดูกี่คู่2คู่ดิ DRX EG นะเว้ยไม่ดูได้ยังไง EG ฉันต้องดูอยู่แล้ว FC จอกเกโมต้องดูตอนนี้เอาจริงๆนะหลังจากเนี้ยไม่มีคู่ไหนแล้วที่จะสคิปนะไม่น่ามีแล้วนะเพราะสายล่างเป็นฟานาติก EDG รออยู่แล้วที่สายล่างคือใครลงไปเจอฟานาติกก็ตื่นเต้นอ่ะทั้งลาวทั้งเปเปอร์เล็กใครไปเจอ EDG ก็พอกันอ่ะคือมันแบบฉันว่าทุกคู่แล้วว่ะตอนนี้คือคู่ที่คิดว่าจะตกรอบอะตกไปหมดแล้วบิลลี่กับฟุตคิดว่าภาพคืออันดับ6อันดับ7-8อะก็ไปละถ้างั้นก็ไม่มีแล้วมันไขว้เหรอเฮ้ยถ้างั้นรอดแล้วดิฟานาติกใช่ไหมถ้ามันไขว้จริงก็รอดแล้วดิฟานาติกรอดแล้วดิอ้าวสบายบืออย่างนี้ดีดิ bit of a poking and prodding for the pistol round here. They're trying to go for the trap play, springing it, and Sadak's coming around the back, seeing if he can find a weakness in the other side of things. Rotation though. Bit of a stalemate here for the first 4 seconds until Jing decides to contest. That's another first death for him. His 6th so far of the map. ด้วยความที่ตัวละครมันค่อนข้างจะเป็นสายดุดันเนาะ But Loud, I think they only shot that with one player. ออกมาแบบเมื่อกี้เรียบร้อย 5 of them waiting to receive. So Jing caught out in the open. It's a horn though needs to be dealt with. Something chance to shine. To respect the util though, get sent เหลืออะไรบ้างเนี่ยเหลือแฟด to the back of the site here. เหลือแฟดเหลือพวกดูดนะ take now อาจจะมันก็อาจจะพอได้แล้วโอเคใช้เหลือกระสุนปืนเหลือซัมติงเหลือซัมติงไม่เหลือแล้วเราเอาวิ่งทะลุไปอย่างนี้ได้ไงวะ Ships in the night but it's all jumping right clicks all day long enough surely to get the lined up Forsaken inject some danger into it but not enough for the pistol round win. Loud consistent in the last series with another one hereเสียเรสไปมันทำให้แบบสกิลกดดันมันน้อยอ่ะแต่ว่าใช้ระเบิดไปแล้วด้วย making sure that they didn't fall into either of those found the first เขาได้ยินเสียงเขาไม่เห็นแต่เขาได้ยินเสียงเหรอ and they've been able to convert these ทะลุสโมกเมื่อกี้ fairly effectively barring miraculous stuff from PRX. You see another brawl Josh on the replays yes but the barriers are already down there's a lot of players ready to meet them over towards A ค่อนข้างคงที่นะ with the weaponry though just back off they don't want to take these fights got to spam that ถ้าโดนยึดหน้าเอวนี้เหนื่อยถ้าซัมติงโดนนี่เหนื่อยแล้วอย่างนี้เหนื่อยแล้วจะวัดกันตรงนี้อ้าวยิงทะลุควันได้ไปอีกตัวนึงเหนื่อยแล้วเขาจะเอาให้จบเลยว่ะจบที่หน้า A solid lead in this series now we've seen quite a few rounds where Forsaken's been the last alive just throwing out Astra utility for the rest of his team and stuff in an unwinnable spot. Loud coming up by once again catching the aggression from PRX. They don't take the fight at the very beginning of the round when PRX are throwing all of their utility. They wait until that util has disappeared and use their own to re-clear the space. And I think that's a very good idea coming into this.
อยู่ที่แมตช์นี้ว่ะเนี่ยถ้าชนะเปเปอร์เล็กได้เนี่ยก็กลับมาคืนฟอร์มอยู่นะลาวคืนฟอร์มนะถ้าชนะเปเปอร์เล็กได้ด้วยคือการชนะฟานาติกได้อาจจะแบบอาจจะฟุกก็ได้อาจจะทามมิ่งดีในวันนั้นหรืออาจจะพลังแฝงหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าชนะเปเปอร์เล็กด้วยเฮ้ยถ้าชนะเปเปอร์เล็กได้ไม่ธรรมดาแล้วนะฉันไม่ได้มองไว้ว่าลาวเต็งหนึ่งนะไม่ติด1 ใน 3นะพี่วางไว้คือลาวประมาณ4-5-6เฮ้ยเขาจะลบคำทำนายอย่างนั้นเหรอHere's the second wave of utility, just being used to clear forward. So the game plan here is to try and get these orbs for Aspas. And this is actually because Lauda making so much noise and throwing so much utility over towards C. It looked like something, and Mindfreak wanted to poke out a little towards Rubble, but it's difficult. Where do you go? Just straight into spawn? You have to kind of wait until เขาบอกว่าอะไรนะตอนแรกอะไรนะที่คนชอบพูดกันว่าที่เราเป็นแบบนี้ฟอร์มตกเพราะว่าเขาทะเลาะกันอย่าบอกว่าตอนนี้เขาดีกันแล้วเหรอเขาดีกันอ่ะกันไงวะกันยังไงพี่จะกันยังไงพี่จะกันไม่ได้มันยากเหลือเกินโอ้ยากต้องกระสุนปืนเท่านั้นกระสุนปืนจริงกระสุนปืนไม่ได้ไม่ได้กันยากมากคอมเป็นเหล็กกันยากมากเอารอดได้ไงวะน่ะตุยมาว่ะซาคู่ว่ะเอาว่ะเลสเลือดเหลือปิงว่ะเลือดเหลือ5ไม่ถอยว่ะได้ไงวะวินเนี้ยStruggled a little bit in the first half, but my God, that's magnificent. That is unbelievable. The last player left alive in a 1v4. ขอรีเพย์ดิได้ไงอ่ะ What is this? The sharp shooting onto Sadak and Kawanzin, and then the last two players have scraps of health. He plays that as well. ไม่คือเอาอย่างนี้มอง2 มุมนะมุมแรกโอเคซัมติงคมได้จะเรียกไงก็ได้มุมที่2คือลาวรู้ตำแหน่งแล้วออกไปทำไมเข้าใจป่ะคือถ้ามองอีกมุมนึงอ่ะมองมุมทีมลาวก็คือออกไปทำอะไรอ่ะอะไรอ่ะ4-1คอร์สไฟชนะแล้วออกไปไหนอ่ะออกไป1-1ทำไมอ่ะงงดิก็ยังมีให้เห็นสำหรับทีมลาวที่บอกไงว่าทำไมลาวถึงไม่ติดท็อป3ในสายตาที่ฉันมองนะฟานาติกดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้คือลาวดูแบบยังมีอะไรแบบนี้ให้เห็นเยอะครับแม่นจริงไม่เถียงแต่ยังทำอะไรแบบนี้อยู่มันทำให้เสียวินที่ไม่ควรเสียไม่งั้นจะเป็น10-5 Jing and Forsaken pushed up towards C. There's really just nothing else to do. It has to be just clearance, making sure they trade each other smoke propped up. This is so cheeky. เฮ้ยแต่จากภาพเท่าที่ดูฉันก็ยังรู้สึกว่าเป็นเพลย์กันยากนะจริงๆกันยากนะเนี่ยด้วยตัวละครเนี่ยพื้นที่อะไรดูดิเขามายึดคืนหน้า A ก็ต้องกระสุนปืนซัมติงแล้วแหละชั่วโมงนี้ถ้าจะกันได้อะกระสุนปืนไม่หมูนะจะเอากระสุนปืนมาตั้งรับกับลาวมันก็ดูดิเขายิงกันแบบไม่ค่อยเกินแบบเพราะว่า5 นัดคือแม็กซิมัมมันมาแล้วปลุกปีศาจในตัวคุณแอสเปสI was surprised that they even have enough utility to be able to re-clear Rubble at that point. It's late in the round. They already used a bunch of it to try and. ด่านนี้เจ็ตหรือเรสตัวไหนอิมแพกมากกว่ากันเอาจริงไม่ค่อยส่วนตัวฉันรู้สึกว่าไม่ต่างขนาดนั้นแต่ถ้าจะเอาเกมดีเฟนส์อาจจะต้องเป็นเรสโซโล่ดูลิสแล้วจะให้เกมดีเฟนส์เล่นได้เหนียวขึ้นต้องเป็นเรสครับถ้าเป็นเรสจะได้พื้นที่ง่ายขึ้นแต่ถ้าถามว่า Impact มากไหมเจ็ตก็เก่งนะเนี่ยเจ็ตก็เล่นได้เฮ้ย
ฉันรู้สึกว่าแอสแซดกลับมานะเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มกลับมาแล้วตอนนี้รอซัมติงกลับมาก่อนเพราะว่าฉันให้โน1 เจ็ตของรายการแข่งคือซัมติงตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นช็อตเวอร์ซัมติงเท่าไหร่ซัมติงนี่เฉพาะท็อปเลยตัวท็อปเลยโอ้โหไอ้นี่ตัวท็อปเลยตัวท็อปเลยตัวท็อปพอจับกล้องเท่านั้นน่ะมันยิงไม่โดนเลยเหลือ5แล้วตอนนี้ตัวท็อปตัวท็อปไปแล้วเอาว่ะนี่ไงนี่ไงซัมติงมันต้องอย่างนี้นี่อีกทีกระโดดปั๊บTap onto the defuse to buy. Oh my god. No one's there. Door has to be rotated. Seeker still in his face. It's happened. The defuse is broken. But time, potentially. By freak. He's got it. Enough has been earned. Holy. 50 ว่ะ Another Mastercard 50 from PRX. How are they pulling these Something มันต้องอย่างนี้ Double duelist ultimate มันต้องอย่างนี้ Aspas walked inside the smoke with only 5 นี่ HP. มันต้องอย่างนี้นี่ And the updraft play is immaculate. จริงบอกเลยถ้าซัมติงคัมแบ็กนะบอกเลยท็อป3ไม่น่าพลาดอ่ะกลับมาแล้วครับซัมติงท็อปแฟกLoud are getting put into spots where they should be able to create enormous advantages and win out these anti-eco rounds. And PRX's individual form says no. This time, definitely. คือตอนนี้แอสแปดเริ่มมาแล้วแต่ซัมติงยังไม่ค่อยเห็นเอางี้ดีกว่าไอ้ปกติอะตอนที่ดูซัมติงแรกๆอะช็อตแบบเมื่อกี้บ่อยจริงมันทำบ่อยอะไอ้ที่แบบบินไปมีดทีเดียวกระโดดแลบมีดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้เล่นน่ะคือถ้าทำอย่างนั้นน่ะ It's uncontestable unless Jing was literally anchoring on site and the rest of Loud are there ready to pounce. This is a free A. And the PRX retakes a bit. Something บอกว่าเล่นเอามันครับ In the previous, เอาสนุก caught a player going aggressive and had a showstopper to come back in. Those tools not available. สไตล์เขา Working into the pit instead. Cosmic Divide cuts it up through into tree. Les has a great spot. He's in the backstab position. He's got to try and do the most here in this real spot. ไปแล้วซัมติงโอ้รีบเกินไปแล้วครับตัวเปิดดูลิสเจสันให้เม็ดเดียวเลสตัวตึงยังแตกเลสยังไม่ได้กดคลิกเลยเมื่อกี้ตัวตึงด้วยนะเลสคือตัวตึงของเราเลยนะเวลาก็บีบครับเวลาก็บีบอุ้ยมันตื่นเต้นเหลือเกินอ้าวหมดอะไรวะเนี่ย That is nuts from PRX. You could see it based on the positioning though. The Cosmic Divide was excellent from Forsaken. He just seems a master on every agent he plays. And all the Loud were left cowering in the corner of their pit. That's why I was highlighting the importance of Les's positioning. He looked like ไม่รู้จะดูอะไรก่อนมัน มันเกิดขึ้นไวมาก If everybody's playing tree control, yes, you have a pit there, but it can just flip just like that. Like we saw, I mean, something was just running and gunning inside it. Everybody was. That was the key to breaking that. But when you're all collected in such a small area, I mean, the spray is going to work, isn't it? Yeah, it is. โอดินต้องเข้าแล้วไหม You take a look at that replay, and this is โอดินต้องเข้าแล้วไหม and giving him the cue that he's about to beat. I think ดูไม่รู้เรื่องเฮ้ยแต่ว่าตีแตกนะแต่ว่าตีแตกนะก็ยังภาพเดิมที่คิดคือทีมลาวน่าจะบุกไม่ยากขนาดนั้นเพราะว่าคอมเปเปอร์เด็กมันกันยากครับและทุกอย่างเกิดขึ้นจากอะไรรู้ปะเกิดขึ้นจากวินหนึ่งที่ควรจะนำขาดแล้วออกไปตายทีละคนจนเกมมันไหลเศร้าปะเวลามาดูย้อนหลังเศร้าไหมเศร้านะเว้ยถ้ามาพวกนี้มาดูรีเพย์แข่งตัวเองแล้วถ้าแมปนี้แพ้เศร้าเลยนะทีมลาวอ่ะย้อนกลับไปภาพกลับมาเลยอ่ะภาพไอ้ที่ออกไปทีละตัวที่แบบอยู่เฉยๆแล้วชนะกลับมาเลยนะภาพนั้นอ่ะ We thought it would be explosive. My God, it has been so far. I mean, we've missed almost the beginning of these rounds as well. Yeah, because they start and end so quickly. Exactly. ลาวเมื่อกี้อันติเจสันไง Cosmic Divide อ่ะกั้นตัดเสียง contact and control here. This could be battle on multiple fronts.
Loud were very good at dealing with this on สื่อสารไม่ใช้โปรแกรมครับใช้มิกเซอร์ต่อตรงมิกเซอร์เอา กลับเข้าสู่วินนีโคของลาวเลยการเงินแย่มากๆยึดหน้า A เหมือนเดิมเปเปอร์เล็กปล่อยครับอยากได้หน้า A ใช่ไหมเอ้ยมาไปไหนจริงเอาจริงเหรอ What a decision but just like this it's given over a rifle เอาจริงดิ brought it into the round maybe they can pick up a few more and yeah there's one just ไม่รู้เว้ย there Aspas has got it now just like this man I mean it was weaker guns coming in but Loud the flash brand it didn't catch anything the line doesn't think there's anyone towards A anymore เข้าคอนเซปต์ I'm not exactly sure what I mean เปเปอร์เล็กต้องแบบนี้ต้องระห่ำ so the less might be able to get a bit of a ไม่งั้นไม่ใช่เปเปอร์เล็ก he only has to worry about heaven Devi has another flash but he looks like he's going to peek it with his face he's not going to see a thing so it's only mind free เวลาก็บีบต้องวางจบที่บีแล้วเขามาทันแบบนี้วางไม่ได้นะเนี่ย Flash, repeat is being Ui. dodged so loud, so good Ow. with the covering fire. The Oi. coverage is there. 2 years is a monster เฮ้ย right now. ไม่ต้องวางแล้ว And a MasterCard Thrifty do not count either of these teams out. ไม่ต้องแล้ว ระเบิดไม่ต้องใช้ one map อีโคราว of making stuff work with nothing I mean, อันนี้งงจริงไอช็อตนี้งงจริง that is just ridiculous. I mean, Forsaken goes for a peek there because he knows that he's given up a lot of A rubble control and he gets stuck completely. He has to call for his team to bail him out. And Jim decides to go for the aggressive version of bailing people out. And that's another one that's going to make you tear your hair out if you sat there in the coaching booth. Yeah, entire map so far here. เอาเว้ยเอามันเว้ยแบบนี้ดิ It's a pull and an aid. มันให้สมศักดิ์ศรีทีมเราอย่าไปยอมดิวะจะมาแบบลุมเขาไม่ได้เดี๋ยวโดนดูถูกเดี๋ยวแบบเอ้ยสู้คนเดียวไม่ได้เหรอต้องลุมเหรอออกไปตัวแม่งเลยแล้วกัน Aldo avoided, gives him the cue. ไปแล้วครับออฟโอ้ย There was a chance of something. Could have ripped somebody's head clean off. Something spotted the Raze and the Fade player there. Aspas and Kawanzi both seen over towards C. Jump shot fire. Nothing to do with it. Just let the back away. This has actually pulled Mindfreak further away than he has done before over towards A. He's still going to be able to jump spot for info, but not really fight it as heavily. And that's a pretty big difference. Usually PRX has been trying to maintain that control. กันยากนะเนี่ย Loud now. มันลูกปืนเป็นหลักจริงๆอ่ะคอมเนี่ย เนี่ย shifted from ลูกปืน stays firm and hit the shot. Aspas down โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะเมื่อกี้เหลือ2นั่นน่ะแต่เจสันบอกไม่มีที่จะเล่นแล้วครับซัมติงตัดไปให้ดาไวก็ตัดไปอีกหนึ่งโอ้ยเอาคมเว้ยดาไวเว้ยสเปกเตอร์กอดได้ไงอ่ะเป็นเนี่ยอยู่ดาไวอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะดาไวไม่ค่อยมาอะไรนะหรือว่าต้องใช้สเปกเตอร์โอ้โหสเปกเตอร์กอดงงโคมาอะไรวะเนี่ย was hanging around at the bottom of the scoreboard for a while in this map but if he turns up the squeeze is going to be put on Loud งงดิวะรออะไรอ่ะ he's got a bucky in this round ถือปืนดีๆมาตั้งนานยิงไม่โดนจับสเปกเตอร์ปุ๊บ4หัว something has dodged it something has dodged the มาแล้วซัมติงเบรกด้วยลูกกระสุนเว้ยถูกต้องมันต้องอย่างนี้แล้วว่ะจริงจะกันอยู่มันต้องอย่างนี้แล้วเบรกด้วยกระสุนTake control of this one towards the back of the site. There it is. Paranoia is used. Has to back him away here inside the smoke. Still tucked to the corner. อย่านะซิกเนเจอร์ซัมติงช็อตตี้แดดเข้าหาเนี่ยซิกเนเจอร์ซัมติงนะ Here comes the pressure from behind Forsaken and Jig trying to take out control. มาแล้วทะลุไปยังไม่ได้เล่นแมงกะพรุนกัดแล้วว้ามาแบบนี้ตายฟรีครับตุยอ้าวดาไวดับเบิ้ลราวLoud can't afford to be playing at this tempo. The faster the PRX get, the more mistakes Loud are making. This one just an excellent play by something. It's reasonable that Loud would
have some oversight there, but they weren't controlling วาง towards spawn. แกวางบอมโดยที่ไม่มีสโมกเหรอ And Loud couldn't control both avenues at the same โค้ช time. เห็นยังงง They didn't have resources to stop something going แก for กล้า another วาง peak, บอมแบบไม่ and มี they สโม also กอย่างนั้น couldn't เหรอ stop the flank from happening. Loud have อ just ย่าง won a นั้น 50. เหรอ They might need another. Well, here we go. เอาต่อเลยเว้ยดุดันเว้ยไม่เกรงใจใคร Evacuation attempted successful. Backing away, but still the ไม่เกรงใจใครเว้ยมาดิจบกันตรงนี้แหละหน้าเอเนี่ย No kill claimed, but still PRX can't afford to overstay. ให้มันจบตรงนี้ With a vengeance. ไปดาวไว้ไป Three rifles now and a guardian.อะไร So วะ Loud เนี่ย have made upgrades off the back of this. Picking from the carcasses of PRX. Forsaken on a bit of an off angle here that may catch Aspas if they start walking into A. It's a fairly nice crossfire between him โอ้ and สกิลยังเหลือเต็มเลยนะ who's แอส just แฟร์ been อะ a monster in these last few แอสแฟร์สกิลเหลือเต็มมือเลย Tavai's out wide. Swing for so มาเจสันสองเท่าเว้ยซัมติงเจสันเว้ยเจอกับคาร์ตินไม่ไหว Stems the bleeding, stops the danger for but แอสแฟร์ a chance ส and a กิลเหลือ moment บ้าน here for something. ยังเหลืออยู่เลยน่ะระเบิดก็เหลือ They haven't heard it. เขาได้ยินเหรอ Cowan's not looking. เอ้า Jump spot. Shot fired, but now a rifle upgrade picked up 11 bullets left here to 1v2 though. เฮ้ย Surely you don't win อย่า this หมิ่น one. อย่าหมิ่นซัมติงนี่ไง Yes, it แอ is สแฟร์เช่นกัน It's 12 out of 10. And that's another half by kind of round. I mean, coming into เฮ้ยคู่นี้มันคมมากเลยว่ะ Mastercard don't get the จริง shout out. บอกเลยนะ I mean, they've already had คือ their ถ้า own อยาก share in this one. ใครที่ดูแข่ง Every คู่นี้ time นะ one of the teams has ถ้าว่าถ้าไปดู a คู่อื่นน่ะ they're able to come out on top. หรือว่าไปดูรายการอื่นน่ะจะไม่ I ส can นุกแล้วนะ understand why they would want to fight super hard because the faster they're playing, the more แต่ละ pressure ช็อต they're putting ที่ on เขา Loud. ยิง It feels เนี่ย like the more mistakes they're actually ใช่ forcing out ใช่ of the Brazilian squad. And yet it's also leading to rounds like this, where it feels like they're just เวอร์ throwing จริง their bodies away when they have economy มันยิง advantages. เวอร์ไป This มัน has แบบ gone from explosive to คืออ้าวเนี่ยบอกเลย2ทีมที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะ คือโฆษณาก่อน กลับมา2ทีมที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ลาวกับ PRX คือสุดยอดเรื่องความแม่นของโลกอันนี้จากใจเลยนะ Fnatic PRX ลาว EDG มีอีกปะขอดูกันจะบอกนาวีหลังๆฟอร์มเรื่องยิงไม่ค่อยดีอ่ะ จริงๆอยากให้นาวีด้วยอีกทีมหนึ่ง EG คือหนักไปทาง Demon 1 ครับEG เป็นทีมเรื่องแผนแล้วก็ผู้เล่นที่ยิงแม่นๆหนักไปที่ Demon 1 ที่แม่นมากๆใช่ว่าเจ้าเกมโมอาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นอะแต่ฉันชอบสไตล์การเล่นเฉยๆแต่ EG ยังอะDemon 1 น่ะมันเวอร์คนเดียวไงแต่สำหรับ EDG อ่ะเรื่องความแม่นได้เลยแหละรอนาวีอ่ะถ้านาวีคัมแบ็กอ่ะก็ได้อยู่อ่ะใครคมสุดเอาแบบเหลี่ยมดีเหรอคำว่าเดอร์เก้ว่ะเดอร์เกอร์เหลี่ยมดีไม่รู้อ่ะดูแล้วชอบจริงๆซุยก็เป็นผู้เล่นอย่างนั้นนะเหลี่ยมดีโอ้ถ้าเหลี่ยมดีหลายคนนะพูดยากหลายๆคนที่เป็นนักแข่งใช่ว่าเหลี่ยมดีวางเป้าดีเหลี่ยมดีอันนี้ไม่ยากมาแล้วปืนที่ดีที่สุดในเกมอีกกระบอกหนึ่งโอดินกันไม่ได้เลยเว้ยเปเปอร์เล็กรีเทคเอาเว้ยกันไม่ได้ไม่ต้องกันเฮ้ยจะเอาไก่ก่อนหรือเอาไวเปอร์ก่อนจะเอาไก่ก่อนหรือเอาไวเปอร์ก่อนยิงเข้าไปเจสันมาเลสคนเดียวกันไม่ได้ไม่ต้องกันครับรีเทคเอาไม่ต้องกันเฮ้ยแล้วเหมือนจะจนป่ะน่ะลาวเฮ้ยแอบจนอยู่นะลาวแอบจนอยู่นะวินเนี้ยโอเวอร์ไทม์ว่ะจนนะเนี่ย
And that was a major punishment from something who was playing in an excellent spot, just perfection with the blade from the operator. Now Loud themselves end up getting squeezed a little. We're heading into the last round of regulation. แต่มันแม่นจริงว่ะ Tui's has a bucky. คู่นี้มันเป็นคู่ที่ดูแล้วแบบ with a stinger, a ฉัน bulldog on less. กลัวว่าดูคู่อื่นแล้วจะไม่สนุกกันดิ But they're fighting. คู่นี้มันแม่นมากเลยอะ over rubble, and here's something once more. Something with the operator seeking lay claim. มันจัด Lives no avoiding all the damage their way. He picked up a judge. He's got a spare ต่อ judge หน้า on the คือแบบ floor. ไม่ถึงวิไปเลย Down this บิน line, though. No way. Something close to the corner. Door rotating. This is an awkward angle for him. Has to drop the cloud burst. See less hot on his เขา heels. ทำเหมือนเกมนี้มันยิงง่าย Close to the corner. Still once more. Satchel into the side. This is มันง่ายเหรอ live. มันง่ายขนาดนั้นเนี่ยโดนลูกซองไปดิ He's taken out a remove. Shows โดนไปดิยิงตัวเองไปด้วยครับจริง himself from the fight. แต่ว่าไม่เป็นไรเอ้า Aspas. อะไรเฮ้ยซัมติงไม่ A chance to salvage, a chance to claim it all the way through. อะไร 2 years. อะไร But we are happening. It's going all the way to OT. บักกี้กอด Josh, ไม่ค่อยฝึกบักกี้หรือเปล่า I'm losing my take on reality. อะไรอ่ะซัมติงรอดได้ไงอ่ะ Like that before. We had เฮ้ sniper judge by from something. Sadak is walking forward, getting got the ready pit out. to use pit. Jin comes รอด in, ได้ไงวะ goes one เนี่ย for one inside, เอ้า and เอ้ย it's ยิงไม่โดนตุย Shorty. เอ้า No way. This Game like, is wasn't what it? something adds. This is the level of chaotic excellence. Okay. เปเปอร์เล็กได้วิน อเล็กซ์ทำท่า On นี้ top of the normal W gaming. Oh my. ถอดสมอง All of this as well. And this is what PRX were missing just a tad while still making an excellent run in Tokyo. อะไรวะเนี่ย We're headed into overtime. Rifles across มา the แล้ว board. Nobody making any unusual investments here. But Les taking a much more aggressive ถ้าบุก position ไม่ได้ than ยากอยู่นะ on the defense side. ถ้าเปเปอร์เล็กบุกไม่ได้แอบยากนะ แต่ว่าเราเหมือนจะปล่อยให้เขายึดหน้า A และพื้นที่จะเยอะ Most of the time, แบบนี้พื้นที่จะเยอะ fighting over rubble. This is going to feel different for PRX. And usually, when this spot was open, they took that space quickly with Forsaken or แต่มัน something. ยิงยากนะเว้ยบักกี้มันยิงยากนะเว้ย Push now active for something. Plenty of โอ้ shots. เวอร์ไปอ่ะ Plenty of คู่นี้ targets. มันเวอร์ไป Definitely being Well, acquired. bye. He shuts that one down. Still has to back Ding. away here. Will he have his team to help him out? Yes, Aspas. Dropping that towards the back. There's a pull in away. It's เนี่ย Where's he pulled that one แกจะ from? แจกเม็ด In ทุก through ครั้ง the ที่สู้ smokes. เหรอ เฮ้ย Hook line, sinker, and loud. Another chance here to take them out. คือทุกครั้งที่เจอหน้าแล้วยิงกันคือจะแจกเม็ดกันอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วยังไงวัดทามมิ่งอย่างเดียวเหรอ Louder in control early. มันจะไม่แบบวางเป้ากันสะบัดว่าวบ้างอะไร A winning อะไร position. อ่ะ Something that they might be thinking to themselves they deserve. แล้วคู่อื่นจะสนุกไหมเนี่ย Only deserve it if you earn it. What a play by Sadak. Swinging through the smoke there, finding the timing. That's definitely a spot the PRX have not โอ้ been โห looking at too much. เฮ้ย จากใจเลย Timeout คู่ here. นี้ โฆษณา จากใจเลยนะ ตั้งแต่ดูรายการแชมเปี้ยนมาฉันว่าคู่นี้แม่นสุดละแล้วก็สไตล์การเล่นอ่ะ เป็นแนวแบบวัดคมด้วย คือฉันว่าฟานาติกสู้ได้นะ เรื่องความแม่นอ่ะ แต่วิธีการเล่นฟานาติกจะไม่เล่นแบบ2ทีมนี้อ่ะ นี่น่าจะเป็นคู่ไฮไลท์เลยนะเนี่ย คู่ที่มันที่สุดในรายการแชมเปี้ยน กลับมาแล้วครับลาวอีสปอร์ตเวลคัมแบ็กนะ มันกลับมาแล้วว่ะ จริง Has an operator, Forsaken has an เรา Odin. กลับมาแล้วครับ This is different. มีช่วงหนึ่งที่เราหายไปแผ่วไป Backside Odin looks like he's ตอน gonna เนี้ be ย spraying that. กลับมาแล้ว Kind of down the Home line to keep. where something would be looking to op or anybody would be looking to push forward. ฟอร์มที่แล้วฟอร์มที่เคยมี มันกลับมาเฉยเลยว่ะ This is interesting เพราะอย่างนี้ นี้ อย่างนี้เราอาจจะไม่ได้จบ 4-5-6 นะ ถ้ารักษาฟอร์มได้อะ Obliterated. Not gonna brought get healed down though. back There was a heal there, but a smoke in his face. Still dash there. Active as well. Paranoia, or not the paranoia, but the prowler itself. Well, now Loud have heard the aggressive utility and the op. So how does Sadak read into this? So bloody active with it. เล่นออฟฝั่งกัน แต่ว่าตัดไม่ได้แบบนี้ มันยากมากเลยถ้าเขาย้าย
และเขาย้ายไป B The B site open for the taking, but they don't have heaven งาน control. ละ Good nade. บอกเลย Pushes them away, backs them งาน away, เข้า backs ไป them ประเล็ก away. แล้วอย่างนี้แมปแรก Get the plant แมป off. แรกงานเข้าแล้วนะรีเทคด้วยออฟไม่ใช่เรื่องตลก Post plant บอก is เลย impeccable right now. จากใจคนเล่นออฟนะ All layered ไม่ up ใช่เรื่องตลก here. นะ Sound cues taken away. And Sadak's going to be really that last line of defense as well when this gets recleared here. Drop โอ้ shot. ยังเช็คอีกเหรอ Wide, Sadak ชนะ caught out, but 2 years is also going to be holding this crossfire. ยังเช็คอีกเหรอ It's วะ all going to be decided essentially on เฮ้ย this. นี่ไงไม่ใช่เรื่องตลก What are you pulling หายไป out 3 now? กล้องไม่จับ Absolutely ludicrous, but Loud seeking once more เอาแปด to salvage ขาว it, to จั๊ว save it, containing it all away. Swapping out the guns, rifles in their hands. เฮ้ยมาแล้ว Shorty play, the Forsaken ปรบมือ dropping down less. Time was of the essence. เราเล่นดี They แล้วครับ just had enough. จริงๆ เราเล่นดีแล้วนะ การเซตโพซิชันการรีเทคเมื่อกี้ เฮ้ย ดีแล้วนะ It looked like Loud เจอ had คม excellent post-plant positions. เนี่ย And Les is over towards B ปั๊บ main. They have a player ready. No way. And- โพซิชัน and ดี shots มาก that are คอร์สไฟ coming แบบ through are โพซิชัน just ดีจริง bonkers. How Divide reads that Sadak แต่ is มัน there เจอ ready กระ to สุนนะดิ support as well. And how something มันเข้า exactly หัว against ดิ that opening fight onto Tui's. They just crushed the crossfire over there towards Rubble and Breakable Door to make things ของ 13 จริง to ว่ะ 13. คู่นี้ The overtime rolls. โอเวอร์ไทม์อีกแล้วไทม์เอา Another timeout being taken. ไม่ต้องโฆษณาแล้วแหละเพิ่งกดไปเมื่อกี้โอไม่นะ ไม่ใช่เลยหรอก เดี๋ยวมันไม่จบสักที จะโอเวอร์ไทม์3 แมปไม่ได้นะ มันนานไปนะ เอาจริง แบบถ้าว่าจบสัก8 โมงอ่ะพอแล้วนะ เกิน8 โมงนี่ไม่ใช่นะแต่บอกเลย คู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ซัดกันแบบมันสุดอ่ะเพราะว่าเป็นทีมซัดด้วยไง เป็นทีมซัดทั้งคู่ด้วย What their game plan is going to be. ก็ซัดไปดิ They've been stumped a little bit once they get into these sites because Lauda being able to find แล้ว ways คู่ of, อื่นจะสนุกไหมเนี่ย flanking around the ประเด็นเลย back. Sadak pushing through the smoke towards stairs for a 2K in the อย่างนี้คู่อื่นจะสนุกไหมเนี่ย Aspas is going to pick up the off on Raze. No boombot. Pushing towards B. One satchel. แอสแพดออฟว่ะ I mean, Very unusual. I feel like PRX have not gone towards B except As with a bad of single B player the ว่ะ whole time. Yeah, maybe feeling like เซอร์ไพรส์นี่คือแผนเซอร์ไพรส์ของลาวครับ จะได้ผลไหมไม่รู้ Odin spam. แอสแพดออฟที่ B And once more, no real utility ปล่อย used เขา over ยึด here A from the defenders. So ถ่วงเวลา PRX gonna try and ยื้อ take the space ไล่ให้เขา aggressively. โยก They แล้ว hide ออฟ from the ตัด Prowler to begin with. เอาว่ะ This is แผน gonna เซอ make ร์ it ไพร very ส์ difficult for Kawanzin and the rest จะ of ใช้ Valorant ได้ไหม to get ไม่ good รู้ information about what's happening behind this smoke. And they have to commit so many resources to helping Aspas on B. เซอร์ไพรส์ว่ะ They have 2 players and an alarm bot there. จะเซอร์ไพรส์ตัวเองหรือเปล่านี่อีกทีนึงนะ ถ้าเขาวาง A ได้นี่เซอร์ไพรส์ตัวเองนะบอกเลย คือถ้าซื้อออฟมา แล้วต้องไปรีเทคด้วยออฟ มันจะเป็นภาพเหมือนซัมติงเมื่อกี้ Really? Not a lot of noise being heard. It has pulled มันคือ Revolution ดาบ towards สองคม Loud, ทำร้าย pulling ตัวเอง away เลย from นะ the site. It's all of this bad information แล้ว that ปล่อย Kawanzin A is เลย getting. ว่ะ ฟูลรีเทค A ว่ะ Gives it up, still playing. เฮ้ย แผนอะไรก่อน ขอดูหน่อย To throw something different พวกนายเซตอัพรีเทคไว้ยังไงเนี่ย This is magnificent from PRX. They're getting ปล่อยวาง the A full ฟรี round, ว่ะ even know that they're there. Yeah, not a single sound cue made until now. Into the post plant. How does the positioning get played now? Retaking this ใช่เหรอวะ Aspas. Hard press with the operator. He's still locking down his one angle into the footsteps. นี่ทำร้ายตัวเองเลยนะเนี่ย Really อย่าง expecting นี้ยากอะเนี่ย anticipate it. What's he looking away for? ยากอะเนี่ย Sure, still. ลาวยากมากอะเนี่ย Covering fire. Lead raining down. ยากเลยอ่ะ onto the คือ cloud. มันเป็นออฟ So รี much เทค to do ด้วยไง now. And time is definitely ticking. สกายไปหลอกซีก็เท่านั้นแหละครับ Still being used up, dropping down มันไม่ได้ onto มี the ผล side. ว่า Yes, off to the การ side. ไปหลอก Needs ซี some help a แล้ว little bit. There it is. First เขาจะ one. First ไม่มา one A หรอก collected. เดี๋ยว Any more? ตัวเดียว Raining and waiting in the face with the spraying and praying. It's เดี๋ยว PRX สกายทำเสียงหลอก on ซี match point. ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปกันซีนะ What a magnificent timeout to take. ที่งงคือเขาไม่เอาข่าว A เลย A complete เขาไม่เอาข่าว A ปล่อย อันนี้คือปล่อยรีเทค A contacting through, denying all of the information that Kawanzin was trying to get with the haunt, with the prowlers over towards เซอร์ไพร A. ส์ B The adaptation is just ปล่อย A masterful.
recognizing that Loud in OT had not been putting ยัง pressure ไงวะเนี่ย on the แผน defense นี้ side towards Rubble. Sadak getting out called in that spot. ยังไงวะเนี่ย We're going to head straight into the next. We're already in it, yeah. This is it, PRX. Ball has to be dealt with here. Something's holding, but the operator has to respect it. มาภาพเมื่อกี้ไม่มีเลยภาพวินเมื่อกี้ไม่มีเลย Being cleared. 3 players close. Do they really watch this angle back to it? โอ้หันมาพอดี It's traded. He did a อะไร double take ที่ there. บัน We ดาล didn't ใจ realize he couldn't ให้ believe หัน that มา Sadak was วัน in นั้ that นน่ะ spot. โหแท้ๆเกือบยิ้มแล้ว Door open wide. เกือบแล้ว Prowler in his face. Shot fired, but bullets received on either side. Aspas seeking to really just try and collect that kill as well. He was hot on his heels, and he has something taken towards the กับ back ออ of ฟ the ที่รัก side. ของเขา Control is ออฟ theirs. ดีฟอลสกิน You've got to try and cross this sight line, and something's still here, but the operator, he's got off of it. Just a moment, just a chance, nade. ระเบิดไล่ไม่มีดาเมจเลย Put incorrect. ศูนย์ดาเมจแล้วเห็นแล้วแต่ว่า ยิงไม่ตายครับ อยากจะซ้ำสุดท้ายตายเอง อ้าวเรียบร้อยดิอ้าว Denied any chance. The spike really getting planted now. Loud. 2-4, and this is for the map. เฮ้ย Exultations and cheers. The crowd are on their side with PRX to close this one out all the way through. Jing, satcheling, classic เฮ้ย gameplay running. วิ่ง and ยิง gunning. มันจบแล้วเหลือเลสคนเดียว ไม่ไหวครับ โอ้โห เฮ้ย ก่อนจะย้อนกลับไปดูเดี๋ยวโฆษณาก่อน โฆษณามันเกิน โอ้โหแวะชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันสักครู่เลยครับอ้าวพีคตอนแรกเหมือนเราจะได้เปรียบ เจอช็อตไออะไรนะซัมติงเดินหลังคนเดียวแล้วเก็บ4อ่ะร้องไห้ไหมล่ะ คิดสภาพนะ ทีมลาวดูรีเพย์ตัวเอง แล้วก็ด่านนี้แพ้ใช่ไหมแล้วกลับไปดูรีเพย์ตัวเองใช่ปะแม่งเอ้ยไอวินนั้นนะซัมติงเดินมาคนเดียวถ้านั่งอยู่ในไซส์ชนะไปแล้วออกไปตายทีละคนโอ้ไม่น่าเลยเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะแต่กว่าจะรู้ตัวก็คือตอนกลับไปดูรีเพย์แล้วรู้ตัวเมื่อสายแต่คู่นี้เฮ้ยคู่นี้ได้ทั้งคู่เอาจริงชาวว่าทั้ง2ทีมนะทั้ง2ทีมบอกเลยว่าสุดว่ะเราก็ได้อยู่คือเรื่องการเล่นพลาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีทั้งคู่ครับเปเปอร์เล็กก็พลาดเราก็พลาดเปเปอร์เล็กก็พลาดแต่ถ้านับของแบบภาพรวมอ่ะทั้ง2ทีมนี้น่ากลัวมากเลยนะทีมอื่นเจอก็น่ากลัวนะเนี่ยไม่ถ้าอยากดูวินนี่เฉยว่าแผนเซอร์ไพรส์ปล่อย A มันเวิร์กยังไงวะนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูถือว่าเป็นการฝึกเกมเซนส์ไปแล้วกันแผนปล่อย A เนาะคืองี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นแผนปล่อย A มันไม่มีความหมายหรอกว่าสกายจะไปหลอกหรืออะไรก็ตามอ่ะหลักๆคืองี้ข่าวมีไหม B ทุกคนดูแมปนะ B ไม่เอาข่าวครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์ที่ B อันนี้คือวัดดวงตรง B เนี่ยที่เอาแอสแพเป็นสไนเนาะแล้วก็โอเมนกัมบายตรงนี้คือวัดดวงเพราะว่าไม่เอาข่าวเลยนิ่งเสร็จปุ๊บ C ก็ไปเล่นปกติครับ C ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนส่วน A ไม่เอาข่าวไม่เอาดูที่ A นะใช้แค่พาวเลอร์อย่างเดียวไม่เอาข่าวคือถ้าไม่เจอก็ไม่เอาไม่อยากรู้ว่าเขาอยู่หน้า A หรือเปล่าปล่อยแล้ววัดดวงที่ B ครับนี่คือการคาดเดาแล้วปล่อย A มันไม่เกี่ยวว่าสกายจะหลอกหรือไม่หลอกไม่ได้มีผลว่าเขาปล่อย A ไหมมันแผนเขาต่อให้ไม่มีสกายไปปล่อยเสือไปปล่อยอะไรเขาก็เล่นอย่างนี้เพราะนี่คือแผนของเราเซอร์ไพรส์ B ไงดูตัวละครดิโอเมนกัมบายที่ B เรสออฟที่ B ถ้าศัตรูไม่มา B ก็ตามนั้นนี่คือแผนปล่อยแล้ววัดดวงแล้วอันนี้คือวัดดวงแล้วเนี่ยเห็นปะช่วงเวลาเนี้ยวัดดวงแล้วครับไม่เช็ค A แล้ววัดใจว่า A อาจจะไม่มามั้งไป C ไวเปอร์ไป C แล้วนี่ไงไปแล้วถ้าเราไม่เห็นเราไม่ได้ดูจอ observe เราไม่รู้นะไม่รู้เลยหายังไม่เจอเลยเจอตัวเดียวสกายไม่เจออะไรเลยตอนนี้ข่าวของเราคือมีสกายตัวหนึ่งครับที่ C รู้แค่นี้ไม่รู้เลยอาจจะอยู่หน้า B ก็ได้
อาจจะอยู่หน้า C ก็ได้อาจจะอยู่หน้า A ก็ได้ไม่รู้แต่แผนของเราน่ะคือปล่อยวัดใจแล้วก็ปล่อยว่าน่าจะไม่ใช่ A ครับแต่ก็ห้อยไว้ตัวหนึ่งนะเพื่อแม่เขายึดพื้นที่มาหลังเพื่อนแค่นั้นเองแค่นี้จะมีหรือไม่มีสกายก็เป็นแบบนี้แหละภาพแบบนี้แหละครับมันซื้อแล้วไงแต่ถ้าจะแก้ใช่ปะฉันว่าเฟดอาจจะต้องหาข่าวไม่รู้อ่ะคือมันไม่มีข่าวเลยอ่ะอันนี้คือโนข่าวเงียบมากทั้งแมปไม่รู้เลยรู้อย่างเดียวสกายอยู่ซีไม่รู้เลยไม่รู้เลยสักอย่างเลยวัดใจครับวัดใจวัดดวงแล้วอ่ะช็อตแบบเมื่อกี้คือถ้าตามหลักเกมเซนส์แล้วก็คือวัดดวง 100% ครับแค่นั้นไม่มีอะไรเลยเฮ้ยไม่เขาไม่ได้คิดว่าปล่อย A ด้วยนะเปเปอร์เล็กก็ไม่รู้ครับช็อตเมื่อกี้เปเปอร์เล็กก็ไม่รู้ว่าปล่อย A หรือเปล่าเปเปอร์เล็กก็ไม่รู้เลยนะมืดไปหมดเปเปอร์เล็กไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันวะเฮ้ยอยู่ B ป่ะวะเฮ้ยอยู่ C ไม่รู้แต่เปเปอร์เล็กบอกว่าเอาวะงั้นลองเดินเข้า A ดูสรุปไม่มีครับก็แค่นั้นเองสรุปคือซื้อถูกเอางี้ก็ไม่ใช้คำว่าซื้อถูกไม่ได้ต้องบอกว่าลาวซื้อผิดแค่นี้ก็คือซื้อผิดครับจบแต่สุดท้ายแล้วมันก็ประมาณนี้แหละฟังโค้ชหน่อยเพลงดังใช่เอาเพลงนี้ไม่โดนขอฟังหน่อยลงสายล่างครับDo you think having that flexibility helps your team? I think it depends. In today's case, I think someone else stepped up. Like Davai was calling the last few rounds, and I thought he did a really good job. In this kind of moments, sometimes when everyone shares ideas, I think it's very helpful. คือแผนหลังๆเขาบอกว่าดาวายเป็นคนคอแผนเอ้าแล้วแรกๆใครคอแผนวะเอาสั้นดังอ่ะตอบสั้นจังวะ Who need IGL เขาบอกว่าแล้วใครจะต้องจำเป็นต้องมีด้วยเหรอ IGL ในเมื่อเราเป็น W Gaming เราวิ่งยิงแต่เมื่อกี้อเล็กบอกว่าช่วงหลังๆคือดาวายคอเกมให้ครับว่าแบบจะเล่นยังไงแผนยังไงแบบอ่านเกมอ่ะว่าเขาน่าจะยืนยังไงไปทางไหนดีสรุปคือที่ไปเมื่อกี้คือแผนดาวายดาวายบอกว่าเดาอันนี้ไม่รู้เล่นช้าๆรอเลยแล้วเดี๋ยวแบบไปปล่อยสกิลที่ C แล้วเงียบๆไว้นะห้ามให้เขาได้ข่าวเลยแบบเป็นนินจาหายตัวไปเลยแล้วรอรวมเข้า A ประมาณนั้นเดาโหนี่เลยนี่ช็อตนี่ช็อต 100% ชนะของเราขอย้อนไปดูเถอะว่ะแบบขอย้อนไปดูเท่าไหร่นะ10ต่อเท่าไหร่นะตอนนั้นอะจริงเกมเปลี่ยนเลย15ป่ะ95ป่ะประมาณนี้ขอดูเถอะว่ะอันนี้ป่ะอันนี้เกมเปลี่ยนเลยเนี่ยทุกคนดูนี่นะดูไปพร้อมกันเลย4ต่อ2เลสเลือดเหลือ5แล้วแต่ละคนน่ะไม่มีเกาะแล้วทุกคนดูเลือดแต่ละนี่ดูเลือดดิดูเลือดแต่ละคนดิน้อยทุกคนตอนเนี้ยคอที่ควรเกิดขึ้นนะคำสั่งที่ควรเกิดขึ้นในทีมลาวก็คือเฮ้ยเจ็บว่ะอย่าไปแลกนะเพื่อนเจ็บกันหมดคือแบบแลกไม่คุ้มเพราะว่าเจ็บโดนยิงตัวอัดตัว2 นัดตายไม่คุ้มครับ2 นัดตายกันหมดปุ๊บตุยมาดูหลังให้ปั๊บตัดไป1ยังไม่เห็นอีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นนะปุ๊บนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคือความผิดพลาดของเราแล้วเห็นแล้วว่าตัวสุดท้ายอยู่ไหน4ต่อ1แล้วซัมติงยิงไม่ตายครับช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าจบแล้วปะถูกไหมเพราะว่าตุยออกมาซัมติงได้ยิงตุยฟรีแต่ซัมติงยิงตุยไม่ตายแล้วเปิดตำแหน่งตัวสุดท้ายทันทีว่าตัวสุดท้ายอยู่ C เมนจะไปไหนมันก็ต้องเข้าประตูบ้านเนี่ยไอประตูเนี่ยประตูสังหารเนี่ยเข้าไปยังไงก็ตาย
เอาถูกปะสรุปคือคนแรกมาแซดแฮกปุ๊บมาคอนซินขออีกสักทีดิหาย2เอางงมะล่ะเอาคือซัมติงพลาดแล้วนะที่ยิงตุยไม่ตายแล้วตุยก็คงคิดในใจแล้วว่าแม่งตัวสุดท้ายอยู่ซีเมนยังไงเราก็ชนะไว้วินเนี้ยเพื่อนที่อยู่ข้างบนบอม2 คนเรียบร้อยเลยจบเลยเจ็บคู่นี่ไงซากหมดอย่างที่บอกว่าซากหมดมันมีแต่ซากในทีมเป็นเหล็กก็แจ้งให้ซัมติงรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยซัมติงอัดตัวเลยเพราะว่ามันซากทุกคนเจ็บหมดอัดตัวเลยซัมติงมาอัดตัวทุกคนตายหมดครับเอาจริงนะดูวินนี้แล้วแบบขึ้นแทนเหมือนเป็นโค้ชเลยแต่ไม่ใช่ครับเป็นแค่คนดูพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ขึ้นแทนเลยเขาให้สัมภาษณ์อะไรวะขอฟังหน่อยไหนดูสิFraud a tough loss in map number 1 for Loud. Your team has never played against PRX before. They came out with this new double controller, double duelist composition on Lotus. Did their style catch your team off guard? And if so, how will you adapt for the second map? I wouldn't say their style because we're kind of aware of how they play. คือเอาแค่คำตอบอะไรคำถามที่เกียรติไปก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะเพราะว่าเตรียมไว้แล้วว่าสไตล์การเล่นน่าจะเป็นประมาณนี้ I think it was just a little bit chaotic in the post-plan situation. หลังจากวางบอมไปแล้วต้องบอกว่ามันมั่วซั่วไปหน่อยมั่วเคออสคือมันแบบมันมั่วมันวุ่นวายWe have to just calm down our communication. เขาบอกว่าทีมลาวหลังจากเขาพูดนะว่าทีมตัวเองพอวางบอมไปแล้วพอเข้าสู่ตำแหน่งโค้ชแพนปุ๊บแล้วเล่นกันมั่วแบบพูดอะไรกันเยอะแยะอะไรประมาณนี้Be more patient, be more disciplined, and นี่ไง ฉันว่าแล้วโค้ชต้องพูด be more patient, be more disciplined มันคือมีความอดทนเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็อยู่ในระเบียบวินัยไม่ใช่ออกไปตายทีละคนประมาณนั้นครับนั่นคือสิ่งที่โค้ชบอกออกจากปากของโค้ชทีมลาว Hopefully we'll turn it around for the next map. แล้วก็หวังว่าในด่านต่อไปเราจะผ่านมาไปได้ครับก็พูดง่ายๆคือตอนนี้สิ่งที่โค้ชของทีมเราเห็นก็คือจากใจเลยนะพวกเองแม่งวางบอมแล้วทำบ้าอะไรกันวะประมาณนั้นแล้วก็ไม่เล่นจะเป็นระเบียบเลยไปพีคอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วอันนี้ขยายความให้ประมาณนั้นแล้วก็หวังว่าเขาจะปรับในแมปต่อไปเพราะว่าเอาจริงๆนะในแมปเนี้ยมันจะไม่เหมือนแมปเมื่อกี้นะเพราะว่าแมปเมื่อกี้คอมเปเปอร์เล็กมันตั้งรับยากครับคือด้วยความที่ตั้งรับยากทีมเราเลยเข้าไปวางบอมได้บ่อยแต่ประเด็นคือวางได้บ่อยแล้วมันเล่นโพสต์แพนแบบไม่ละเอียดพอเล่นโพสต์แพนแบบนี้มันก็เลยได้วางแต่แพ้ประมาณนั้นแต่จริงไหมสไตล์ทีมของแต่ละทีมคือถ้าเราเล่นตามระเบียบเป๊ะๆมันก็เป็นฟานาติกไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เฟี้ยวนะใช่ไหมเหมือนเปเปอร์เล็กถ้าจะให้เปเปอร์เล็กไปเล่นตามระเบียบมันจะกลายเป็นฟานาติก2ฟานาติก3ฟานาติก4นะตอนเนี้ยทีมที่มีความเป็นระเบียบและคาดเดาได้ง่ายคือฟานาติกนะทุกคนฉันว่าทีมฟานาติกมันมีข้อเสียที่แลกมาด้วยการคาดเดาได้ง่ายแต่ถามว่าโหดไหมฉันน่าจะพูดบ่อยแล้วแหละหลายครั้งนะคือถ้ามีโอกาสได้ทำทีมอีกครั้งในชีวิตนะฉันก็คงทำทีมแบบฟานาติกทำทีมระเบียบคงไม่ทำทีมแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปข้อดีคือมันจะพลาดยากครับด้วยความที่มันมีระเบียบมันจะพลาดยากข้อเสียคือโดนศัตรูคาดเดาได้ง่ายประมาณนั้นจะไม่ค่อยเห็นพลิกใช่ฟานาติกนะถ้าเราดูแข่งถ้าไม่ไหวมันจะไม่มีแบบว่าอุ้ยพลิกกลับมาชนะอะไรเงี้ยไม่ค่อยครับคือมันคือระเบียบวินัยของมันที่แบบแข่งที่เรียกว่าอะไรดีพื้นฐานมันเน้นที่พื้นฐานประมาณนั้น DRX ก็เหมือนกันครับแนวเดียวกันฟานาติก DRX คือภาพเดียวกันคนดูอาจจะเบื่อหน่อยนะดูแล้วอาจจะไม่สนุก
Rather keen and eager to try and take that space. Oh no. นี่มันต้องอย่างนี้เดินออกมาเลย3ตัวปล่อยแฟลชปึ๊บใส่ตุยดีนะพี่มีเกราะถ้าเจสันไม่มีเกราะเมื่อกี้ไปแล้ว1หัวแต่ว่าถือว่าดีแล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้โอ้ขอแล้วเฮ้ยกระสุนเยอะเหรอ The form from Les has been unreal. กระสุนเยอะเหรอ He just deletes everybody over. กระสุนพี่เยอะเหรอ As PRX go for another exploration. EG deeper on that side. EG แนวกึ่งแผนเพราะว่า Demon 1ก็เป็นสไตล์ซ่าน่าจะออก EG ออกแนวกับแนวเดียวกับ EDG นะ Many of the tournaments that he's turned up to. I mean, these shots are just disgusting. มาแบบแรกก็โดนเขาแบบ2ดูมันทำ Coming out from the loud cam. What we saw from PRX on map 1. คู่นี้เอาดูสนุกอะทุกคนจะไปคิดมากนะดูจากสไตล์แล้วมันดูเอาสนุกแล้วเนี่ยเอาจริงมาแล้วโดนระเบิดจอดนี่เรียบร้อยแกชอบชาร์จหน้าบีอย่างนั้นเหรอฮะชอบชาร์จบีเหรอ But they're going to learn very quickly that you do not want to be running into that stun pull combo. And that's one of อาจจะดีกันแล้วก็ได้นะ Loud has been cooking up. We saw them run it on Pearl as well with that. ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ composition that they were running. แบบแรกก็ทำอ่ะนี่ไงทำอะไรล่ะเบรกด้วยกระสุนปืนแต่เอาจริงนะทำแบบพวกเรีแอคชั่นพวกนั้นอ่ะทำไปเถอะคนดูสนุกอ่ะใช่ไหมคนดูสนุกไหมให้การแข่งมันมีสีสันนะแล้วก็ตอนแข่งจบก็ไหนรู้ไหมโอ้ยโดนนั่นน่ะโดนไปเม็ดนึงนั่นน่ะฉันว่ามันทำให้การแข่งมีสีสันนะ Picking out exactly where Divide would end up being. Oh, mini-map! He's just เหม่ออะไรก่อนตุย Mini-map moment here. Grouped up now by Loud. Actually putting this together. ตุยเหม่อเห็นตุยไหมเมื่อกี้เห็นไหมดูดิเขาคิดเรื่องอื่นอยู่อาจจะมองแมปพอดีครับเมื่อกี้ Divide's got his own vibe wall to play with. The time is going to be a big enemy. นี่แต่คนนี้ไม่เหม่อ Even worse. Divide not having any armor and being softened up from previous, that is a one shot. เอาปืนไปทิ้งแล้วนี่ใช่ปะ There go the Brazilian fans. เมื่อกี้ใช่แพนดอลปะ I think they're right. I don't think there's any น่าจะเอาปืนไปทิ้งแล้ว He is indeed gonna die. Yeah. So to the spike. Loud now have an excellent chance of being able to cook something up for the bonus right here. This composition has so many different areas that you can go towards. Yes, it does lack, as the desk was saying, in terms of taking that slow, cautious, and hidden a ramp control that you really get from a lot of the smoke and Cypher. But what it does excellently is aggressive up onto a PRX player. They're going to try something. I mean, who needs to take slow ramp control if you just take it right at the beginning of the round? Going to be fighting into Jing and Forsaken here instantly. See what PRX can do to withhold it. Facing the angles together. That's a pull. Yeah, they actually are trying to play it slowly. As soon as that smoke came down from 2Es, the pull answered immediately from Mindfreak on the other side. Just making sure that nobody could แบบนี้เป็นเล็กเลือกครับ in that space anyway. It's a bad flash. ภาพมา Still have the information that Loud have crossed. เจอไหม2-0น่ะเปเปอร์เล็กคือดูแล้วฉันคิดว่าเปเปอร์เล็กควรจะชนะขาดกว่านี้แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าเราเล่นดีขึ้นมากเลยไอแม่นน่ะแม่นอยู่แล้วเนี่ยไอแม่นอย่างเงี้ยมันแม่นอยู่แล้วเรามันแม่นมาตั้งนานแล้วไม่เคย question ในความแม่นของทีมเราเลยเปเปอร์เล็กก็เช่นกันทั้ง2ทีมนี้เป็นทีมที่แม่นทั้งคู่ครับแต่ว่าเราพลาดเยอะมากพลาดเยอะกว่าเปเปอร์เล็กคือเท่าที่ดูมาที่ลาวแพ้บ่อยๆอ่ะพลาดเยอะไปอ่ะเป็นทีมที่เสียวินแบบง่ายไปหน่อยเทียบกับเปเปอร์เล็กนะเปเปอร์เล็กเป็นทีมซ่าใช่ไหมชอบบวกแต่ว่าอย่างน้อยไมฟิกดาไวอ่ะเขาแบบพยายามเอาชัวร์วินให้มันก็เลยแบบพลาดน้อยครับ
Cut up close. เท่าที่ดูนะส่วนตัว Forsaken. Chance. เซอร์ไพรส์ไป Cheeky with it. ได้ยินเสียงชัดขนาดนี้เยอะเหลือเกินไม่ไปดีกว่า To the back corner of the side. Anything to dissuade รอเพื่อน it? No, not quite. เปเปอร์เล็กก็ไม่ทำเห็นปะ A lurker on breach, which is ได้ยิน an unusual รู้ position แต่ก็ไม่ไป to be นะ playing. ก็ยังมีแบบความเป็นแบบแผนรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเปเปอร์เล็กพลาดยากกว่านะ Oh, will now realize he has an excellent timing, having heard the drop. Yeah, he hears the ropes. Uto's been broken by something. Doesn't work himself into the angle, but look at it again. Combo. Being showcased by Loud. High-low crouch setup. Elbow. Containing it. Seeking now with the flash. That's a bit of a team flash, actually. Forsaken. Let's play with it. It's a good job there to claim the two. แจกคม Gonna try and แจก isolate คม way too many fights and brought down. So, bonus round conversion. Loud in control pretty heavily. This is one of the Pepperlet major ฉันว่า strengths that they had when they were playing against ความ Fnatic เป็น the other ระเบีย day. บเพิ่มขึ้นนะ But ซึ่ง in a เป็น very สัญญาณ different ที่ way ดี to the avenue in which I was expecting it to go, Brent. คือความ I thought we'd บ้า see ระ something ห่ำก็ยังคง explosive, มี some แต่ว่า fast control, ความเป็นระเบียบเพิ่ม utilizing ขึ้น that อยู่ double นะ initiator setups and the blast packs from Aspas, and instead it was slow, and it was baiting PRX into going for those จะทุบแรง info แต่เปลี่ยน peaks. ใจทุบเบาดีก They ว่า didn't get good information off Forsaken's flashes, and instead they had to Bar, face, bar. they had to body check, and Loud punished them for it. ใกล้ละใกล้ทำเอาละโดนโบนัสไปเมื่อกี้ใกล้ละใกล้ทุบละ Weaponry for PRX, making sure that they deal with the dog, but it doesn't get broken. Something sneaks forward off the back of it, trying to step in front of the So far utility. forwards, actually. Boombot, no แต่ way. ว่าดูจากคอมนะ That's made, yeah. คอมลาวมันอาจจะไม่ได้บุกแบบโหดขนาดนั้นนะ เอาจริง Back in their minds. หรือเปล่าวะ Easy kill to collect. And look at this ฉันว่า pace. คอมลาว Loud อาจจะไม่ได้บุก so ดีขนาดนั้นนะ slow มันตั้ง and รับโหด diligent, clearing คอมตั้งรับ out โห all ด of these positions and waiting to try and play a punish game much more than going fast, quick into PRX. This is actually how Lotus began with Loud's attack side, if you think about it, trying to punish the pistol round aggression. ห้องข้างๆไม่ได้ยินครับ มันเป็นห้องในห้องอีก and ทีหนึ force ง PRX into making the mistakes. อันนี้ไม่ได้อยู่คอนโดห้องเดียว มันมีห้องข้างนอกแล้วก็ห้องข้างนอกอีก แล้วถึงจะออกไปห้อง Not enough to really do มัน much. ไม่ได้เป็นห้องเดียวอะ In the process, just trying to มัน leave, ใหญ่ครับ มัน evacuate. ใหญ่ Drop down. Forsaken and G. โชว์ไป Surely they hear that. โชว์ไปจริง Rebounding, shots Judge. fired, damage done, Oh. and the kill collected. เอาจนตายเลย Louder เว้ย in control, ทะลุไป firmly. ฉันว่าคอมลาวไม่ 4-0 น่าจะบุก start ได้ is เยอะนะ exactly what Loud have been looking for. And so far the game plan ด่าน looks บุกหรือด่าน really good. ลับ Especially when you see what PRX ด่านนี้ doing แล้วแต่ around the คอม map, something trying to take fights in mid aggressively whenever he can. ถ้าเป็น No ถ้า matter เป็น what ค the อ buy ม is, the reclears through ที่เล่นตอน garage, เนี้ยที่ Paperlex เล่นน่ะ the way in which น่า they จะ want บุก to ได้ดี face กว่า A main aggressively on เพราะ defense. ฉะนั้นต่อให้ There กั are น a ได้ lot of น้อยเนี่ย places around the map ก็ where ยังมีโอกาส PRX ช are นะ trying to force fights instead of บุก allowing 9 วินได้ it to อะ come อ่ะ to them. เอางี้อยู่ที่คอมอยู่ที่คอม And Loud are reading into that. คอมที่ Paperlex เลือกมาเล่นอ่ะฉันว่าบุกได้เว้ย บุก 9 วินก็ได้เว้ยมีภาพอยู่เดือนเท่าไรแล้วไม่บอกหรอกไม่บอกเอาเป็นว่าสตรีมวอชปาร์ตี้ทุกวันยังไม่พอเลยอ่ะบอกได้แค่นี้เอาเนี่ยรายได้จากวอชปาร์ตี้ทุกวันมายังไม่พอข้าวไม่พอไม่ถึงเนี่ยเฮ้ยซื้อสดไม่ไหวบ้านยังไม่หมดเลยบ้านยังผ่อนไม่หมดเลยแต่ไม่ได้ซื้อสดไงบ้านไม่ได้ซื้อสดรถผ่อนหมดแล้วว่าจะขายขายรถดีกว่าขายรถเอามาซื้อคอมดีกว่าเนาะLoud are going to be able to โอ้ play quick. เรื่องรายได้ไม่ต้องคิดเยอะหรอก Get onto ที่ an ทุกวันนี้ active มีชีวิต player อยู่ได้แล้วนั่งสตรีม really ให้ทุกคน early ดู on. ได้แบบเนี้ย They'll also be keeping track โดย of ที่ the ไม่มี economy, โดเนท know that ไม่มี it is ซับแต่มา possible. นั่งสตรีมได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย There are many different lanes around ก็บุญ this เก่า sport. จากตอนที่ไปเป็นนักแข่งที่อเมริกาครับเอาจริง เอาจริงเลย Aspas himself as well. Guy ที่ยังอยู่ได้มาสตรีมให้ทุกคนดูได้เนี่ย fast performance often. ก็นักแข่ง Playing the ที่อเมริกาทั้งนั้น fast on this map, and what a way to deal with it. The damage was คม done. That แล้ว was actually a leg shot with a no scope. เจอ That's ตุย ridiculous though. โอ้ Something คมกว่า is in such an unusual spot there, and the stun comes through immediately into his swings. I mean, that is not them trying to hold counter utility and waiting for some kind of cue. That is them immediately trying to punish on both sides of the map. Trailblazer on one side, stun on the other. Let's see if we can catch something with his operator immediately trying to pick on one of the extremities. It works a treat. มุมเมื่อกี้ที่ซัมติงเล่นน่ะ
ได้เปรียบนะ Alex is going to have his head in his hands here because they've just come out of a timeout. One of the most ไม่ได้เสียเปรียบ useful นะ pieces แต่ of โด tools น he แบบ has to be able to communicate with the rest of โดน the ตุ team. ยให้คมจัดเลยอะ Mind free going for a re-exploration. So risky. You're up against ไม่เหมือนแน่นอนไมฟิไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่าพร้อมเต็มที่แต่คนอื่นล่ะ Oh, it's It's all over sloppy. the place. Oh, it's sloppy and Sadak just cleans them up. Yeah, there's just no idea or identity behind what they want to do. Free plan offered. โดนตันแล้วเขาไม่ถอยเหรอ something อะ This is a full investment with the rifles here. PRX ไม่ถอยเหรอ to do what they hate the most, really, saving เมื่อกี้เมื่ออ away ยู่ from a fight. Divine, Jing and Spawn need these guns. Yeah, they gotta hold them. แจกเมตรจะตัดปืนเขาโดนเขาตัดปืนแต่ไม่เป็นไรยังรวยอยู่แล้วก็รู้ตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว This is ไม่เล่นเหรอ now going to be with 5 rounds. ไม่เล่น You know what? นึกว่าจะเล่น I'd like to see Sadak send it here. Maybe even Aspas as well. I mean, maybe they just don't think the Divine Jing are going to still be holding in this spot. But take a look at the replay as well, man. It is just ridiculous. Something's position. ซาแฮกไม่ตายด้วยเอาจะไปอ่ะ That's insane. ไม่ตายเฉยเลย To open up the round. Loud are playing the punish game perfectly here. And the Desk got a lot of doubts about this map. เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีนะ This Pearl potentially. If Loud are indeed able to take this one away. บุกเยอะนะเนี่ย Because Loud have looked a little shaky here. They got absolutely dumpstered by DRX on this map. And their ideas have been hit or miss. Certainly hidden now. Oh, yeah. ใครบอกเป็นมือแสดงอันดับหนึ่งเนี่ยใครบอก You know, you wanted to see that Loud players hunting out a couple of these kills. They are very close to somebody's. ถ้าไม่มีคนเล่นก็เป็นอยู่แต่ถ้ามีคนเล่นก็ไม่เป็นแหละ Here off the back of the Trailblazer, it looks like to get his Blade Storm online. คือเปเปอร์เล็กคอมบุกแต่ว่ามันก็ Lay it down. ก็ไม่ใช่ว่าจะกันไม่ได้เลย Enough though. So มันก็กันได้มันมีเอ็กซ์ตร้ามันก็กันได้ Sadak might be able to play for this one, and then they have a เอ็กซ์ตร้าไวเปอร์เรสกันได้ Loud have been putting serious emphasis on B main control because that's where their composition thrives. It doesn't thrive over towards A ramp, as the desk was discussing. แมป3เป็น Pearl in a corner. Surely. Pearl มัน They're not even going for the breach towards the back. Yeah, not going for it. That's a ก็ได้ทั้งคู่ really เลย lovely timing on the ไป Pearl. เบรกด้วยกระสุนปืน PRX, they collapse Bye. under the choke. ไป Everybody Something. falling, 2 years included. So เออ first round on the board here for PRX. A necessary answer back. Couldn't really tell you why Loud don't go for the ultimates in that kind of situation. You know, they're one away from being able to get the breach out online, the Cosmic Divide as well. Those could have been enormous tools for stopping these players in their crossfire spots. Maybe trying to back on the fact that their timing was a little ฉันก็ไปออกงาน obfuscated, but เดือนที่แล้วก็มีออกงานเรื่อยๆเลยนะ Loud failing to convert that ult advantage. ก็ออกงานบ่อยอยู่นะ Given PRX a chance to solidify แต่เจอคนไม่ค่อยเยอะ this fight happening over A main แต่ดีแล้ว early on, something เอาพอประมาณพอ เยอะเกินไม่ไหว Spotted out. And here's the breach of ไปแล้ว collection บุก onto แบบ the ดุ two ดัน players. แอ But ส will แฟ the ด kills ดุ going ดัน after? Yes, there will. The utility is ดุดัน magnificent. จริง Fantastic ไหม showstopper tonight. เสียตีด้วย Just the one kill here, but shut down. Cosmic Divide used. Drop down, close to the corner. It's another hand nade. Aspas is ระเบิดลูกเดียวเลี้ยวเลย forcing them back and away. Showstopper still close to the corner. Vulnerable's there, now being forced out of him into the side. Goes something over the transfer. เอาคืนว่ะ Mind freak. 2 เท่าว่ะ Consistency in แซดแฮก bounds. มันมาจัดวันนี้ There to reply. Divine out. อันติฟรีไปทั้งคู่ครับ เรสทั้งสองฝั่ง It's a winnable round. วางเปิดเหรอ Two. โอ้โห จบเลย Last buy. วางปิด Yep. วางปิดไม่ใช่เหรอ Just holding close to the corner. หนังอินเดียเหรอ And no angles given. No sight lines. Turret. Spotting him out. หนังอินเดียเหรอ So much to play for there. วาง but an ปิดด้วยนะ impossibility. กลายเป็นหนังอินเดียเฉยวะ So Loud take their ults and end up using them in the next to excellence. The breach are catching those players that were further โอ้โห forward. เนี่ย Cosmic เสีย Divide ดาย as well, just creating a little pocket, which Aspas อันติฟรี knew they คู่ were เล in. ย He still got punished for it. He didn't quite think to แต่ check แซดแฮก behind มา himself. มากเลยนะ Watch for something. เจอเปเปอร์เล็กเขามามากเลย baited ว่ะ into going for plays there where Loud were so ready to collapse. คืนฟอร์มนะลาวคืนฟอร์มนะทำเป็นเล่น From Loud, almost impeccable. Almost หมิ่น perfection. ไม่ได้เลยอ่ะ Something's going to try and take a pick over towards A ramp. It is difficult for them to smoke this off, but here they're using the Astro utility nicely from 2Es. เฮ้ย แต่จริงๆนะ ถ้าเปเปอร์เล็กไปสายล่างอะเราจะได้ดูเปเปอร์เล็กแข่งบ่อยขึ้นนะ
ถ้าอยากดูความมันแบบต่อเนื่องอาจจะต้องให้เปเปอร์เล็กไปอยู่สายล่าง จะได้มันนานๆแต่ประเด็นคือมีทีมหนึ่งไปรอแล้วคือฟานาติกมีทีมหนึ่งไปรอแล้ว swing trying to punish something there for beeping the movement couldn't quite manage it this is one of those honestly ดูดิ situations in which ดูการครองพื้นที่ดิ generate the advantage early on ตียากนะเว้ย ลาวตียากนะจริงๆ controlling most of the map แต่ว่าลาวอ่ะทำแบบไม่รู้อ่ะทำมิ่งดีอ่ะตอนตีอ่ะถือว่าตีได้ดีถ้านับตัวคอมชาวว่าลาวเหนื่อยตียากนะ It's going to be so tough for Loud to get into a winning position here, but they are grouping up over เนี่ยยากหมดเลยเนี่ย บีกลาง A ไม่มีอะไรง่ายเลยจะไปไหนก็ยากหมดเนี่ยดูดิได้มา6 วินเนี่ยเยอะมากแล้วลาวอ่ะเฮ้ยอย่าทำเหมือนมันง่ายดิเกือบไปแล้วอย่าทำเหมือนมันง่ายดิโอ้มันยิงเหมือนมันง่ายอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยAnd that ends up making a lot of the difference. บุกได้6 วินนี่เยอะมากแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันยากนะเว้ย Is that some kind of curse if it's the other way around, is it? Well, not quite a curse, mate, but I won't go there. I mean, it wasn't them that were up that time. That's true. That is true. แต่ว่าเยอะพอแล้ว6 วินเนี่ยพอแล้วสำหรับลาวอ่ะเยอะแล้วถ้ามากไปกว่านี้เปเปอร์เล็กจะเริ่มเหนื่อยแล้วเหงื่อตกแล้วนะ Now going to tell Loud that they can take mid control fairly easily, freely, without using that utility. You see Aspas just wandering up. Steep flank all the way through, man. I mean, is spotting it. Do they want to try and commit further? No, it doesn't look like it. But PRX are reclearing both sides of the map at once, and I think that's a little dangerous here. Something knows there's nobody over towards A, which means there should be people on B. Yeah. So you can't really play into that main ข้างบนก็ปล่อยโอ้โหโดนล้อมเรียบร้อยพื้นที่หายหมดเลยพื้นที่ไม่มีแล้วซัมติงไปไหนกลับไปบีเมน Just faking with the movement as a shorty in your hand, something, but still, with the rifle fire, contained, shut down less, still here, and it's ไม่ควร 1v1, timing, ดีอะไรทำได้ยังไงก่อน Les is just a monster. He's taken Loud to an absolutely next level. 14-3. Every time he's next level จริงว่ะ every time he's asked a question of, he answers. next level จัด It's ตอน just เนี้ย been ทีม absurd. เราคือแม่งแบบมัน next level แล้วอะ In previous tournaments to look like the best player whenever he has moments like this. But at this point, honestly, the specter of these อย่าใช้คำว่าไทมิ่งเลยเมื่อกี้มันไม่ใช่ไทมิ่งมันปีศาจมันไม่ได้ยิงหลังมันไม่ได้ยิงฟรีมันยิงต่อหน้าโอ้บ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้วอ่ะพื้นที่แทบไม่มีเลยพื้นที่ลาวแทบไม่มีลองดูดิเราจะไม่มีที่เล่นอยู่แล้วอ่ะมันเอาความคมสยบพื้นที่ที่ไม่มีอ่ะถ้ามีพื้นที่แค่นี้มันเล่นแค่นี้อ่ะมันเล่นแค่นี้มันเล่นได้อ่ะอะไรวะเนี่ยด้วยตัวคอมอะไรมันไม่มีที่จะเล่นอยู่แล้วเนี่ยด่านเนี้ยSurely that should be a bit of recognition now from PRX. ปีศาจคัมแบ็กกลับมาแล้วอ่ะเรากลับมาแล้วทุกคน If Jing grabs a kill, the show will be a massive tool and something's fighting this. He's looking to try and contest. There's 2 seconds remaining. There's 2 seconds remaining. Standing his ground. Can't get it off really there with the updraft. Okay. มาซ้อนเพื่อนมาซ้อนเลสเอาไป2เอาไป3 Again. That is
เสมอเหรอ Ridiculous. We see those kind of plays frequently at เสมอ this เหรอ point. People trying to get in 17-3 front of the lockdown, see if they can grab a couple of kills 17-3 ในรายการแข่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจอกับทีมเต็งท็อป 3 มันยิง 17-3 The rest of PRX are coming in there trying to use the distraction of เส something. มอเหรอ And everybody on Loud is just waiting for it. Holding those avenues towards heaven and spawn. เราไม่แพ้ครับ แพ้อะไร Destruction that we are witnessing here on เราไม่ Split. แพ้เราชนะฟานาติกมาครับ Fast rocket play here. ตบฟานาติกลงสายล่างเลยมาอยู่ตรงนี้ไง They got the ult to try and make a go of this one here. เรายังไม่แพ้นะ And there's no one home There's yet. no one home at all. Jing loves to make this play. We've seen PRX do it so often. That is a hard read from Loud. แต่ถ้านับรอบแบ่งกลุ่มเราแพ้ DRX ตอนแบ่งกลุ่ม Got to respect the back away, but there's so much damage being done here. Heaven control given away. Flipped over to the side here. Satchels breaks the crosshair placement. There's a clean fight. พื้นที่ก็ไม่มี Divide locked into the โอ้ corner. He will not มัน be วัด able to 1-1 anchor อย่างนี้ curtains. The PRX. ไม่โหพูดซะหมิ่นเลดซะเสียเลยเลดฟอร์มดีสุดในชีวิตเดี๋ยวในทีมลาวนะคนที่ซัดแบบโหดๆแล้วเด่นๆน่ะมี2คนครับแอสแฟสกับเลสเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเลสเล่นดีเกินจริงอะไรแบบเนี้ยไม่นะฉันว่าเลสคือตัวที่ท็อปของทีมลาวแล้วนะแอสแปสกับเลส2 ตัวสองคนนี้คือมาแทบทุกเกมอะแต่ว่าถ้าแซดแฮกเนี่ยที่เพิ่งมาเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยแซดแฮกอยู่ดีก็มาตุยอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบมาแต่ว่าเลสกับแอสแปสนะช่องใช้คำนี้แม่งโคตรเอามาตั้งนานแล้ว2 คนนี้มันที่สุดมาตั้งนานแล้ว The wealth is unbelievable from Loud here. Tui's is going to be rocking an เฮ้ยแต่อันนี้มันก็เอาเกิน rifle, I assume, on the floor. เลสคมกับแอสแฟสฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกันคือเท่าที่ดูนะรู้สึกว่าเลสเป็นคนที่ยิงคมที่สุดแล้วในลาวแต่เขาไม่ได้เล่นดูลิสแล้วเขาก็ไม่ได้แบบไล่ฆ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้านับความแม่นวัด1-1อะไรเงี้ยแอสแฟสน่าจะไม่เท่าเลสว่ะไม่เท่าแต่ตำแหน่งทำให้แอสแฟสได้ยิงเยอะมันเป็นดูลิสอะเลสอัลไฟเออร์พอกันถ้าจะเทียบเลสต้องอัลไฟเออร์พอกันเลยอัลไฟเออร์ก็เป็นอีกคนที่ฉันรู้สึกว่ามันสุดว่ะหลายคนนะที่เล่นเซนติเนลเป็นดูลิสเก่าครับเจสันก็ดูลิสเก่าเลสดูลิสเก่าอะไรอีกอะอัลไฟเออร์ก็ดูลิสเก่าคมจัดย้ายไปเล่นเซนติเนลน่ากลัวเลยอ่ะเป็นตัวเลิกตัวหลังตัวอะไรที่แบบหลอนน่ะทามมิ่งไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ทามมิ่งเจสันเมื่อกี้คือไม่แย่นะ เขาหลบทันเพราะว่าป๊อปเมื่อกี้มันไม่รู้อ่ะเพราะว่าป๊อปเมื่อกี้มันไม่ค่อยไม่เพอร์เฟกต์อ่ะมาอีกแล้วไปไหนไปเถอะเกินไปAnd the star of the show is absolutely less. 21 ตัวครึ่งแรก I love the utility coming out from Sadak and Tui's in ยิง combination. ทีมเปเปอร์เล็ก The player has 21 kills up at the top of the scoreboard. Let's just 21 ตัว all of the safety ครึ่งแรก and then winning post-bound fights. บ้าไปแล้วนี่มันบ้าไปแล้วจริงๆบ้าแล้วอ่ะมันเกินไปอ่ะ Absolutely impossible margins in terms of getting back into this one. Well, we heard from Aspas earlier heading into this. ครึ่งแรกเจอเปเปอร์เล็กยิง21 ตัวอย่างนั้นเหรอโฆษณาต้องเข้าแล้วเปล่าอย่างเงี้ยเฮ้ยทำเป็นพูดเล่นไปจริงๆ12เนี่ย
ด้วยคอมของเปเปอร์เล็กอะคัมแบ็กได้นะด่านเนี้ยได้นะไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยนะคอมมันบุกได้นะแต่10 วินเยอะไปปะวะแอบเยอะไปนิดว่ะยากว่ะคือถ้าสักแบบถ้า93น่าจะได้อยู่แล้ว12ยากไปว่ะต่อให้เป็นคอมบุกในด่านนี้มันก็เยอะไปอ่ะโหเทียบกับ DRX เลยเหรอเทียบกับ DRX เลยเหรอ DRX เจอทีมบิลลี่ที่เป็นทีมน้องใหม่อันนี้ลาวทีมแชมป์เก่าจะทำอย่างนั้นจะทำแบบ DRX ต้องดูทีมตรงข้ามด้วยนะ คือจะทำอย่างนั้นใส่ทีมลาวที่เป็นอดีตแชมป์ใช่ว่ามันหมิ่นไปหรือเปล่ามันจะเป็นการดูถูกทีมลาวไปหรือเปล่าไม่น่านะคืนฟอร์มซะด้วยช่วงเนี้ยประเด็นเลยประเด็นคือลาวคืนฟอร์มด้วยดิมาดิ Aspas was criticized, I think, at Tokyo as well about some of the roles that he was playing across the board, but he's always been a heavy hitter. อาจจะไม่ได้ยิงแล้วก็ได้เลสอะโอ้มาตั้งรับไม่ได้ยิงแล้ว I feel like ประเด็นคือคิวจอยเซนติเนลฝั่งบุกมันยิงยังไงวะ21 ตัวบ้าหรือเปล่า hoping that something and Jing are going to be able to use the initiator utility to bring this one back from the brink. Oh my goodness, PRX all the way up into heaven. Not worried about trap plays or util. เลส That is ยัง disgusting. ไม่หมดความร้อนแรงยังอีก Contact. หมดแล้ว Trying to reset it there with the air. หมดแล้วคอยซินมาเก็บ With the back ยัง stab. อีกตัวเลข Another pistol ตัว round. เลขอย่างคม Destructive, absolutely destructive. Loud winning both หมดแล้วเปล่าวะ pistols. อย่างเงี้ย The first bonus with an opportunity if they convert this round 14 Go for next. another. And this มา is what มาขนาดนี้แล้ว it looks like. จาก Not ใจเลยนะ only are you Go able to next. win the pistols and the bonuses, but you're also able to win the majority of the gun rounds ด่าน too นี้ against เปเปอร์เล็ก another เป็นคนเลือกครับ another team that's fighting for one เป of the เปอร์ best เล็ก teams in the เลือก tournament. ด่านนี้ For one of the best teams in the world. PRX are going to force, because of course they are. They're down 2 to 11. No choice but to do it. Heading into this one. บ้า With ข้าง long range, never really favored. โอ้ไวเลยโอเคคิดอะไรไม่ออกกันไวเลยแล้วกันเคเอครับ This space as well. Damage being done. มาดิ Towards it. Less. It's just. เฮ้ยอย่าเพิ่งจบถ้าเรายื้อเกมนี้ได้อะเราอาจจะได้เห็นเลสยิง40 Support and help it out. เอาจริงนะ Still, player advantage. Aspas with the nade. Plenty of. ถ้าวันนี้ Start to see the clearance. ลาวสามารถชนะเปเปอร์เล็กได้ลาวจะกลับไปเป็นทีมเต็งเลย Mind free. จริง More than a nuisance on ตอนนี้ kill here. Forwards. ยังอยู่ในช่วงดูฟอร์มอยู่ Take a fight into them. Divide. Doesn't know if there's a second player there. ถ้า Drop ทำได้ down นะ now, but it's แล้ว still ชนะ 1v2. เปเปอร์เล็กได้นะ He's not favored. Yeah. บอกเลย I want to double up like that. Loud have ลาว just been จะกลับ impeccable มาเป็น with how they've เต็ been ง playing แชมป์ together ราย in การ a lot นี้ of these moments. ที่ And ไม่ when คาด there คิด is a single player, แล้วก็ไม่คิดว่าใคร sensing and contesting, จะวางทีม they're ลาวไว้เป็น supported ท็อป heavily by ใน the รายการนี้ utility. ไปดูดิพวกที่แบบเขาจัดแรงกิ้งกันอะ With this composition, ไม่มีใครคิดภาพว่าเราจะแบบอยู่ดีก็มาแบบชนะฟานาติก while แล้ว the กำลังจะ utility แบบ is excellent against the double อาจ duelist จะชนะเปเปอร์เล็ก composition, ยังไม่รู้ you might, with the ถ้า pace ช and นะ the เปเปอร์เล็ก tempo that Jing and something play at, งง you นะ might get caught with อึ้ utility ง in นะ hands. จ You ริง know, Kamansi's got a flash in his hands or Sadak's holding a ผิด star. คาดแบบ But when Les ผิ is ด taking คาดมาก contact off the back of all of that, ๆ ฉันนะคนนึงล่ะ initiating utility, ไม่ you ฉันไม่ take คิด a ว่าเราตก player ไว that's already in red hot ฉันคิดว่า form, ลาวน่าจะแบบ and you make them 4-5-6 play with a lot อ่ะ of the duels. ที่คิดไว้นะไม่ควรตกรอบแรกเหมือนกัน เพราะว่าต่อให้ฟอร์มตกลาวก็ยังเป็น This ทีมที่น่ากลัว basically ทีมหนึ่ง looks ครับ like perfection from Split. แต่ไม่น่าเป็นฟอร์มแชมป์อ่ะไม่ได้อ่ะที่มองไว้ไม่น่าป่ะ That double duelist. ตอนนี้คือมันกำลังจะเป็นฟอร์มแชมป์แล้วนะมันมาแล้วนะ Ashes away here. Less of the jump spot. Hello. โอ้ไม่ต้องตกใจกับสกอร์คิวของฝั่งเปเปอร์เล็กหรอกดูมันยิงดิดูลาวยิงดิ A lot of people considering แต่ละ PRX ช็อตอ่ะ favored on this ครึ่ง map, แร but กอ่ะ no wiggle room whatsoever. โอ้ to มัน make บ้า this แล้ว composition work. It's a shutout.
Loud dismantling a comp that they are extremely familiar with and making PRX look like headless chickens in a lot of these rounds. Yeah, because of the prior buy and force up as well, PRX, I mean, it's really just a half fight coming into this, the round that they must win. มุมเทพว่ะ Chances going as fast. This angle is disgusting. Light work for him. It's 2 kills, 2. Bucky got. Not with the Bucky. Oh, he had to do it to him. Mind Freak sneaking up around the side as well. And it's just over, isn't it? อ้ายอ้ายอ้าย Mind Freaks, the last one left, would have to pull off a miracle. It's 13-2 PRX for เลือก our ด่านนี้ second มา map out. What a bounce back. 13-2 ครับ Oh my Did god anybody think What is this วะ What was that นี่ฉันดูอะไรวะเนี่ยโอ้ฉันดูอะไรไม่รู้แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยรบกวนกดไลค์ให้หน่อยครับใครที่กดไลค์ขอให้ไม่โดนโฆษณาบ้าไปแล้วอ่ะนี่มันแบบบ้าไปแล้วอ่ะโอ้เหลือเชื่อจริงว่ะคู่นี้กลายเป็นคู่ไฮไลท์ไปเลยอ่ะลาวPRXอยู่ถึงคู่ต่อไปแน่นอนครับ 100% จนกว่าจะวันที่ 25เดี๋ยวมีไปออกงานตอนเช้าวันที่ 25คู่ตี 5อาจจะต้องไปไวครับเดี๋ยวไปออกงานไม่ทันต้องไปโรงเรียนไปเจอนอนอ่ะแต่ถ้าเป็นคู่อื่นวันอื่นก็คิดว่าเราเจอกันแน่นอนทุกคู่ครับเจอแน่นอนคู่PRXยังไงก็มาปะถ้าเอาตามสแตทที่สตรีมมาคู่PRXเป็นคู่ที่คนดูเยอะที่สุดแล้วมันก็ต้องมาไหมใช่ไหมไปพักดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาพักเสียงด้วยทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนรอก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับ
in B link. He has this stun line that goes through Art over towards A main with Pull's potential. Now, if you smoke off the positioning that Aspas is playing here, Sadak becomes a bit of a weakness, and it looks like PRX might be headed towards that. We'll see how they manage it. Over the top, yeah. He's just watching for this utility that's getting sent flying. That little nano swarm as well, just to nice. It out of them. Okay, so they push Sadak back and make him worried. That means the breach is going to be less viable with the utility. A lot of damage done. Less real danger there, potentially going down to the dog, but no, he escapes it still. They want to just try and dash up onto these players as well, catching them unaware. Less. Wow. He's brought down. He was really just corralled and pushed into mid. What a fantastic anti-strat. Excellent dismantling of how Loud like to play this by going through to mid and pushing everyone out of their favored positions. He smokes a cheeky Kawazine close to the corner here, tucked into it. There's a jump spot and clear. 1 for 1. That's all he'll get. Regaining control of A main. No one towards Ard here, tucked towards the site. Devi is really just left to his own devices. Everybody into the back of the site here, holding the utility in there. Had a bit of running gun with the frenzy. It's not really doing enough here. They're smoked off. Devi, he needs a bailout. He needs it right now, yet still stunned up. Lands the shots, only the 1 for 1. It's replied by Aspas. Smoke's now propped up once more, and even more damage than a tap onto it. You've got to force out this utility. There's the pull. This is worrying. 2v2. Real chance here for Loud to take control and more. Trying to get this one on. The spam is not there. No bullets left at all. It's all Loud with another pistol round. That is unreal. Absolutely unreal. I think PRX's ideas in that round were a lot better, and yet Loud still come out with the win. And the individuals just turning up, Aspas in particular with Sheriff in hand, able just to hit body shots consistently to chunk these players down, and a lovely headshot there onto Mindfreak too. When Sean was talking about teams being red hot in terms of their form and their individual skill, and that being the biggest issue with the pistols, yeah, sometimes Loud have amazing ideas, but here, they just outskilled it. And PRX, they're going to go for the force. They are not happy about losing a pistol round, but they did get the plant, and they got 3 kills. Deep flash away from the angle now. Aspas has to respect that one. He doesn't have a gun in his hands. I mean, he's saving the operator into next. I'd be wishing he did invest into it. Look at this overwhelming pressure applied into Sadak and brings him down into the back of the site. Doubled up, collected. Not a kill, but a bit of damage being done. Still, the plan needs to be there, and it's just being spammed down by less. Put down with the trade. Holding towards the top of the site. Just a bit of a tap now, but Device starting to finally stick and commit to the plant. Bit of walkabouts from Jing, close to the corner. There's a flash in his face. They might have just given up a little bit too much, but still, Aspas was brought down. Faking the jump. Yep, faking the jump. And already, yeah, Forsaken was hot on his tail. That's a big round, a big call. That takes a lot after you've just gone down 13-2 to lose your first map at Champions, to go for the gutsy decision of forcing that up and sending it. But it's the overwhelm here with the pace that just caught Sadak completely off guard. That's why I was a little worried about actually on split, and yet Sadak always had somebody in front of him to catch that aggression and slow it down so that he had time to use his breach utility. That, I think, could be a key difference maker on this map, if they can find Sadak without that player in front. What has got an operator? Why is it? He's forced the hero off. There's no way you expect this one, but a flash still connects anyway. He's pushed off the angle. There's no way มาแล้ว anticipating มา this. แล้ว But it's all about if he gets ยัง value ไง from it, and he does. But ยั he's ง gonna ไง get stuck, striking back, stuck to the corner. Needs to be used ยังไง but it's S Max ตัวเมน too late. No way. ท็อปฟอร์ม Talk about red hot form, man. This guy. ยังมีแดชอยู่เลย เล่นแน่นอน เล่นแน่แน่ 19 health. มีแดชแต่ไม่แดช Space on the site. Saw being watched for, and he's not landing the shot. Coenzine Kawazine Ghost been favored. ฟอร์สมาชนะราว3ออฟฮีโร่บายปกติไม่ค่อยเห็นในเคมาโลนะ ที่แบบออฟโซโล่เลยอ่ะ Maybe feeling the after effects of something like that. แล้วเอาด้วยดิ I can't believe the confidence to go for the force by round 2 from PRX and then the hero operator from Aspas. วินแรกชนะ วิน2ฟอร์สบายเปเปอร์เด็กแล้วชนะ วิน3ฮีโร่บายออเปอเรเตอร์ แล้วกำลังจะได้หรือเปล่า 2 ต่อ 5 มีสิทธิ์อยู่นะเพราะว่าเลือดน้อย เลือดน้อยครับ 2 คน เอาแล้วว่ะ Now there's 30 seconds left unless they had that kill on Kawazine already and could find some kind of opening. It's done. It really does feel like it. Out towards sewers. No help
needed. Time's going to be running all the way down. It has to be a save at this point. But I Save just เลย cannot believe the sheer insanity of Aspas buying the hero operator. เนี่ยปืนพกอยู่ Blade แล้ว Storm online as well. Economy swings drastically in the opposite direction. economy You see teams go for the bonus swing round off a lot. And they're not too worried about losing it because normally you're getting close to getting your Blade Storm online, something like that. You take a ใช่ look at the replay, he's คือ still อี two กเหตุ away ผลหนึ่ง from ที่ it. แอสแพกกล้าซื้อออฟ You know, เพราะ he ว่า needs at least a kill. เขาจะได้ลูกแก้ว In order ไป to not จะได้ ruin เบส this ตอร์ม team's อยู่แล้วไง economy. คือฟอร์สออฟมาถ้าไม่ได้วินเมื่อกี้วินต่อมา Guess ก็ he's มี not เบ too สตอร์ม worried อยู่ about ดี giving something an off on the attack side. แต่ปรากฏว่าฮีโร่บายมันดันเวิร์กอะดิ That is just incredible. Madness. The call. บ้าคลั่ง Now he's going to look to get posted up towards B with the breach utility, and we see finally this big. เราเชื่อมั่นไหม rush เชื่อมั่นใน in ฟินิกไหม Loud ด่าน and นี้ not ฟินิก gonna โห be ด able มาก to เลย fight for this one as heavily though because the stun isn't there. ถ้าว่าจริงเล่นฟินิกด่านนี้โหดมากเลยนะ Impact เยอะโหด ประโยชน์เยอะอะ ดูอลิสมากประโยชน์ PRX, if they seek to try and go somewhere else, look at they might be heading. Ult turns. Fake, but Yeah. this is มาก really มาก early. ประโยชน์ PRX are not มาก in ประโยชน์ position. เดินเข้าไปแล้วครับช็อตนี้ โดนสโมกปิดครับ The whole lot running at them. And they're going to commit Run back over it to back. A. They're trying to find anybody that was baited No into a gain. bad position. PRX looking like they've overcooked things here potentially, but they have made it into the side. มันมั่วมันนัวสโมกจังวะ Out towards the backside of pit. There's a lot of spam damage, but no kills, real connection. อ้าวได้วางฟรี Still, plan is down. มาแล้ว ได้วางแบบเหลือ 5 คนครบแล้วแอสแพกมาตายครับช็อตนี้ Try to make a play for it happening. Still, curveballs. Right in their face and wide. Jing with the reposition now, taking this time in for himself. โพสแพนโพซิชันเรียบร้อย เรียบร้อย It was impossible really for Loud at this point. They don't have control of main. Smoke cropped up though with Divide falling. Suddenly a chance. Kawazee collecting all sorts of kills, but a rifle doesn't collect the second one. Doesn't get it. เฮ้ยโพสแพน Started เฮ้ย throwing a tap onto the defuse. Mind freak. เดี๋ยว With the most to เดี๋ยว do. ก่อน And he is brought down just in time. That is a mad round again. Post from pen Loud. position. Absolutely mad round once again. เก็บออฟคืนได้ด้วย It feels like PRX get themselves into really good post Post-pen positions, position and we เมื่อ saw กี้ this actually on, ใคร Split a เห็น couple of times. Lotus ก็ว่า coming ได้ down ป่า too. วะ And yet, Oh. it's the way in which Loud are able to double Oh. face from high-low setups on the fly. That to me is one of the most impressive factors, along with the fact that Kawanzin and Les are just winning duels คุณพ every ระ คุณพระ But the team play, the way in which Loud are facing on these retakes, holding, 2 or 3 of them posted up in A main, ready to punish. That's what's คุณพ missing ระ from เลย PRX. This time, the stun is there, the suck not used. Loud choosing not to commit too heavily because Les is there with his killjoy utility. เนี่ย ลาวอ่ะ ชอบเล่นคอมแปลกๆ ด่านนี้ก็แปลกนะ บรีชอย่างนั้นเหรอ Divided enough that they can potentially go for the plan here. ถามจริง Tap as well, pull after shot, knife into the ถามจริง Getting cheeky with it, body blocked the nanoswarm actually, still planted down here. Bit of friendly fire, bit of damage being done to them. Still holding close to the corner now. Here's the knife. Oh! Scatters through, and the bullets finding their mark and more อะไร here. อ่ะ The complete collapse of PRX. แกยิงอะไรของแกก่อน ยิงอะไรวะ That is absolutely unbelievable pressure applied from Loud. I know there's an economy ยิงอะไร advantage, อ่ะ but frankly, the guns didn't even make the difference. It's the utility coming through. There's a nanoswarm at default, so they know they can't plan. เฮ้ย Aftershock ลาวมัน stops บ้า them ไป from แล้ pushing ว the right side of default from defender's perspective. Another nanoswarm was about to be committed on the other side, and then Les decided to use it to clear out the อันนี้ corner. ทามมิ่งว่ะ Nightfall pushes them อันนี้มัน back. ไม่ได้สู้อ่ะ อันนี้มันคือโดนทามมิ่งอ่ะ คือวอลหายปุ๊บแล้ววางเป้าตรงนั้นพอดีแล้วศัตรูแบบ Constant pressure being applied at all ผมมันไม่ได้ times สู้ against จริง PRX ว่ะ players. This is what you get. It feels too easy. Yeah, when you play against a team like Loud, when they come into their own ช็อก form, right? ช็อกเลย เจออย่างนี้ มันเกินไปว่ะวันเนี้ยจริง ฟอร์มทีมเรามันเกินไปว่ะ บัฟแชมเปี้ยนกลับมาแล้วว่ะ นี่คือบัฟเหรอ บัฟรายการใหญ่ที่สุดในโลกเหรอ เฮ้ยมันเวอร์จริง มันเวอร์จริง คือตามตรงเลยนะ มันเวอร์จริง โอ้ยลืมร้านโฆษณาเลย ไม่เป็นไร มันเวอร์อ่ะ
มันให้เวอร์ The exact same story. Finals in the first. มันเวอร์จริงนะ out of the second, making a run towards the trophy in the third. Getting lazy with the writing. It's plot armor, and Loud have taken down. ดูทีมลาวมาเพิ่งรู้สึกว่าฟอร์มกลับมาเนี่ย And after, I think feeling like they got robbed on Lotus, have just come out with fire and fury here on. มันเป็นบทพิสูจน์ตัวเองของทีมลาวว่าการชนะไปฟานาติกมาได้มันคือกลับมาแล้วอ่ะมันคือกลับมาแล้วอ่ะ I definitely agree. I feel like มัน Sadak บ้าข้างแล้วอ่ะ big weaknesses for the way that the Loud defensive setup works. Spotted one player, but yeah, they had to give up control of mid as a result of this Sadak. This is very reminiscent of overtime on Lotus. Alex takes a timeout and they go for a contact push. Will Loud read into it? So much danger now, especially with that Prowler getting broken. Kawazin's going to be aware, he's making a call for it. Still got Aspas holding down that one angle, straight down to B, long angle. Flash wasn't there, Seekers all the way up here, shot fired. something ก็บ้าข้างแต่มี S แมสยังมีชีวิตอยู่แล้วยิงโดนขาเฮ้ยหัวติดอะไร It's a nice stun from Sadak, but he ends up getting caught there. And it's a 2v3. Smoke's fading, plant. Forsaken is so committed. He had a lockdown. If he was able to escape, อย่างนี้ก็มีให้เห็นนะหัวติด He's the lone player towards back calls unless they're still watching. They have a star for a pull on the spike. แอสแปดนี่ตัวท็อปเจ็ตนะ Great spot. หัวติดได้ไงนี่ Does feel like Loud. Surely they don't do this. Surely not. Forsaken. เหลือคนเดียวครับตุยไม่ไหวมาแล้ว Swinging through is okay. Right through. I mean, through the smoke. Second round though for PRX. หัวติดทำพิษเลยนะ And เมื่อกี้ another nice one coming out the back of a timeout. These tactical timeouts are working. คือถ้าจะเทียบว่าลาวเจอฟานาติกแล้วไม่ได้เล่นดี ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฟานาติกเป็นทีมที่เล่นดีมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรว้าวๆของทีมที่เจอกับฟานาติกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าจริงๆแล้ววันที่ลาวเจอฟานาติกอะมันอาจจะได้แบบนี้เลยนะแต่ว่าฟานาติกเขาแก้มาดีไงเขาแก้ระหว่างเกมได้ดีมันก็เลยดูไม่ว้าวเท่าไหร่ไม่ว้าวเท่ามาเจอฟานาไอเปเปอร์เล็กตอนเนี้ยพอเรามาเจอเปเปอร์เล็กมันเลยดูเวอร์เลยอะโอ้โหบัฟอะไรของเขาวะเนี่ยมันมายังไงวะเนี่ยลาวคมขึ้นเหรอคมอยู่แล้วเปล่าลาวคมอยู่แล้วแต่ลาวพลาดบ่อยคือจริงๆแล้วลาวเป็นทีมที่พลาดบ่อยมันแพ้เพราะมันพลาดแบบแรกก็มีให้เห็นนี่พลาดบ่อย Just the narrowest jump spot as well. Trying not to give even a finger away to Aspas. You've seen it. Does he hit the shot? Flash waiting for the very final moment. He's dead, but he's tucked to the corner now. The rest of the PRX starting to make their moves over towards B long, but time is starting to run pretty short here. 35 seconds left. Tucked to the corner. With the ultimate, running it back into the face, sliding and collapsing. ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะ Standard, the ult's taken out, but another อุ้ย shot missed and wide, locked down. มิดเป็น1ช็อต Pressure in the heat. ยังได้อีก All the way up. เอาอีกเหรอ With an opportunity to do something absolutely incredible. Coverage is there, but หมด something แล้ว might just be a เป little เปอร์เล็ bit ก better. ด่านนี้ Time เปเปอร์เล็ก still คือ burning off the clock with one player left, 2 years. ฉันว่าตัดด่านนี้เข้าทางเปเปอร์เล็กอยู่นะ PRX have found something that's working for them. These B splits. Or even in แอบ that เข้าทางเปเปอร์เล็ก situation, อยู่นะแล้ววินที่ได้มาคือลาวันเวอร์ getting themselves in spots จังหวะ where the การบุก ultimates ข can อง end เป up เปอร์เล็ก doing ไม่แย่นะ the work. The entry off the Trailblazer is also fabulous. And it pushes them into such deep post-plan positions, you know, puts the pressure on Aspas. คือจังหวะถือว่าดีแล้วอะ PRX used a lot there. A huge amount. But they got the round they needed. ไปแล้วครับไปแล้วไปหาซัมติงไปหาซัมติงเหรอโอ้แล้วตันแล้วไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนครับแต่ใจแดนไปต่อไม่โดนครับสตันเมื่อกี้ Yeah, wise from Aspas though to back off once he realized that nobody caught in the fault line. มันเอาว่ะมันเอาเยอะว่ะลาวด์ emphasis being placed by Loud towards B main. It can start to again contact lurk the way into mid.
And now Aspas and Kawanzin are going to go for this repeat. Oh, it's mistimed. Yeah, I think that was a flash as well from Sadak. Yeah, just a team flash. Yeah. Lambot broken. They've วิ่ง already เลย taken เหรอ the background. All the way pushed up through. I mean, not watching for it. วิ่งล่อแล้วเพื่อนมาข้างหลัง Good ball around the side. แต่ Flash, มี no ไฟของ connection จริง here. อยู่ Still, it is a really precarious spot. โอ้ But he's allowed players to be into. How would they deal with it? How would they handle it for สง Sagan? ครามปราสาท Tucked to the corner now. Nice. He is spotted. Yeah. Too close to the corner. Damage is done. And Oi. Aspas. It's getting all of them back, man. ไปไหน Infinite money trick. All with the blades. มันบ้า still. อัน He's นี้มัน never บ้าไป running แล้ out. ว สงครามปราสาทจริง This was ยิง another อะลาม round บอด actually ปุ๊บ where ใช่ปะ Paybrex got เลส themselves เดิน in a มา position เหมือน to จะ win มา now. ดักใช่ปะแล้วทำเสียงวิ่งถอย แล้วเพื่อนอีก2คนน่ะเดินตามมารอ แต่ กินไม่ได้ กินเปเปอร์เล็กไม่ได้ เปเปอร์เล็กวางม่าน I think they would have been in more of a winning spot. เนี่ย But because their ideas have to be so สงครามปราสาท unorthodox จัด and they're constantly improvising on the fly and calling audibles, things are getting too chaotic and too คือหลอกแล้ว scrappy to find ดี those มากเลยนะ moments แผน to เมื่อกี้ return โคตร to ดี sanity. ยิงอะลามบอดปุ๊บเลสทำเสียงวิ่งไป A เพื่อให้ศัตรูวิ่งตามออกมาไปยิงตัว A แต่มีตัวที่ B มารอ2ตัว From Loud. They're not แผนอย่างดี แต่ว่าไม่ได้เปเปอร์เล็กเปเปอร์เล็กมันเอาม่านไฟกัน on an individuals basis. เฮ้ย สมองโตจริง Kills เมื่อกี้ right now. Looking for even more. มันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันคือการอ่านเกมที่แบบเฮ้ยมันดีอ่ะ Angle, but never declare it. If you walk up onto him, he will rip your head straight off. And the timing is excellent right before Art got compromised. เปเปอร์เล็กเล่นดีนะ Paybrex วันเนี้ย getting into a nice position ไม่แย่ for this นะ A split. แต่เราเล่นดีกว่า Holding hands, looking to hold strong. ตอนเนี้ย Into the side there eventually. A connection with the blades finally with Aspas falling. มันบ้า A chance. Potentially there. Sadak, yeah, I mean counter spam. แต่คอมนี้มันใช่เหรอ One วะ kill with a blanket off still. Sadak seeking to deny. Using the ult. Was there a connection? Did it I think it did. tag? Yep, stun. Pushing them away here, but still with 50 seconds left. So you might even just ส่งเวลาไปก็วางได้อยู่ดีเปล่า Rabbit no, still Forsaken committing to this one. Something has to try and hold on มา to เอาอี this กแล้ว one. มุมทีเด็ด Dive left. กระโดดพีคบินกลับของซัมติงอ่ะ Spent all of them, and this flank is important. Mind Freak coming now, round to the side. Mind Freak. Watch, but not really on the timing here. Sadak, สวยๆไป and everyone tucked into the corner. Stun. หมูเนอวยแล้วหมูเนอวยแล้วหมูเนอวยแล้วหมูเนอวย Yes. That is monstrous. He's found himself into the 1v1, but surely he doesn't win it. Almost It's all working against him, man. A tap onto it, something onto the ส corner. มองโต No bullets left, something. It won't สมอง finish it โต off. วะสโมกตัวเองจะหมด Rounds will never วาง end สโมก quietly. ใหม่ Just แล้ว never. ลูกที่2อ่ะ Even สโม when ก it หลอก looks like there's an impossibility for Loud to be able to win, it's still got into a sticky scenario there. Hey! at the end. มันเล่นดีขนาดนี้เหรอ Hubris perhaps from something there. Look at this man, he's colliding while spraying. There's just no thought in his head that Tui's might be able to win the 1v2 against the rest of his team. Oh, And yet, respect. something still เฮ้ยช็อตเมื่อ managed กี้ to clean this up. เฮ้ยทุกคนช็อตเมื่อกี้มันสมองโตจริง Aspas v something. สมองโตจริง We've seen them clash on the jet head to head. It's been a delight so สโม far. กตัวเองหมดปุ๊บแล้ววางสโมกซ้อน แล้วกดสโมกหลอก เพื่อให้ซัมติงอ่ะมันเล่นในสโมก ซัมติงไม่เล่นครับ Nobody has to watch that. แต่แบบแผนมันแบบใช่มันสมองโตจริง มันเล่นดีจริง Broken for something, still locking down this angle at the same time. Aspas is on the อะไร opposite วะเนี่ย side of the map. ทำไมมันมีอะไรแบบ Information for Loud. That's why you're seeing the heavy มันมีอะไรเยอะ stacking เกิดขึ้นเยอะจังวะ players. Close to the corner. แบบนี้ Sadak with a judge inside the smoke now, playing inside of it. This could be brutal. โอ้โห Pellets of it. Gonna be ripping them to pieces. ของจริงว่ะ Timing สูตรเมื่อกี้ incorrectly. เอาว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ Out wide to the corner. Straight in. Something was there with the shorty play. Still players moving. ไม่ช็อต that เมื่อกี้ now. ชอบอ่ะ Trying to เออ ได้อยู่ มันเป็นกลิ่นสโมกที่แบบดีมากเลยอะ Chance tonight, poking out wide into the มาดิ corner. Everybody falls. Aspas. ต้องเซฟแล้ว Aspas He was watching the flank the entire time. ไปไหนพี่ And Loud also have very little ไม่มี money. ตังค์แล้ว PRX have kept these rounds close and made sure that Loud get punished. All of the players dying. Aspas really needs to keep this operator online. He really เฮ้ยได้ยินเหรอ You hear the footstep. ได้ยิน Definitely hears it. Sees it. Has big economic damage, but at the same time, we're headed towards the end of this first half. ได้ยินเสียงปะน่ะเมื่อกี้ เหมือนปล่อยเสียงเนาะ ซัมติงน่าจะปล่อยเสียงนิดนึง I'm just in disbelief at how they've managed to bring this even. But at the same time, Brett, PRX have actually been excellent ever since like round, I'm not exactly sure what it was, like round 5 or something.
are being able to take map control. They're actually just taking huge amounts of map control at the start of all of these rounds. Yeah, Loud are not fighting over A main control particularly. They're not doing that stun-start combo that we were talking about. And they're also PRX being able to bully their way through mid. You know, they have so many tools to be able to take this map control early on. And Loud are just giving it to them. And that means the PRX are getting splits into B and splits into A whenever they like. เอาเยอะแล้ว That's one of the reasons ตอนนี้เริ่มจะเอาเยอะแล้ว PRX versus EDG, for example, having just massive team fights over A main control at the start, because if you give PRX the space, their comp is excellent at splitting. เดายากคู่นี้บอกเลยว่า nothing ยาก for the defensive team. I mean, it's not even any information. No player, no turret, and the forward position of Aspas. I mean, he's just up into the choke. So at this point, they're relying on Aspas to be able to find some kind of kill, back off and play retake, perhaps even with the lockdown. But PRX, once you give them space, they're going to start working their way into weird spots, go for lurks, go for over pushes. These retakes are not as easy as you might think them to be. อุ้ยรู้ด้วย Hitting that one, a strike back. Jing will fall. โดนตัดไปหนึ่ง to be in a favored retake scenario. This is it, surely. Something close to the corner here. Flash. That's not great. No punish. Here. Everybody towards the back of the side have given him pick control as well. No one's watching this from PRX. The timing is awkward here. โหวิ่งผ่านฉลุยเลยว่ะ Really all on Forsaken, and they're just ไปวางล็อกดาวน์แล้วมาหลังแบบนี้ไม่ตายว่ะคอนซินยิงไม่ตายเสียหายจัด Definitely awkward, definitely scrappy updraft to escape the ire and the fight. The shots missed. Let's run out of bullets. It's up to Aspas. เหลือแค่คนเดียวอีกแล้ว Done to a multitude of targets, but he cannot คอนซินยิงพลาด PRX taking the lead in this first half. This is what I'm talking about. If you give PRX the space, they're going to be in all sorts of weird avenues. They had a player lurking through water there. แผนรีเทคดีนะ players pushing flowers. เขาทิ้งฟาวเวอร์เดินทะลุไปซีเคทเลย แล้ววางล็อกดาวน์แต่คอนซินยิงพลาดเมื่อกี้ เสียหายเลยอ่ะ เสียหายหนักเลยว่ะ But they had two players ready to flank around behind. Even after Aspas set them up into a 5v4, Loud have lost their control on Pearl. They have lost control of this map. กินกันไม่ลงว่ะอย่างนี้ Not money for the operator anymore, not for Aspas. Slow beginnings. วินนี้ไม่มีออฟแล้ว Has been working out. Aspas had knife in hand there, looking, จ่ายเลยเหรอ I think, to go for some kind of jump peek, but instead holding pretty. จ่ายเลยเหรอ This looks like Sarak's going to be holding some kind of flash for Aspas to peek off. You should Sound run. cues or something. I mean, the lockdown. This corner, you cannot withstand this. Aspas, you've got to reposition here. Does he wait until the very final moment to try and strike back here close to the corner? Tucked to flash in his face. Dash is there. Looking for the kill. No, has to respect it. There's a molly. อ๋อโดนเรียบร้อย Anyway, two players out of the fight. Aspas. Sadak is not going to have to use it, but now they do with the nightfall. Trying to play this one fast and loose all the way into the back of it. Aftershock there. King moving forwards. No one watching. And there's no shot in hell. จริงเอาไป3 Three ripped away. Kawazine in 2 years. จะวัดใจไง ไอ้แฟร์จะวัดใจ เผื่อได้ช็อตลักไก่เมื่อกี้ เอ้า Almost. อุ้ย 2 years. แกยิงอะไร Good kill to collect. Brought it to the 2 versus 2 with the pull already out of the way on top of it. Smoke in their face. It's a double face. สวยๆแฟร์ But it's all clean. สวย Safe hands from Mind Freak. The 7-5 finish. For the first time in this series, PRX leading at the half. They came back into this map with excellent ideas coming out of the timeout. Amazing tactical timeout called by Coach Alex. คู่แรกจบ 6 And โมง since เช้าไป then, I feel like Loud just ran out of ideas. They were trying to push the very boundaries in counterplay and ended up getting punished as a result of it. Gave PRX all the map control มาแล้ว and they fell to pieces. Loud held at 5. เริ่มมาไหมอเล็กเริ่มแบบเฮ้ยจะแบบมือไปที Able to shut down Aspas. มาจัดมาดูโฆษณากันดีกว่า เมื่อกี้ก็ถามเอาป่ะถามเอากันบ้างป่ะ
เอาเรื่องจัดถึงตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันในด่าน Pearl โอ้มุมไฟเมื่อกี้ต้องบอกว่า แอสแพทประมาทเองเพราะว่ามุมนั้นอะถ้าดูแข่งย้อนหลังของ PRX เวลาเขาวางล็อกดาวน์เขาปล่อยโมลลี่ไปตรงนั้นอะทุกรอบไอตรงจุดนั้นอะจุดที่ไฟของจริงลงอะมันมีโมลลี่ทุกรอบครับทุกรอบไม่เคยไม่มีคือถ้าศึกษามาดีเนาะไม่ควรเล่นเสียงเราแดดไปตรงนั้นอยู่แล้วอะมันมีอยู่แล้วมันไม่เคยไม่มีตลอดมันเหมือนไอ้ด่านเฮฟเว่นอะที่ล็อกดาวน์ดีเทคแล้วปาไปตรงเอเมนอะเอลองอะเหมือนกันมันเป็นจุดที่หลบล็อกดาวน์ได้แล้วก็มีโมลี่ตลอด PRX have only won one of the pistol rounds so far, but they were able to force up successfully if you cast your mind back to the start of Pearl. But Loud are going to need big moments from their players to pull this one back to a 7-7. ที่พลาดคือไม่ได้พลาดโดนไฟหรอกที่พลาดคือพลาดโดนล็อกดาวน์เพราะจริงมันไม่ควรโดนล็อกดาวน์ไฟอะโดนอยู่แล้วนิดนึงไม่ตายหรอกครับแต่ว่าโดนล็อกดาวน์ไงพลาดโดนล็อกดาวน์ In his role as a secondary caller for Loud. Setting up his kit mid-fight as well with a push. ไวจังอะ Here it is. Uto being used to try and push away the plan. วางไม่ได้ว่ะ I think that was an accidental headshot เฮ้ย over onto Sadak. หลอกเขาได้แต่วางไม่ได้อย่างนี้แย่นะเนี่ยเราเฮ้ยวินนี้แย่นะเมื่อกี้วางได้นะ What is going on there? Something happening. กลายเป็นเสียเปรียบแทนเลย Very running short. They've done a lot of damage here. Chip damage. I mean, it's literally แอบงงนะ but it's working out. And if PRX are going to be able to win this pistol, it sets them up in awesome fashion to go 4-0 on Pearl. Aftershock though, this reposition of the Forsaken should get punished here. Out wide. Util no smoke to. Aftershock เดียวไม่มีที่เลยเหรอวะ Jing's turn. เฮ้ย breach The curveball off of the contact. Full connection and enough damage done that it is that clean-up duty. Still two alive. The danger is not over yet, but 20 seconds left. It should be cleaned up for PRX. The crossfire is good. Crossfire is more than that. เสียหายนะช็อตแรกอะช็อตแรกเสียหายนะจะไปวางบอมแล้วแบบตัดสินใจคือมีคนสแปมออกมาจากควันแค่คนเดียวตัดสินใจไม่วางต่อแย่นะคือจากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบเลยทันทีนะเมื่อกี้คือได้เปรียบอยู่ดีๆอ่ะเสียเปรียบเลยเสียเปรียบเฉยเลย Yeah, and it's the value that he gets out of it is spectacular on this map. เป็นงั้นไปอ่ะ Fighting for A main control because they want to try and funnel the orbs into him. หรือว่ามันมีอย่างอื่นมากกว่านั้นวะที่เราไม่เห็นนะเรา observe ไงเราอาจจะไม่เห็นอะไรเปล่าหรือว่าโดนไข่คิวจอยวะน่าจะเพราะว่าโดนแค่สแปมแล้วคือไม่วางต่อคือยังไงวะ งงเลยก็เลยไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรหรือเปล่าไง Inside the Phoenix molly. They'll have to make an adjustment on that next time he's holding A main. Lauda just going to prod around the map, seeing if they can create any advantages. The two sheriffs from the two most explosive players, you could argue, Aspas and Les, will be trying to do some work. Alarm bot, real danger. ไปดาวไวใครบอกดาวไวไม่มาแต่ถ้าเขาจับสเปกเตอร์เมื่อไหร่แล้วก็เขามาดาวไวกับสเปกเตอร์ของเขา That's going to be feeling the pressure to really do a lot in this. You know, we spoke about his previous performance. He was having a bit of a life game on split, but the charge for his team didn't make it close. This time, 30 seconds left. Struggling to find the impact. Right here, right now, there's really no chance in hell of him winning a round, but
Has to be that step up. If you recall, it was on the attack side actually that Les was able to do all of that work on split, which is unusual, you could argue, for a killshot player. But he was just getting put in positions where PRX was pushing him, and he was controlling that aggression. แต่จะบุกได้ไหมก็อีกเรื่องนะ He was able to benefit in post-plant situations. คอมนี้ถือว่าแปลกหน่อยๆอะแปลกตาหน่อยๆถ้าไม่เคยใครเล่นมาคอมเนี้ยคอมนี้แอบแปลกๆอยู่นะ What incredible ก็ resilience ดูไม่ค่อยรู้เหมือนกันอะไม่ค่อยไม่ to have been punched 13-2 on มัน split. ให้ความได้เปรียบไม่ค่อยได้อะ Have a ไม่ค่อยเข้า performance ใจ like คอม that อะ against you. Go down, I think it was 4-1, 5-1, something like that to start this out, เฟดบรีช and then still rally back. กับ1สโมกแอสไม่รู้ว่ะคอมนี่มันเล่นยังไงวะ PRX enough veteran presence on this roster enough to try and มันบุกโหดไหมอะ hold the ground, rally back, and now look at it, 9-5. Yeah. And PRX have done enough here to scare Loud off. Not exactly sure what the call was there, but Salak has bailed out from the B site. They're expecting an over rotation. ลาวชอบเล่นคอมแปลกครับฉีกเมตาจริงๆไม่ต้องฮาร์เบอร์ก็ได้หลักๆก็คือมีสกายก็พอแล้ว Everybody rotating over. Sky impact เยอะมาก Weak ด่าน side, นี้ honestly. It's only Mind Freak here with a ด่านนี้ single สกาย star มันก๊อต and มาก one เลย in นะ his back pocket. But already you're starting to see Jing, Davai, moving over to reinforce A right as the hit comes through. Yeah, sort of space that something's getting as well pushed up towards B. They know that they can stack this one now with a lot of players stunned. Will be that connection into the corner. Horn over the top. เอ้าสแกนโดนด้วย Break it. Jinx going to be using his ult though. Run it back. Pushing forwards. It's dealt with. Cleaned up. Lovely aftershock. ได้ไมฟิกไปอัลเตอร์ช็อค On the wiser here. Attempt to fight through into the back of the site. Flashes on flashes. Who will be favoured? Well, the guns was definitely enough potentially to sail them through. They need to get this plan down. Really, they're finding it difficult to do so. 20 seconds remaining. โอ้โห Attacking ยังไม่ได้วางเลย PRX out into the open. Handing their lives on a platter here. Something from the side and the back. And it will just be up to ไม่ต้องวางแล้วมั้งถ้าจะขนาดนี้ It's getting a bit dangerous, a bit precarious, but enough. The old bait and switch, enough to pull these players with PRX Phoenix out of เก่งดิ fight. So Loud, win another round. That was ถ้าว่าฟินิก necessary. ด่านนี้เก่ง โดยเฉพาะเวลาที่จริงเล่นแล้วมันเก่งมากเลยนะ Not committing to the plans because they were worried about the flood defense. มันเก่งอะด่านอะ Jing uses his Six wall like sec that, ขอบคุณ and มากครับ allows somebody to hop up on ผู้ that. สนับสนุนระดับตัมเบิลคนใหม่ของเราชื่อเขียวเราจะเพิ่มขึ้นอีก1 คนขอบคุณมากๆครับ You've got to respect it. And this shows me that Loud are very ready for the way that PRX are going to be defending the A side. The utility เฮ้ย is เฮ้ย excellent พี่ too. เอ๋ยเล่นก็เก่ง The fault ฟิ line นิก into อะ the aftershock to be able to ไม่เก่งเหรอ take free. All looks good. But PRX ตัว are เมน giving เลยนะ more ตัวเมนพี่เอ๋ย resources นะ to fighting over A. Although, by the look of it, not quite as aggressively. No. A bit further back. Loud of a heavy commit. ข่าวจัว Flashes แต่โดนกัด collected. พีคไม่ได้ Attempt to punish. Definitely หมดเลย some damage done แอส there. แบ Yeah, they're reading into the fact that Salah แอสแบใช้หมดเลย knew that somebody was going to be going for the ไม่เหลือ open, แล้ว Salah or 2Es, and PRX were trying to re-clear that area. Now, where, I mean, a little bit of an audio bait, perhaps, as Salah fakes like they're leaving the A site. But they're not Trouble going to, is- I mean, something is so Oh! big, it just has all the จังหวัด info ยัง on ไม่ the ค่อยมี inside เล of ย that. เอาประเทศแล้วเหรอ And he's making a call for his team. And look at this. Is PRX trying to fight over this again? This is There's no way to finding the bold. timing with the flash. They're trying to push into it. No easy angles. หมดแล้ว Contained, but Louder really just เอา running ยัง them ยั down. ง Quick เหลือ shot. ตีอยู่ Running through with a rolling thunder. Horde's not broken, not taking care of it. Lights Jing up, and that's a spam of เป็นเปเลตต้องแก้แล้วนะ มุมประจำเขาเลยนะ Contained here, damage. Peppering Sadak. มุมประจำเลยนะไอ้ It's away with his ส life แกน and ตรง the นั้นน่ะ plan. ปุย So นุ่น it's น่ะ tension into the round now. We see it divide towards the back of the site. Stand up, close corner. Someone โอ้ needs to โห cover. มา for it. แล้ว It's ค not อนซีน possible. มาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว Great composure from Kawanzin in that spot, but something's already found one. Could still be winnable. Yep, could still be Oi. definitely. No shot really hitting there. It's the crossfire. อุ้ย เฮ้ย Forsaken! You cannot be pulling rounds like that out. I'm just not ready for it. There's no world in which มัน it should ง่าย be ขนาด favored. นั้นเลยเหรอ No world. The win condition there surely is something hitting a shot with the operator on the first peak, and yet he misses that one. Forced to back up. No And way. PRX อะไร are อ่ะ winning moments like this. Look at this. Look Quad at the fight. positioning in the moment. Kawanzin had such excellent เล composure สเหลือ early สอง on in ไอ้ the round. ลาวเหลือ to be able 2 to คน grab คอร์ส two, ไฟกัน swinging off the back. เจสันยืนอยู่ตรงกลาง I mean, the entire story 2 รุม 1 on Sadak's คอร์สไฟ face. Yeah.
They had a crossfire เจสัน set up ยิง and they just could not แล้วมี land อีก the ตัวหนึ่ง shots. ได้หันกลับไปยิงอะไรวะเนี่ยใครลุมใครวะเนี่ย There's no, I mean, I wouldn't even be mad if they showed me the replay again because อะไรวะเนี่ยแล้วที่ไม่ควรจะได้อะไรโฆษณานึกว่าดูหนังอะเอาจริงงงจัดเลยอะไม่งงจริงเราไม่ได้พลาดนะเมื่อกี้ทำดีแล้วนะเราทำดีแล้วนะเมื่อกี้ทำดีแล้วนะเจอเจสันเข้าไป for second But PRX, they take the opportunities presented to them as they did at Tokyo with a sub in the roster. เกิดขึ้นแล้ว Above and beyond. 1 วินปาฏิหาริย์ Again, something holding down B on his own. He hasn't really seen any resistance over on this side of the map. pay attention to this. ยิงไม่โดนก็ทำให้เจสันสร้างปาฏิหาริย์ได้ แต่มันแค่ยิงไม่โดนไม่พอต้องปาฏิหาริย์ด้วยต้องสร้างปาฏิหาริย์ด้วย What a flick. Absolutely no way. Just a little micro adjustment. I didn't even see it on the screen. It looked like his crosshair was off and he adjusts it so quickly. Movement clean enough as well, just to dash backwards instead of forwards. ไปแล้วครับ And he gets an 2 Leading away. เอาอีกเหรอ He's on one. He's on an absolute 10. It's up to the rest of his team to see if they can open this one up. But they've been pushed into อุ้ย mid. วางเป้าอย่างนี้โดนดาไวเก็บไปแล้วครับชอบตัดเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอตัดคืน Something picks them off one by one. Excellent exploration off the back of the distraction that something was making. แมปหลุดโลกอย่างนั้นเหรอ X-Spy ขอบคุณครับเซเลเบต first super chat ว่ะ super chat ครั้งแรกของวันครับจาก X-Spy 69 บาทขอบคุณมากครับ But Jing is still here. Yeah, no kill. Was just baiting for Jing. Now it's pinged. อุ๊ย Yeah, อุ๊ย okay. PRX showing signs that they are willing to slow this one down. That's 2 players อุ๊ย spotted. They know exactly where they are inside the smokes. อุ๊ย Oh, lovely recall idea by 2 years. ไม่เซฟ Oh, Jing ด้ is วย on top form. ไม่เซฟซะด้วยเอาแล้วเอาแล้วสิ PRX stole control of this map ยิงไว away จัด after the first quarter. When does the crosshair Oh. move? I didn't see it in slow-mo. But like I was saying, PRX stole away control of this ร้อง map ไห้ somewhere in the first quarter. And โดย just แบบ been นี้ theirs ever ร้อง since. ไห้ Loud have won 2 rounds since round 6. ใช่โดนหนักอยู่นะเราโดนหนักอยู่นะโดนโฆษณาหนักอยู่นะคู่นี้นะไม่ว่าลาวหรือเปเปอร์เล็กจะชนะนะต้องไปเจอกับไม่ EG ก็ DRX ซึ่งโอ้ทั้ง EG ทั้ง DRX จะไหวไหมวะยังไม่ชิงครับคิดสภาพดิเนี่ยสักทีมหนึ่งอ่ะไม่ลาวก็ไปเปเล็กอ่ะ These kind of games. เข้าไปเจอ Not worried DRX about that to the lowest. เข้าไปเจอ EG เดี๋ยว Crocodiles down there, there. man. Not crocodiles, there's demons down Điều there, đó. man. Can I get It this? is ridiculous down there. เฮ้ยซูเปอร์แชทจากวินเนอร์ Down, but วินเทอร์ดิวะวินเนอร์วินเทอร์วีขอบคุณครับ short. ใจจะขาดแล้วขอบคุณมากครับ Really, no breathing room. กดไลค์ไปทีกด Just ไล gotta ค์ win out ป่า here to have a chance. นี่กดไลค์นี่เดียว PRX, different turn and approach here now to the round. They're just contacting up into mid. They hear all of that noise surely coming through into main. Something. Prowler does connect. That's good from Kawazine. And look at how much distraction something always provides. You have to commit so many wow. resources to pushing this talented rookie off his angles. And in the Ui. meantime, PRX is ปล่อย A ดันหลัง 3 แผนใหม่วะเฮ้ยใครทำเอาวะไม่ใช่ลาวเหรอวะที่ทำเอาทำไมเปเปอร์เล็กมากับแผนประหลาดวะ Nightfall here, and the Nightfall's great to fight these players over in spawn. Only เป two เปอร์เล็ก connection, and it- เลือกดันหลัง 3 ว่ะ Push through their own cosmic divide. Exactly. อุ้ย
but only 2 trails here. ข่าวจั๊ว At least รอด main fight with the lockdown has to be an attempt to try and push this one back. It's being defended the entire time, and everyone loud. They're all collected into the corner, collapsed upon, and with the Odin spam. โอ้ตำแหน่งโคตรแย่เลยอะตำแหน่งที่เอ้ยไอ้บ้าอะไรอะไรวะนั่นน่ะ So tightly stuffed like sardines. อะไรอะ Space afforded to them by the defensive lockdown, and yet as the rest of PRX swarm forwards to try to punish แผน them for their โคตรดี compromised positioning, everybody on แล้วตำแหน่งเราโคตรแย่ angles comes out on อะไร Yeah, missed that one from Aspas initially. เนี่ย Plucked something out of the sky. Sadak knows he's gotten away with it there. So does Fraud. Yeah, that's it. บ้า They're grouped up together like a New York apartment. เจอสกิลเดียวก็ตายหมดแล้วมั้งนะตรงนั้นน่ะ Can't do a thing, they couldn't move. แผนโคตรดีเลยของเปเปอร์เล็กอะ Bailed out. by อะไร the อะ individuals. Bring them down. Loud. Maybe all they need is a chance. what Keep going though. The ball rolling. แล้วมีโอดินด้วยนะ Fully grouped เมื่อ up กี้ again. มีโอดินด้วยนะ Their intent with this one. Aspas is อะไร close. อะ There's an Anna swarm. It's brutal. Sparks on 7 health, still vulnerable. ตายเหอะ To the แอด core. แวด They need some แก help ตาย from เห the rest อะ of his team. And PRX. ตายเหอะโดนไก่ The turret โดน does it. ไก่ยิงทะลุตาย Brutal. It's a heartbreak for Loud, but PRX. Exultation. They snap back, and it's not rejoicing on that side. They know that they deserved it from the previous round. This one just right in the wrongs. เอาคืนแบบรวดไว 12 to 7. 35 วินาที The defensive โดนไก่ as well. It's ไก่จิก so varied from PRX. ไก่จิกตาย Some rounds they're going to be going for a contact push. Some rounds it's going to be a heavy fight over A main. They're quirky, man. They're a quirky team to fight. You just don't know. You have no อ้าว clue what เฮ้ย PRX are going to throw at ยั you ง because ไม่หมดอีกเหรอทำเอาอะโฆษณาก็ยังมีต่อเรื่อยๆครับ เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วแบบว่าอะไรเครียดแล้วเอ้ยลาวเครียดแล้วลาวเครียดแล้วต้องชนะแล้วหมายถึงใครไอ้ต้องชนะแล้วหมายถึงใครหมายถึงลาวหรือเปเปอร์เล็กขอบคุณครับวินเทอร์วีanother super chat The prospect of getting knocked down to the lowers. It's the idea of having to find your way out of it. ถ้าคู่นี้เข้าไป first trophy going up against the ไอ้ defending คู่ที่อยู่ข้างล่างอะ DRX in the ascendancy มันจะไหวไหมวะ at match point looking to จริง drop Loud down to the lower bracket to face EDG, a team that beat them at Tokyo to start this horrible run of form จนซะด้วย just before this. Bullet sent flying here. สติงเจอร์แอสเปส Received and brought down. And triple face. There was no util from that. PRX just wanted to take it with the raw gun duels. Blinded. Breaking utility, realizing that there was a gap towards mid that entire time that Loud could have taken up, but we know they haven't. And Loud are playing fairly slowly, so these fast reactions Oh, they're gonna fight PRX over are it diligent for. Not They're just happening. holding it. เฮ้ย Prowler broken. There's no way. Mindfreak is still close to this angle here. Flash is dodged. เฮ้ย Hornet is taking โด care น of สแกน nobody. Watching for it. He was ไม่มีคน bound. ยิงให้ I mean, he had no chance of being able My to do fake anything. ตายเลย And there goes the smokes, Ow. there goes the pull. Really weird positioning, but it's given him free access now to the อะไรวะ lockdown. How can it be used as This is an enormous advantage for Loud to be able to pull things up to 8, but it doesn't mean PRX are out. อุ้ยวัดเลยเหรอ่ะมุมนั้นอ่ะ This is what it lies on. Here it is. Running เอาเหรอ flash through. เอาเหรอ Flash เอาเหรอ matters not. เอาต้องเจอจริง Messi will not run be it back surviving, but backside control is gained. It's flipped around, and Aspas is all the way in it, working the mix, but he can't โอ้ win ไอ้ the แฟ fight น and พลาด it's ช็อตนี้ forsaken. Crosshair wasn't placed เอาเว้ย appropriately. This could be it. เหลือ Rolling Thunder เว้ย Made now by Sadak. He's got the ult in his hands, and he lets it rip out towards Flowers, enough to reposition and back แต่จะไหว away. เหลือ I'm amazed he's alive. He backed up to get a better ultimate. จะไหวไหม Gave his own life away for it. Here comes the retake from PRX. จะไหวไหม2 ต่อ 2ช็อตนี้มันบีบหัวใจเหลือเกิน
บีบหัวใจเหลือเกินแก้หลอกไปทีดูดแฟนปาช็อตนี้เราไม่ขาวครับแล้วออกมาพลิกยิงไม่โดนเลยครับตุยคอนซินยังอีกเหรอ But Loud had such an advantage in that round, and they were only just able to keep it together. They're going to have to be able to pull another 4 of those ยังอีกเหรอ out of somewhere. That's what it takes. I mean, they don't have those ultimates available. They don't have the lockdown or the rolling thunder to be able to generate those advantages for themselves. When Asper tried to make the play, he's at the top of the scoreboard, but he got shut down. How do you win out from here if you are Loud? Still 1 step away from PRX. เดินมาอย่างนี้เลย Aspas heard. ได้ยินเสียงด้วย Aspas definitely heard something there, especially as they back away. ไปไหน He might feel like he has a timeline. It's weird to see him on the lurk roll. โหแน่นจัด Him and 2 years holding a bit of a setup, spotted out onto the both of them. เห็น2ครับเมื่อกี้ถือว่าเป็นการใช้เสือที่คุ้มอยู่Loud. Down to about a minute to work with. They don't have any of that prior control of B main. What do they set their sights towards? It's mid and walking, contacting all the way through, making noise though, jumping down and Jing. What's he holding this one off? I assume off the Vi's contact. Stun is good. Dash forwards as well. Oh! Nasty stuff. ข่าวป่ะเนี่ยไม่ใช่เหรอ Brilliance on display. เฮ้ยดาไว้เอาหน่อยเอาหน่อย2 ตัวก็ยังดีวะ Still there. แย่แล้ว Ready for it. And a decision is made for something. Can't take it into the 1v3. Got to back away. แบบนี้แย่แล้วแหละ Has to be 1 round at a time, and so far it's been the case for Loud. These rounds are on the slimmest of margins. Yes, this is a 3v1 where something has to save. มันจะตึงอะไรขนาดนั้นวะ Was so close to getting punished by the flash. Jing, if จบไหมเพราะถ้าไม่จบเนี่ยคู่2ไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ย I think would have had a chance to be able to take down the entry jet superstar from Loud. เฮ้ยเกินไป OT เกินไป Nevertheless, เกินไป 5 chances whittled down to only 3. And every step Loud take ดูจากการบุกของลาวการบุกลาวไม่แย่ครับแต่การรีเทคเปเปอร์เล็กดีรีเทคดี But in every situation it only takes 1 big play from a PRX ลาวอาจจะโดนตีเปเปอร์เล็กอาจจะโดนตีแตกแต่เปเปอร์เล็กรีเทคได้หลายรอบแล้ว And then denies Devi a hero play that would have sent them sailing to the upper bracket finals. There's a tiny bit of frustration there still showing for Alex. But I think a lot of that is the building tension and anticipation for the team's victory that ends up getting burned away. Sometimes these can be the hardest rounds to convert though. If you are Loud, it's the weaker weaponry. Have to respect a lot. Good news for them though. They're a couple away from these ultimates. Someone's got to deal with that. The horn broken, spam into the corner. Taken. Now he's really trapped. It's going to be util here surely to try and clear him out, but the smoke across, he gets away with his life. And he's still going back for more. It is a weaker buy from PRX. So they can afford to go for these kind of risks. This entire time they have just been pushed up here. They have no control of the main. Something's here with the operator. Yeah, if they แล้วถ้าโยกแบบนี้กลับไปหาซัมติงล่ะก็ไม่โยกเว้ยอะไรวะเนี่ยฮะ Loud. They're rotating here. Maybe not exactly sure where they want to end on the map, but they've just dodged a bullet, I think. Yeah, but specifically from something. Seeker's pointing into wherever. แล้วหลอกแล้วคือตัดสินใจจ่ายอันติปล่อยแมงกะพรุนมาเลยรู้ว่าไม่ได้หลอกแต่ไม่ทันแล้วครับ Before to try and take that timing off of them. Players holding across here. The weapons to get them through it. The dash and the flash. Tempest once more. Jing is so wide with it with the ball. มีลูกโอ้โหสวยจัด And it is really just that coin flip. ทำดีแล้วโอ้โหฟินิกซ์เก่งมากโอ้ฟินิกซ์เก่งจริงซัมติงมีช็อตตี้เปล่าถ้ามีช็อตตี้ก็มีภาพอยู่นะจริงโอ้ยโอกาสไปแล้วมาแย่บีกลับไปบ้านแล้วก็กลับมาบีอีกทีนึง
โหช็อตนี้จริง Navigate another one of those สวยจัด difficult rounds where Jing สวยแล้วสวยแล้วอะ looked like he was เนี่ย potentially going to do it โอ้โห all with the flashes. สวยจริง He gets his ult back online. There's a lockdown here on defense as well. This could be the most challenging round for Loud to win yet if they want to pull this back into overtime. It's been 3 in a row for the Brazilian side. PRX have stacked 4 over towards Art and A main. Still with the operator, stun. It's a good connection. โดนตันพี่ยังนั่งมองต่อยเหรอถามจริง Look at something disrespectful at his core. เผยตำแหน่งออฟเป็นที่เรียบร้อยย้ายเลยว่ะ Moves the turret. Control still going to be gained here. หลอกเอว่ะ Again off of device contact. That's going to รู้ตำแหน่งออฟปุ๊บเลือกที่จะโยกแล้วประเด็นคือซัมติงไม่ไปไหนเลย happy to play retake towards B. This is a fake with the Oh, nightfall. that fake. 2 smokes Fake over towards A. A. Somebody's Trying just to calling drag. the bluff, man. Horns in his face here, still holding it down. He actually Oh. can't hit a sound cue, so it has thrown. But it Big disarray. fake นะ Lockdown, อันเนี้ย lockdown, yeah. แต่ว่ามีอันติเจสัน Piece of utility. There needs to be a deal. Try and break this one. It's a stun and an aftershock into the corner. Enough damage done. Yeah. What are you gonna do? Just tickle it. โอ้ Stun ตาย still ตาย there. แอสแป Aspas ด close to ตาย the corner. ตาย He's got down, and this could be it. แอสแปดควักอันติเหรอเมื่อกี้ Out wide in the open. พี่ควักอันติด้วยเหรอ So much more to do here. The reposition. ว้าเลทช็อตนี้เสียหายหลายสิบล้านครับ เลทช็อตเมื่อกี้ จบแล้วมันจบแล้วเพื่อนเอ้ย เฮ้ย เสียหายหลายสิบล้าน เลทช็อตเมื่อกี้ปิดเกมไปแบบสวยๆอย่าค้างดิ ปิดเกมไปแบบสวยๆ PRX เฮ้ย ก็ได้อยู่ เฮ้ยคู่นี้ได้ว่ะคู่นี้ได้เลยอ่ะ ได้โฆษณาเนี่ย ได้ว่ะคู่นี้มันคู่นี้มัน บอกเลยว่า คู่นี้เอาจริงนะ มันทำให้คือPRXอ่ะโหดอยู่แล้ว แต่มันทำให้ลาวอ่ะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวเลยนะเอาจริงน่ากลัวเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ยคือสู้PRXได้ขนาดนี้พวกเองเอาเยอะนะเอาเยอะนะจริงๆขอบคุณครับข้ามซุปเปอร์แชท179 บาทขอบคุณมากครับวันนี้ซุปเปอร์แชทเยอะจังมีข้าวกินแล้วขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาไม่ทันขอไปพักกินข้าวก่อนถึงเวลาที่ฉันต้องพักกินข้าวละเจอกันคู่2 DRX ปะทะ EG ตัวฮาเราจะมาดูจอเกมไปพร้อมกันในคู่2ครับอีกประมาณ20 นาทีเนาะรอก่อนรอแป๊บ
อะไรวะเอา snap คืออะไรวะ snap ไปนานยังไงYou said you want a bad one. Well, baby, I'm as bad as they come. Said you want a hot one. Yeah, you with the hottest under the sun. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargain for. Fun to flirt, but promise to deliver. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You said you want a real one. Well, it don't get no realer than the realest one. Baby, can you handle it? If you really want it, better come get you some. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargained for. One dessert, but you ain't finished dinner. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone
baby, I know that's cap. I see reality, and the fact is you ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real.
From them adding the Viper into the mix here for DRX. Zest has been incredible so far this tournament on that Viper. Does a great job using his utility, really maneuvering those poison clouds in particular. And do they have a plan for Calm Sova, one of the most impactful agents on the map you will find in VCT right now? จะมันเหมือนคู่เมื่อกี้เหรอ Very quiet approach. จะได้เหรอ Creep up. Turret though. Spotting. Won't be broken down. Fault line at the ready here from Ethan, situated in the site. Now Swarm's Mel going off, just going to be delaying. It's slowed up. Damage not found on either จอ side. เกมโมเรสไม่รู้แหละมันไม่มันแต่ได้ฮา This opportunity to grab theได้ orb ฮาละ a little bit. Rotation still kind of being flirted with on the north side of the map for EG. They're going to commit Boostio down towards Dish and expecting a re-hit here from DRX. Still a couple flashes in play. Still some nano swarms. A lot of mollies here. DRX loves to play post plant. So having this Viper in the อิ่มแล้วพออิ่มแล้วความง่วงมันก็จะตามมา from A main for these A hits if they can get the plant down. Made at the ready. Ethan playing first contact, finds Buzz, takes him down, takes a hell of a lot of damage, and the paint show will be able to finish him off. Damage dealt though on the way in. Zest is well down to a sliver. You can see the HP bars right now from the set. DRX not looking healthy. วางเปิดซะด้วยถ้าวางเปิดอย่างนี้วางเปิดแบบนี้ Now it's all down to Mako. ไม่เหลือใครเลยเหลือบางโกคนเดียว Lineup should have been sent stomping through. Door gets โอ้โห opened up and Comet ไม่ไหวกับ shuts him down. Some but not a round win. EG will be drawing DRX first ขึ้นฟอร์มเหรอ blood, taking the first ก็ pistol. เขาเป็นอย่างนี้ทุกรายการอยู่แล้ว Here by EG, not biting on the attempted double pump. รอบนี้รอบกี่ทีมอ่ะ4 ทีมยัง They just hold their ground. Great job by Ethan on site to get that first kill. Even though he goes down 4 ทีมสายบนใช่ไหม and then everyone getting dinged up น่าจะเริ่ม all the ฟอร์ม way ดรอป there แล้ว for DRX. So, yes, น่าจะเริ่ม the ดรอป poison แล้ว cloud is there. แล้วก็ดรอปลงไปเรื่อยๆแล้วก็ตกรอบ Firepower. They are เฮ้ย able to ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นตลอดเลย clean this up and knowing that Mako เปิด loves รายการมา to เล่น respond. ดีจัดๆโอ้ยมีฟอร์มนะ เข้าลึกแน่นอนปั๊บพอรอบ4 ทีมเท่านั้นแหละ Good start here for EG, as you would expect, and again, DRX, really usually pretty powerful on the attacker side on Fracture, but that's more with อาจจะได้อีกรอบหนึ่งไหม really รอบ where นี้ I look for them to do their damage. Typically, here with this comp though, when they've run it in the past with the Rays, it has been a little bit more balanced, but a little bit shakier in my opinion. โค้ชจะส่งผลเยอะไหมอยู่ที่นักแข่งครับ Forward. ฟังไหม Zest's going to be able to spot him there. ถ้าไม่ฟังก็ไม่มีผล Play back. ถ้าฟังก็มีผ Around ล the door. 3 members from the side of EG currently over towards this A side of the map. And Stacks, as well as Buzz, just going to go on a little bit of a lurk through the sewer across to that arcade side. รอดูแล้วกันลาวิดีจี Patient from Calm, but the other 2 players still situated. Stacks is just playing Pac-Man, gobbling up the orbs where he possibly can. Yeah, and this is encouraging for DRX that they're able to find รู้สึ some กปวด value ตาขวาไง in ไม่ the รู้ early parts of these rounds to get these orbs in. เอ้ยลืมเลย Get those ลืม rolling ใส่ตะกร้อเลย thunders ready as fast as possible. เก Just ม a ใหม่ couple ใช่ไหม goes to the sheriff for DRX. See if they can find any value out of it. Zest flirting with Jogamo's bulldog there. He's gonna try to do some damage. And yeah, Jogamo, or excuse me, the Stinger, got him down nice and easy. Manages to find that kill. Doesn't draw any further attention over towards A. Calm had rotated back over, but now slow approach, gets ready to come in here from DRX. 33 seconds remaining on the clock to get ready to pull the trigger. The smoke's going to be going down. Boostio just spray through, managing to find Stacks. Turn fire, not getting any ใช่ connections ว่า either. EG 20 Push up here onto the site, Mako. Bogged down just a little bit. Will be able to get in a position to get that plant across. Seems like EG not quite reading that it was going to be in the cubby, rather thinking that it was going to be over more at default behind the boxes. ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดู Stop the push forward, Buzz. Swing around, Do. managing to find 1, but the cleanup is swift. As Calm will claim 2, 2-0 Jogamo the last. The fuse in to go ahead and get an extra ไปไง target over towards Ethan's own Rolling Thunder, and EG will move up โค to ตรแม่น Yeah, and DRX does 2-0 find a แล้ว little นี่ไง bit of value out of this round, but some really encouraging things here for EG, in my opinion. They're already starting to attack that attacker's side spawn part because they know that DRX likes to set up from there for their post plant. You โด can น see วาง 2 รอบ Mako เล was ยนะ already rotating back through tree, back into that direction, and there were ถ้า reinforcements โดนวาง already 2 รอบ for นี่ EG to make sure เกม that ตั้งรับ Molly lineup spot that he likes to hold was just เน้น cut มี off เทค already. อย่างนั้นเหรอ So already, I'm really encouraged by what I'm Sova seeing from Breach EG in their read of how DRX likes to play this map. ด่านนี้ไม่ค่อยเห็น Pivotal นะ moment here for the side of Sova. DRX. Going into the anti-bonus, going to see if they can go ahead, finally get themselves on the board. EG, a big conversion here, would really set the stage. Doug was talking about it on the desk. Is this
you know, a big brain play and an elaborate ruse here from the side of DRX with this map draft, or will it all กินเสร็จแล้ว fall มัน to ง่วงแล้ว pieces? ไหลแล้วตอนนี้ And I thought there was a ขอไหล possibility แป๊บนึงได้ไหม they float this map ไหลก่อน because maybe they could get ahead of things with the Neon comp, maybe kind of push the pace. But EG in the past has handled some Neon comps, you know, PRX being one of them. When they tried it against EG, did not work. So now Buzz go for some trades. ขอหนึ่งตับไปโจเกโม Gonna peek the angle. Now DRX is gonna pull back. But really, I'm curious to see how much DRX is gonna play with the map with these Viper smokes. Not only to kind of build on what Sean was talking about on the desk, that they can use it to help alleviate some of the pressure from that utility of comm, from those recon darts, things like that, but also to sell some fakes. Because right now you can put the toxic screen over on the B side, cut off Gen and Canteen, move back over to the other side of the map here, and you still have Mako smokes available to make these hits work. All right, well, speaking of the hit, begins now. Buzz up here over the top. โอ้โห Over at เป๊ะ Sands, จัด does get spotted, manages to drop down to safety. 2 บัสแพ็ก This wing can come เทร in ด for ด้วย Ethan. สตันอันเดียว Still here on the site. Push coming through. Ethan going to หายไปเลย spotting Demon 1 as well. บัสแพ็ก RB falls, but that's going to be the man advantage in the site right now in the hands of DRX. Plant coming down, Stack still one away from the Rolling Thunder, so will not have it here in this round. It's a lockdown going to be committed as well. Busio really wants to get this conversion. Stack's making his exit, jumps across the paint shell, takes a little bit of damage, but Mako still lingering forward. And just to find one. But now you've got these post plants for DRX. Still one snake bite left for Zest. Even beyond this one, so they can delay. Oh, he's not on it, but Calm swings the door. It's the perfect timing there on the push. The snake bite goes wide, but Zest still has the headshot. คมกีบ DRX will in fact get themselves here online ค in ม round กีบเลย 3, but at such heavy costs. เออ 4 players เอา left ดิ on the floor. A very good amount of damage เพิ่ง dealt โชว์ there ส by แตท EG. เซตไปเมื่อกี้บ้างก่อนเริ่ม Calm is just เฮ finding ดช็อต some เท่าไหร่ beautiful timing 44% to really ruin DRX's day on โค this ตร A เอา side. Just waiting right by this door once again, just like we saw on the pistol. Pops right through, and Zest, who has สวยแล้วสวยแล้ว been so clutch for DRX throughout this event, throughout his history on DRX, once again bailing them out in a huge moment. But still, you gotta like what you see from EG so far. These have been really solid rounds. Biting her lip a little bit there on the back end of that replay, but I don't think Potter can be too upset just given the damage that was dealt. Still need to be able to get through this round. มีใจให้ DRX ถ้าไม่มีใจให้ DRX ตอนไหนเนี่ย The only one who really has เคยด้วยเหรอ forward in that situation. So if they can make it happen, I mean, DRX. This is such a different look because we are so used to seeing that Neon. We're used to those really fast hits coming through. But instead, just that solo duels, the double controller really grinds us down to a snail's pace. And the double controllers as well, because they want to try to work the map a เอา little ไหม bit more หนึ่ง here, ตับเร็ว kind of spread out. กล้องจับแล้ว See if there's going to be any flanks. เชา Already เกโม identifying that EG is getting aggressive into their flanks and trying to leave Zest in a position to hold those. He does those on a lot of maps. RB on the other side, DRX loves to keep their killjoy เวลาแข่ง over ใช้ on ดี the กลาง bridge, and here's that rolling thunder to get ไอดี into ที the มงาน site. Crashes across, only manages to find one, and Busio ไป gets the บู headshot. ซิโอโดนสตันแล้วไงวะ 22 now Stacks เออ revealed off that recon dart, perfectly timed by Com, sets it up, and that is the site เอ just อ completely สตันต้องบัฟเป้าหน่อย Shot อย่างเงี้ย closed. ฮะใช่ไหม Not allowing ดู them ดิ in. โดนส The ตัน kill เต็ม found เต็ม out. RB finds himself in a bit of an awkward linger spot. I think he saw เห็นปะน่ะ Still gonna try to RB play this out ไม่เห็นเหรอวะ a little bit more patiently. But he's so disconnected from the rest of the squad. We're still trying to make their way over น่ะ towards เห็นละ A. Spots one, there's the kill. No time to try to rotate off that one. They just have to go ahead. Set themselves here on this A site. Com swinging around in through main. โอ้จะไม่ให้วาง Seems like no. แต่ว่าเซต Just ตัด comes ไม่ away ได้ with ครับ one เกาเกโม knockout. Trying to stand tall, can't make it happen. Com again comes โอ้ with the โห goods. 7-1 and 1, and now a 3-1 scoreline. EG starting to stretch a lead. It not only does Com set a new meta on this map with this solo, นอนเช้าผล but เสีย it's เยอะ so ครับ clean, so ไม่ crisp ต้อง at คิดเยอะ reading the rotations and the การนอน movements เช้า of ส่ง his ผลเสียกับร่าง opponents. กาย And โดย once ตรง again, EG เยอะด้วย getting into the อย่าทำ back บ่อย lines. แล้วกัน Sure, RB finds one, a great hold there from Bustio as well. Demon 1 right through the smoke on that Brimstone. It's a phenomenal Brimstone to back up โอ้โห this incredible comp with Jogamo คม switching กิบ over เลย to เมื่อ Duelist. กี้ The comp สแนป has ยิง just ค been ม an absolute nuisance. So now DRX gonna have to be licking their wounds into this next round. Looks like we're gonna have one hero rifle coming over to Buzz. Orbital strike available for Mako, so ฮีโร่บาย DRX can get a couple kills, maybe upgrade บัส some ว่ะ guns, get the ซื้อ plants คน out. เดียวเข้ามายิงโจเกโมได้ก่อนเลย Buzz gonna be good for the คุ้มแล้ว headshot. คุ้มแล้ว Things up a little bit more. แล้วดันมา but เพื่อน you look at who เพื่อน is เก็บ here, ปืน you ได้ still อีก have to be concerned. โอ้คุ้มเลย And Com on standby.
hovering around drop and dish. RB once again. Big upgrade. Like over on that north side. No pressure really being applied to him. Seems like satisfied with the singular kill here. DRX will back away and once again turn their sights over towards B. And I like this early change of pace from DRX to get this pick. Just kind of catch EG off guard. They had been pushing space. บูสติโอน่าจะเหงื่อออกที่มือแล้วเอามือเช็ดเสื้อครับ able to find pick early onto Jogamo. คิดว่าแล้วติดเป็นนิสัยแล้ว Been so good here on this site. Just already spraying with calm. Calm right there behind him. Sprays across, gets himself an 8th kill. Right behind the box. Stacks. Gonna be all right, but there's a Hunter's Fury off the reveal, looking for the kill. But now it's gonna be Demon One who takes it once again. แลกไปด้วย2ชีวิตแต่ทำให้เขาต้องจ่ายอันตีในวินนี้ซึ่งมันเป็นวินที่อีโคราวของ DRX Buzz has got the showstopper. Molly to go ahead and cut him off, not allow him to peek, and now rolling. จ่ายเลยเหรอ going to be committed to this one. Onto a singular player. Let's catch RB. Swing forward, Zest trying to put that vandal to good use, but cannot make it happen. RB is under far too much pressure. Buzz will be good for one with their covered weapon, but that's about it. EG. จ่าย Very swift จ่ายเยอะอยู่นะ retake. อีโคนะ They have 3 members surviving as they move up 4-1. ทำได้ดีอยู่ I mean, this is one of the things that makes DRX it so scary on this map is they're so disciplined coming through on these. แต่ไม่ได้วิน retakes. แต่โอเค Everybody อยู่ knows their angles, what they're supposed to be doing. A Hunter's Fury early. Calm can just cycle through those. RB is one away from the lockdown, but EG has plans for days, and yeah, quickly DRX นำไปก่อนแล้วชีวิตจะดีขึ้นนี่โดนวางทุกวินเลยนะเนี่ยเอาจริงนะ work around some of this pressure from EG. Retake Simulator โดนวางทุกวินไม่มีวินไหนเลยที่ไม่ได้วางโดนวางหมดเลยอ่ะฮะยิงหัว 14% น้อยดิครับน้อยถ้าเป็นปืนกลนะถ้าเล่นปืนกลเป็นหลักแต่มันไม่ต้องคิดหรอกจะยิงหัวกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะยิงได้ก็พอไม่ต้องคิดหรอกถ้าส่วนมากถ้าเปอร์เซ็นต์ยิงหัวน้อยๆอ่ะพวกนี้เล่นลูกซองบ่อยพวกคนใช้ลูกซองเปอร์เซ็นต์ยิงหัวลดยกเว้นดูสแตทปืนอย่างเดียวปืนโดยเฉพาะแบบดูปืนล้วนอะไรเงี้ยมันไม่น่าน้อยขนาดนั้นถ้าเป็นปืนกลนี่สิถึงจะเป็นการแข่งปกติคู่แรกมันไม่ปกติมันเกินไป momentum breaker here for DRX just to try to get the players kind of feeling themselves a little bit better. This has been a real problem for DRX throughout their career where they start out slow on map 1. I mean, how many times have we seen them lose map 1, come back, win the next 2 maps against Billy, go 2-10 in the first half and then come back and win the map by winning 12 rounds, 13 rounds in a row. I mean, they're just, you know, this is one thing I'm always concerned about this team is these slow starts. Look at the challenge outside of A right now, though, Zest. Trying to hold the line. Does he realize how many people are in behind this drone, though? Bustio looking to push forward, but will back away. So Zest breathe a sigh of relief. It looked like he was almost certainly going to be taken down in that situation. They're going to try to use this opportunity to take some space here on to B, knowing that there are at least a couple over out of that A push, as RB had slid over to try to assist Zest if they did push through that poison cloud. But Jogamo going to be waiting this out. The Boombot does clear, but เนี่ย Retake Simulator danger close here to Buzz. You can see just how aware they are right there. Buzz will be able to find Jogamo, but Ethan responds in kind. Simulator จริงคือวางทุกวินเลย EG ปล่อยวางทุกวินเลยว่ะเนี่ยแล้วก็จ่ายของ Retake finds that elimination. Molly goes out to try to buy some time. Lockdown as well going to be invested. They do have this orbital strike. ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรล็อกดาวน์ไม่ได้เอ้า They have เฮ้ย to commit all of that. อะไรวะ Try to win this one out. Lockdown's actually destroyed. Ethan swinging the corner, finds one, makes his presence known. Now the orbital has to come in, but it's ช็อกดาร์เหรออาร์มเตอร์ช็อกบวกช็อกดาร์เหรอ and he can't get one of them. The fuse ยัง will ไง come นะ in and EG เขาทำอะไรล็อกดาวน์ยังไงนะ deny the round win off the back of the ทำไงวะ timeout. The dominance continues. Just masterful ult usage as usual. ดูดิ EG. This is one of the calling cards, the hallmarks of this team. And they're so patient there, out of tower, using the orbital strike to เอา clear ยิง it, เหรอ and they have a backup plan to make โอ้ sure ยิง that เลยนี่หว่า you know, which Ethan blame RB for using สี่ their หัวไม่พูดเยอะ advantage. ท Orbital strike and ำ everybody รีแอคชั่น using ครับแบบ typical ธรรมดา his ult already out, and they just get in there, take care of business. And this is just beautiful stuff from EG. เฮ้ย And out Jogamo.
has his ult as well. I mean, you're talking about the showstopper online. I'm looking at Boostio with the operator. Raring and ready to go. We've seen plenty in the past what he is capable of. EG เข้ามาแรงนะทำเป็นเล่นนะ Economy is once again falling behind a bit. To set up for an arcade hit here potentially. Demon 1 tucked in right behind this Bach. Quick assist potential from Boostio here. หัวจ้องขนาดนี้ดิมอนวัน See if they can มันเห็นอะไรวะ suss this out. มันจ้องอะไร Aiden Tower showstopper drawn out, but they do not suspect อ๋อ it โอเค whatsoever. ฉันว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าจ้องไม่จ้องแล้วแหละเนี้ย But the shutdown is there. Demon 1 with 2 drops the smoke. The spike now stranded in เรียบร้อย arcade. เลย What a cascade of tragedies here for DRX. Coming down, but he spots the raise before the boom. Swings on the corner, and he's on for the ace. Zest บ้าไปแล้วดิมอนวันเฮ้ย He's เฮ้ย spotted, and he's got it. บ้าไปแล้ว Off the back of the ace, Demon 1 shuts it มันไม่ได้อยู่ที่ down. ตัวแล้วแหละ The man is มันที่ dangerous คน no matter what. Doesn't matter if he's on a controller or a duelist. He is absolutely phenomenal. 11-1 right now for Demon 1 on this map. Just beautiful. Out of charges. And obviously, I mean, not even at the fault. I mean, the shots are just nasty. Not even at the fault of Buzz. มันบ้า But it's the decision to go through arcade, up into the site ไอ้นี่ itself. มันบ้า He doesn't go up into tower. If he does that, he can look down. He can get มัน that. ยิงไว he can มาก identify มันยิงไวแบบไว Demon 1 is มาก in that อะ position. So even if he just doesn't want to throw the showstopper there, he can at least โอ้ alert ไว the rest จริง of the ว่ะ team. But because of the path ขนาด of ดู choice, แบบดูคิวแคม still ยังแบบ managed to find that, โอ้โห and it all comes tumbling down. มันยิงไวมากอะ That nobody's going to be behind that box. Nobody had been playing that position yet for EG, and EG just doing a great job of diversifying เฮ้ย their โดนล็อก setups and catches โดนล็อกด้วยมาแชล นิ่งเลยอันนั้นแน่นี่ไงล่ะ Let's get a tag with the Marshall. One into the shoulder there, Demon 1, creeping forward. Busnup's dropping down, and there's a shot through the Viper wall. Doesn't matter. We talk about how much obfuscation you can get. วางอีกแล้ว Denying วาง his แม่งทุกวิน lineups, denying information, but when Demon 1 just does that, doesn't matter how many walls, how many smokes you have. And it's another orbital strike. โดนวางแทบทุก Rapidly วิน built up. So just staying รีเทคซิมูเลเตอร์อีกแล้วเหรอ Jogamo as well, showstopper at the ready. So if the orbital strike doesn't get him, that certainly could. โอ้โหคอมโบนี้ Called in, Zest makes his exit, everybody pulling away in time. Jogamo eating some damage just to try to rush forward, sends up the showstopper, doesn't manage to find him, and Zest with a sheriff, comes up with one. Boostio, however, drops it, the Jordy kill, comes across. Nade out with Buzz, headshot, point blank on the comm, finds the elimination, gets another paint shell, sends it over towards the defuse, just trying to buy some time. Demon 1 gonna be taken down, and they realize เวลาหมดแล้ว there's just no เวลาหมด time แล้ว remaining. RB, he assists, they get the kill, they get ฉัน the ว่า round มันแอ win. บ It's a ผิดพ MasterCard ลาดหน่อย thrifty of all ways for DRX จ to ริง find a second round win. ๆจ่ายสกิลคอมโบเมื่อกี้ไม่ดีว่ะ After shock ตรงลึก แล้วก็อันติบิมโซตรงกลาง แล้วก็ระเบิด แล้วก็อันติเรสไปเช็คตรงทางเข้า ถ้าว่ามันไม่ดีว่ะ มันดูไม่สมบูรณ์แบบอะ Just insane. It's okay. I mean, you can see. ไม่รู้เหมือนกันว่าเซตยังไงดีสุดนะ แต่ว่าไอแบบเมื่อกี้ไม่มัน I think you could say maybe the best mental out of มันไม่สมบูร anybody ณ์ on แบบ the ว่ะ planet. They have faced เอ the อ most มันต้อง trials ปรับ and อะ tribulations at global events compared to anybody. จังหวะการจ่ายสกิลดีแล้ว แต่ว่าพื้นที่ที่ใช้มันยังไม่ดี Come through. We all know it certainly didn't used to be that way. No. อันติบิมโซมันน่าจะอิมแพกมากกว่านี้มันน่าจะได้มากก We're ว่านี้ talking about strong mental. EG has to be in that conversation as well. Oh, no doubt. That entry interview from Boostio as he gets ready to come into the venue saying, you know, I think we're just having more fun than everybody, and I think that's why we're able to vibe and keep the spirits high and whatnot. I don't know if they're having more fun than PRX, but they're still having a hell of a lot of fun. Nobody has more fun than PRX. Off shot, pull back off the angle here. There's all of this KJ util ready and raring to go. Alarmbot going to be sent off. Buzz jumps up over the top, clears the turret. Checks, make sure that everybody else is safe to push forward. It's just going to be this corner plant here. ฉันก็คิดว่าทั้งสองคนนี้ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะแพ้หรอก Oh yes. แต่มันมีทีมหนึ่งอะที่คิดผิด So good for it in the past. That's going to be the first one. Lockdown now going to be โอ้ used. โหเด้งกันหมด โอ้ดึงเลย Everybody back. เด้งมาเด้งกลับ Absolutely necessary. โอ้ Comes ดึง through, but Mako ดึง still เลย stranded. He gets taken down. ดึงมาดึงกลับว่ะ Lockdown as well put in here for Boostio. Com watching โอ้ย the สกิล door. ดีเทคมันเยอะจังวะ So good from it.
He has been. Doors open. Calm finds a kill. Stacks, however, shuts it down. Demon 1 Calm both อุ้ย eliminated. ปีศาจ Rushing forward, the swing on the corner. Zest finding one. ปีศาจ Gets ถือ himself มีด into a 1v1 versus Boostio. There's the Save. first bite. เซฟแล้วเพื่อน 52 HP. The time dwindling down. Boostio creeping away, realizes that this one is lost, and he just has to hold on to that operator. So will make his exit. now. And DRX again. A bloody brawl. Don't walk away with too many people left standing, but they do find themselves a third round. It is a certified Mako moment here. Being very aware of this fast rotation from EG on the retake. Able to do enough damage, even with that rolling thunder coming through in the counter from Stacks. เข้าเป้าพอดีเลย His own. He's been a little quiet so far this map. Now finding in fact, his first 2 kills. I was gonna say. For Stacks. And half of Mako's kills, both of Stacks' kills right there ได้ in อยู่ that นะ round. But timeout going to be ก็สู้ called here ก็สู้ from แบบ Coach สู้ Potter. พอฟัดพอเหวี่ยงอ่ะได้วางบอลตลอดเลย ต้องหาวิธีแล้วว่าวางแล้วจะแก้รี Doesn't เทค like ยังไง that, so wants to pump the brakes. Yeah, absolutely. เพราะว่าโดนแบบตอนนี้นะ DRX โดนรวบรีเทคตลอดเลยอะติดกันหลายวินแล้วเนี่ยง่วงไหลแล้วเนี่ยมันรู้สึกไหลอ่ะ I'm always keen to see DRX do the lion's share of their damage. Back now, I see that nano right outside a drop, expecting potentially some kind of dish hit. บูชิโอจับออฟไม่ค่อยมีแพ้ In fact, ยิงไม่ค่อยโดนด้วย just kinda ประเด็นเลย played with this B side once again, same toxic screen. We see every time kind of just the เปเปอร์เล็กเข้าอยู่ท็อป 3 หรือยัง on this attacker side so far in Top this map. 4 ไหม Wary Yeah, about but that top peek side. coming through off the back of the fault line. มันคือ Once ท็อป that อะไร stun อ่ะ would have expired. So far, seeing nothing. As Buzz is going to be the one. ท็อป 3 แล้วดิ Clear arcade. That means that RB can really wrap around with them. Turret also set up, hasn't alerted anybody. Seems like they should be okay. And okay, Jogamo taken out as Zest just goes in here unassisted. Find contact, just swing in the corner. Manages to find that kill. Aftershock as well as that Molly. Busio. Up in towards tower to try to flush somebody out. Shorty Busio. Buzz somehow must have gotten a spot there onto Busio before he could have gotten into the smoke. And now this lurk from Zest. He's been trying it time and time again. It comes to fruition. He finds the kill. Calm shut down. Ethan and Demon 1 is going to have to back away. Yeah, and now Yeah, finally you know, EG's in a spot where their economy คือ is in สกอร์ดูดีนะ วินได้เยอะนะ แต่ว่า here and some good ลูก picks เกม here ไม่ดี for เลยนะ DRX. This has been something that has been impressing me so ได้ far. วางแทบทุกวินเลยอ่ะ You don't think of DRX as like a team that isolates fights, that likes to go out and try to do those move away. That is absolutely nasty. And we saw him right before he could get into the smoke. Dude, Zest is in some of the best form I've ever seen. เหมือนวินเดียวที่ไม่ได้วางคือวินที่ดีมอนวัน Of all the doubts that have been cast on him. And this is เก็บ something บทตัว again อา that เค Jess ด was talking about. A dog bringing this up, having to sit back and see the argument happening, unfolding online about should it be Foxy 9, should it be Zest, who's been there since the beginning. Well, he's here. He's picking up Viper, something that he hasn't really played until this tournament, and he's been looking damn good on it for the side of DRX. But now 4 online. EG still ดีมอนวัน 15-2 อย่างนั้นเหรอ every passing round, 3 consecutive at the moment here for the side of DRX. And Orbital Strike Demon One. still online, the only ult in play going into the second 15-2 round. Yeah, and I mean, Score. just to kind of tag on Score with Demon Zest, One. Again, if people aren't super familiar with him, he used to be mainly a Sova specialist, but on this map would play a lot of fade and to tons of effect to set up RB on his Neon in their มัน old ไม่เกี่ยวแล้วว่าตัวอะไร over to the Viper. มันอยู่ที่ใครเล่น So far, some decent value. I wouldn't say as much as I was hoping for in terms of moving over to this Viper for this map. Now, Buzz, Mako, Stacks up on the north side of the map. This time they're flipping the script a little bit here, sending RB to watch into the sewers. Mako's already got Orbital Strike online. Buzz a couple away from the showstopper, 1 away from the Hunter's Fury for Calm. He learned from that Demon 1 ace. Check the box, make sure he's not there. Better safe than sorry.
push in. Zest again. Just จอเกมโอมาแล้ว Flash hadn't even connected. Jogamo just gets the headshot. In the meantime, drone out from Com, spotting at least one player over towards Arcade. Ping down onto the smoke. Seems like they are very well aware that there's going to be somebody lurking forward out of main. Clear under the Nanoswarm, can't find it in time. Demon 1 gets Mako. Push out of the smoke. Boostio gonna Demon 1 จะไม่ตาย Demon 1 Demon 1 is เดี๋ยว very much still เดี๋ยว in play. เดี๋ยว Finds มันเอา himself ไป a อีก third before falling. But trying to drag this one back, but now finds himself เฮ้ย on his lone ถ้า side. พวกแกตีบอลดีวันวันนี่นะ Swing out here over บอก by เลย Tree. ว่าทาง Gets taken down, and EG get themselves up to 7. Great discipline here from EG. ถ้าแกมาบอมดีวันวันนี่มันเอาเยอะนะ Through this round, and Demon 1 still just dialed Ooh. in, destroying these rounds. Absolutely Man, just ba. crazy good how he reacts. Stax knows he's right there, still can't get the spray under control before Demon 1 can. Coming into the final round of the half. Still got the showstopper and the orbital strike for Mako. Orbital strike for Demon 1. มันบ้า This isคิว the เล่น third ห one ก of the half, if I'm not mistaken. I believe you're right. It's just been โอ้ building these up so rapidly. Showstopper entry. In the meantime, over here towards A. Just RP still hovering on that north side. Now going to be roping across as Nanoswarms do find a decent amount of damage. Showstopper over towards CT. Not going to be able to find anything ง่วง though. Already off the angle. Plant can come in once again. Right on the corner. Mako has to commit to this one. แลกชีวิตป่ะนะ Gonna be โอ้ย hit รอด sticky with just 10 HP. Buzz now down to 8. The tag comes in. Calm. We say it time and time again, but it seems like he's just always good for at least one with these Hunter's Furies. Now he's going to go on the rotate. Swinging all the way ไปแล้วครับ across to Jogemo the attacker spawn. ไปแล้ว Over the top. Has he spotted Zest? I don't believe Jogemo so, but now he has. He gets him in his sights. He takes him down. Stacks in the corner. Mako dead. Has the bomb been set? It Jogemo has, but it's off the mark. And either way, it would not matter, it would seem. รีเทคไม่พักเลยอะ Here for the side of EG. EG. And that is going to be them dominating with an 8-4 here in the first half. Yeah, just brilliant stuff here from EG. The patience to just back off of the showstopper. เฮ้ยง่วง And จริงเหรอ even ทุกคน though DRX เดี๋ยวนะขอ tries พักมาหนึ่ง to play this post plan, ขอยืดเส้นขอยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่ง getting cut down. Great job. I mean, top to bottom here for EG. You've got to love what you see. You should expect this though. This is their map. So smart from Com again, just knowing that there could be somebody riding right on the edge of that orbital strike, just trying to elude it. Very strong stuff here from the side of EG, but now Form so far, and Com, his signature pick on his signature agent on his signature map. What else would you expect? No. It's unbelievable. So many impactful ไม่ goals พัก from him, from everybody on Evil Geniuses. เราต้องอยู่จนจบ And they certainly have shown you มีแข่ง why ครับพวกนี้ most people พัก22อ่ะ completely 22 and 23 utterly avoid this map, and DRX may have fallen into the trap
may have ชอบดูมันๆเหรอ a little bit for this map choice. A map that historically is good for DRX, but EG is a whole different animal. เกม FPS มันต้องแบบนี้แหละมันเป็นกลยุทธ์ไง You know, this kind of setup from the side of DRX, that neonless, you know, except for when Foxy9 was playing. That was when he was coming out here playing on that raise. And it was a very different look. Part of the reason why they pivoted back, having Zest come through and run that neon, but yet again, opting to try to go for this. Quick rush forward, tap onto the spike, or onto the orb, I should say. Spike's not planted yet. Nobody's moving off of DRX. They've kind of got a decent read here. Kind of expecting the rotate off of the turret contact there. And the pings are coming out here. Probably going to smoke off spawn and then try to get through for the hit. Boostio. Getting the sense of this. Yeah. Boostio everybody in position. See how much contact DRX has to give into this. โดนตันเบรกไป Volley of util going forward. Stack slowed him up just a little bit. Juggermo going to be tagged down and actually ครับ taken อ out. อกมาช็อตนี้ตัดไป4ตัว The blink of an eye, Boostio caught, and what in the hell happened? A Prime Gaming flawless and blink, and suddenly EG is just absolutely vanished. DRX pulling off one hell of a magic trick. เฮ้ย We'll have to wait for the replay here. Look back at this. ไวจังอะ Buzz is even flashed off the มันไวจังอะ ready to rock and roll right off of it, and they're trying to come through drop, and they are just smothered. I think DRX just reads that pistol round very nicely. Again, all it took was that turret contact on the B side. They kind of expected the pivot, expected the drop from Dish, and came right away, guns blazing, and able to find themselves a much-needed pistol win. 3 Bulldogs. อุ้ย เห็นตัวแรกยิงไปเข้าหัวดิมอนวันตายงงเลยดิมอนวันอ้าว Still though, ตัวแบก contact แตก low คนแรก managing to double up. Finds Ethan as well. Jogamo answering with one of his own. Now, Feld, and it's just Calm and Boostio remaining to see what they can get done. You see the rotate around the top side here. Boostio looking to join in, start advancing forward in towards arcade, but there's still this KJ setup. That alarm bot will alert. Absolutely. Just gonna sneak through with the orb as well. Gonna get a little something out of nothing. อย่างน้อยก็ได้ลูกแก้ววะ Tabs on that arcade position. ไปไหน Go back over towards the rope, and Buzz is awaiting over on that. Yeah. Did that orb, did he grab it in time before Calm would have gotten into audio range? That's the question right now. Does he know that there's still going to be someone lingering forward? But Buzz actually pulls off the angle. Shifting away. Noise made. Gets tucked, still wary that there could be somebody on that north side approach. There's the dart revealing nothing. Smoke comes down to try to make it a bit of an easier job for him, and Buzz will be able to go ahead and work them down. อ้าว 2 kills for him. Zest the ยื้ only อ one ตั้ง taken นาน out, but weapons not lost to DRX. กว่าจะจบ 2 ราวเมื่อ rounds กี้ away from tying this one up as we get ready to go into their bonus. Yeah, a solid hold here from DRX, and now เฮ้ยหรือว่า EG จะตีไม่เข้าวะ it's going to be even stacks upgrading to that. แต่ว่า DRX เมื่อกี้ตีเข้าแทบทุกราวเลยนะ ตีไม่แตกแค่2รอบปะ2หรือ3รอบเองปะ So good for Zest over the years, man. ที่เหลือคือ DRX ตีเข้าหมดเลย Just be absolutely nuts. แต่โดนรีเทคแค่นั้นเอง The full forces for EG, only 1 half armor in the mix. Everybody else full up. They're going to work this Dish area a little bit. A lot of pressure here going to be on Mako. Although Stax is rotating over now. Let's see what we got here. A lot of utility for Ethan to work with to set up this entry for Jogamo. Spike is already here, so this is definitely going to be an A crunch, it looks like. And Buzz now going to be under a lot of pressure too. They would love to be able to get up towards the door and push that simultaneously as this swinging from Jogamo, and then maybe be able to find Mako. Now though, we'll be okay. The drone just going to be cleared out. G เห็นแค่2ตัวป่ะเมื่อกี้ at least here for the moment. Do we draw any rotations is the question. See the push up, Mako and Buzz looking to investigate over towards that main side. แอบดูตันๆอยู่นะ EG อ่ะ swinging right back EG over บุก into B. อ่ะตันๆอยู่นะ There's so much pressure. RB and Zest gonna have to go huge. ตันนะเนี่ย And that clear the turret. See if that's gonna alert them, or if Yeah. they still have enough time 30 วิแล้วอ่ะ to the other side of the map. Are they gonna go for it? It looks like it. Pivot back. Have to get through these front lines though.
Buzz taking a little bit of damage. Just going to be blast packing back over ดู onto ตั the น side. ตัน They feel นะ like that's enough. Hey, pivot back to B once again. Just swinging back and forth like a pendulum right now here on the map. But can they get there in time? Bite สุด comes ท้าย down. มันเข้าไม่ได้เอง เพราะว่าเวลาไม่มี They can get through. เฮ้ย Chocobo somehow อะไร gets that headshot onto Zest. Just bouncing forward. The spike comes in with barely any time remaining. มัน Paint shells across stacks. Work Man, down to 77. The armor now gone. คือการบุกอะไรวะเนี่ย Molly, a flash, a nade from Buzz. The tools to try to อะไร retake วะ this เนี่ย one. As EG get themselves fanned out. One in tower. One down to the grass. Two back over in มัน main. ได้เหรอวะบุกแบบเนี้ย Flash not going to be catching on to him. Swing can come back in. Stacks now all on his lonesome, and he will be taken out. ได้ไง Demon อ่ะวินเนี้ย does manage to find it. They stretch the lead back up to 3 once อะไร again. วะเนี่ย Retain 3 of those weapons on the side of EG. เฮ้ย What a play from Jogamo here. I Hmm. mean, DRX completely throwing everything at that choke point towards the B site. อะไรเนี่ย Oh And my he God. just is nasty. His feet were touching the ground when he fired that shot, I'm pretty sure. That's unreal. That is unreal. Sometimes bullet spread doesn't มันคืออะไรวะ the barrel's just pushed up against their forehead, I suppose. Yeah, man, he's got that. อันเนี้ย dude. He is just ต้องบอกว่า absolutely EG ตีไม่ unbelievable. ได้ What นะ an unreal entry. เขางงนะเนี่ยแบบเหมือนแผนเขาแบบ เขาตีไม่เข้าแล้วเนี่ย No way they're going to be able to get that planted in time. 100%. แล้วคือ I mean, this is why, we talk about Right. this guy's raise so much. It's stuff like that that is just extraordinary. Shooting that right on the nose of the turret there, finds the kill. Zed's playing the same spot this time. Does manage to stand his ground, takes out Jogamo. ไม่ได้ Allowing him to close the gap. Fault line through. You're just staying quiet over on this arcade side. อืม Coming down. Spike ไม่ still เห็น in ภาพ this ว่า EG position. จะชนะเลยวะ Right up on the rope. Shows a shoulder. RB is forcing him back out. RB just holding เขาตีแบบ that tight. No more เหมือน utilities. แบบไม่มีแรงกดดันในการบุกเลยอะต่างกับตอนที่ DRX Try to push that บุ to ก make sure that มากเลย Busio has cleared. Calm here. DRX ตอนบุกคือแบบ That's all just ก a ดดัน bit หนัก to keep มาก a couple members of DRX planted on that Okay. A site. Okay, Bustio. Seems like RB just not really registering that there's a killjoy in front of him. Maybe he thought he was looking into a mirror. Either way, he gets taken out, and Ethan also winning the mirror matchup. Eliminate Stacks. Spike มัน still คือ not การบุก going อะไร forward, อะ but now the rotation coming in once again, swinging their way over towards the A site where it's just Buzz moved up, grabbing the orb. He's got a showstopper นับว่า online. เป็นแผนไหมแบบนี้ Here's some Boombot let loose. How much can he do as he waits for his comrades to try to join in? Paint shells to try and delay. Showstopper as well. Drawn out Spike right up into the front. Sends out the rocket. Finds one. Flies back on the side. Puts out to Ethan. And that's going to be it. The cannot in time. Mako. And now it's all on Zets just staying alive. And he is nowhere to be seen. Oh, Buzz doing just enough to be able to get them this round win. Still bloody, just one player on either ไม่มี side. ภาพ But EG cannot move up the double digits. I mean, EG just has done a really good job working the map in these last couple of rounds, but Buzz outplays them, gets that orb just in time to get to the showstopper when he knows if they come to him, they have no other choice. They have to hard press. There is not enough time to do anything else. And he can just delay with that raise utility. And does ด่านนี้ใครเลือกอะเอ้า phenomenal job EG with it. เลือกนี่หว่า Absolutely coming เอ้า up huge once again for ทำไม DRX อะ so far. ทำไม Top ภาพถึง fragging. เป็นแบบเนี้ย He has been really impactful on this raise. ไอไม่เข้าใจเลย Separated by 2. ไม่เข้าใจ There's very online though for Calm, and we know how deadly that can be. Dart just pings one, Zest. In the meantime, spotting ทำไมมัน Busio. ไม่มีแรงกดดันในการบุกเลยวะ Drops his way down. Site occupied by 3 at the moment here for the side of DRX to look to hold the line. Stacks doesn't have a fault line though. Clearing the nano there. Ooh, Garby's got to get out. Drops down. Gets himself tucked away, a bite to go ahead and further buy time for themselves. Just hoping for any kind of stray connection here with this spray through the smoke. So far, nothing being found. Another Sky Smoke going to be drawn down as well. Turn on the flash. Juggernaut looking to entry, gets himself into the underside of the side, gets fallen, but Demon 1 just pushes forward, finds RB. Some of the man advantage. Weapons recovered as well. Demon 1 finds another, takes out Mako, nearly gets Stacks. He's down to 5. As Buzz looks to answer back. Paint shells going a little bit too deep, find 25 damage or so. It interrupts the plant for the time being. 30 seconds left. Boombot now chasing forward. They know that it's just a 1-1 split, and this rolling thunder could be monstrous. ไม่โดน Pushes them all แต่ back. Buzz, no way! Calm just draws
with a knife and he shuts him down. 5 health to get Evil Geniuses up to 10. กระสุนหมด What a กระสุน reaction! มันหม What ด a play! กระสุนหมดแล้วมันควักมีดอะไรวะเนี่ย That Calm can get to the knife ปืน in พก that อะ moment and get the kill. I mean, this guy has done it all. Utility kills, gun kills, flanks, and now a knife. Unbelievable stuff on this round, and EG displaying tremendous patience here, waiting out the utility of แล้วปืนพ DRX. กอะ You can see some of the game plan for DRX in this map is to just really gum up อะไร the วะเนี่ย chokes out of the attacker side, whether it be on A or B, and just โอ้โห somehow, some way, EG with the Jogamo jump in, and now the Calm knife, just งงมากว่ะจริง special stuff here. โคตรงงเลย เอาจริงแต่ละวินที่ได้มันงงมากเลยอ่ะ มันแบบ มันอะไรอ่ะ Out of the nether regions here, unbelievable. But I mean, you have to just really give that up to Calm's reaction time. Just absolutely gorgeous. RB trying to go for a bit of a tempo push here, but just gets cut down. Minimal damage dealt. Get the blast pack in onto the side plant coming through as well. วินเนี้ยตีแตก วินเนี้ยเล็กตีแตก Established here on B. ไอ้ก่อนหน้านี้คือ คันหัวเลย อันนี้ตีแตก อันนี้ตีแตก Situation of the lack of guns here. เขาอีโค And a ghost for the side of DRX, and even ult in EG's hands if things go real sideways for them. Fault line not going to be finding much there. Stacks looks to lead the charge. Demon 1 backing off. Buzz still trying to approach from behind, but he is just completely locked in position by the alarm box that he has to clear. Now out into the open, puts a bit of damage down onto Pustio, but takes far more in return. Swing out, Demon 1 gets the gorgeous one tap onto Stacks, and that is the cleanup. Another จับ prime game จอ flaws ไอ้ here as ดีมอน EG วันที taking ไร yet มันเอานี้ another ทุก step ที to เลยว่ะ closing out our first map. I mean, Jing. Demon 1 is so scary right now. He is just completely เฮ้ย dialed in. จับจอดีมอนวันแล้วมัน Seems แบ like บ every time you give him any opportunities, he is just going to find those headshots and take you down quick. That one tap, beautiful stuff. ดีมอนวันโห This ด is จัดเลย just ว่ะ มาแล้วว่ะ a masterclass from EG and a couple of ดีมอนวันเขามาว่ะ โอ้ เอาว่ะ อย่างนี้ต่อให้ไม่ค่อยมีภาพในการตีเข้าไซส์เท่าไหร่แต่ถ้ามันมีช็อตอะไรแบบนี้เรื่อยๆอ่ะมันก็ได้อยู่วะซึ่งมันไม่ควรจะมีบ่อยไงมอร์นิ่งครับมีให้เห็นบ่อยๆก็จะ As แปล is ก that ตาหน่อย orbital strike. I mean, you see some of the ults here that DRX have to work with. Strong ones, yes, but a showstopper and an orbital strike on the opposite side, that can shut down a pit with relative ease. Buzz now, though, gonna be looking to do something we ถุง haven't สี seen เทาให้นัก so แข่งบีบ far. คือ He's ถุง going ร้อน for ครับ the operator, try to เนื่องจากในฮออากาศเย็นมากมือจะเย็นมาก get the pace a ๆ little ต้อง bit ใช้ more แฮนด์วอร์ here. เมอร์ช่วย But as we can see, everybody on EG is piled up and has their sights set on B. Toxic Screen going to be cutting off Arcade this time. And now Mako had pushed it up เกม towards นาน Dick. มากเลยว่ะทุกคนดูคู่เนี้ยแต่ละวินมันนานไปไหนวะเนี่ย Once again, the full forces here already pushing in. I like what Buzz is doing. He's trying to take space early. กว่าจะได้ตี Going to push RB out of the tower. They fault lined him as well, trying to slow him up. There's the showstopper, but he manages to take down Jogamo with him. It's going to be a 2 for 2, but now traded up is Calm, but พอ also บอก finds นาน Stacks วิน to นี้เอาไว้ boot. Tap onto the spike, the commit here to the plant. Mako not wanting to send in that orbital quite just yet. Buzz trying to get himself in a position. Nobody to challenge him. Over here at 3. Looking on the angle, Buzz just trying to work his way in, but with this operator, He's one away from a showstopper. They can't find a kill here. จบกี่โมงเนี่ย2แมปจบ8โมงเงี้ยเหรอ But they're just not giving him an angle. The only person that he'll really be able to spot is going to be Demon 1. Mako, however, swings under the corner. Demon 1 One พลาด turn set up, clears that out, swaps over the Vandal, but he's only got 7 bullets. หาดูได้ยาก Paint shells up over the top, the swing coming through. They're trying to stick to this one. Goes low, Mako just trying to be the defender. Swings back out, Calm will get him. A 4K to take เอาไป it up สิ to that point in a Red คอม Bull เอาไป clutch. สิ Calm continues to deliver. Just an absolutely
ฉันเชื่อว่าจบแล้ววินนี้แล้วก็ฉันจะไปเข้าห้องน้ำฉันคิดว่ากลับมามันก็จบพอดีก็คิดซะว่าฉันเปิดเพลงรอเลยแล้วกันแต่ถ้าไม่เปิดเพลงไม่ได้เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะติดเหลืองเดี๋ยวมาถ้าไม่จบ 13-7 นะ
เบื่อไหมเบื่อเพลงไหมถ้าเบื่อเพลงงั้นดูโฆษณาก่อนเดี๋ยวเลื่อนเพลงมาล่างๆสิอ่ะอันนี้อ่ะเพลงอะไรวะอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนบ้างตื้อๆเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันไม่ได้หาง่ายนะเนี่ยเย้อะไรเนี่ยPick it up. Dance workout. DRX to start off the series here. I'm joined by Coach Potter after the win. Your players, Potter, oftentimes talk about how much value you provide in the timeouts to find adaptations in the middle of games. What do you think makes you so good in those moments you get to talk to your players? It's tough to say. Each timeout is a little bit different, but I guess the biggest factor is just the trust in the players. I rarely take timeouts pre the 7th round. Leading up to that, we've already kind of discussed our game plan, our reactions, and what to expect. So if I'm timing out before that 7th round, something went wrong usually is what that means. But yeah, our timeouts are different every time. Sometimes I'm reinforcing the W rounds and making sure we stick to our game plan. And sometimes I'm like, okay, we got to change it up. We got to change it up right now. So it varies. Well, the plan worked in map number 1. Let's see if that continues in the second. Best of luck, and thanks very much. Back to you guys. EG, they're โค้ชพอตเตอร์บอกว่าโดยปกติแล้วเขาเป็นคนที่ไว้ใจคนในทีมมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่กดไทม์เอาท์หรือถ้ากดก็จะน้อยมากๆซึ่งถ้าเขากดไทม์เอาท์ก่อนที่จะ7ราวกดภายในราว7ราวแรกอะแสดงว่า something went wrong ก็คือมีบางอย่างผิดพลาดอย่างแน่นอนเขาถึงจะกดเขาว่ากันนะโค้ชน่ารักแล้วคนสัมภาษณ์ล่ะ
택틱적으로 좀 잘 짜여진 팀이라고 느끼고 있었고요. 그리고 이번에 첫 맵을 하면서는 항상 저희가 요새 첫 맵 할 때마다 조금 선수들이 몸이 좀 늦게 풀리는 경향이 있는데 2맵, 3맵은 충분히 이길 수 있다고 생각하고 있습니다. Well, EG obviously they have great strategies, but I feel like coming into Champions, the DRX boys they do need a little bit of time to warm up, and we do have that slow start tendency for this tournament. But I just feel like map 2 and 3 we can win them. Well, still 2 more maps in the series. Best of luck, coach, and back over to you guys at the desk. ผมมั่นใจเกินเขาบอกว่าต้องการเวลาให้ DRX ได้วอร์มอัพหน่อยแล้วก็แบบ2แบบ3ชนะแน่นอนครับเฮ้ยA lot of extra ability to clear space, to play post plant potentially here for EG compared to their Jet Omen comp that they used to run previously on this map. They were doing it at Tokyo, and it's a fast hit here for Jogamo. Oh, I don't think they turned far enough for that flash, and Mako can't get it done. Barely any damage even found. He's just scratched. Demon One in the meantime, swinging around the backside, finds himself 2 kills. Stacks can only get Jogamo. They'll stop it from being a flawless. But EG with the quick hit. They get themselves in, they get themselves a win. It's just fast and furious here. I mean, again, another great setup with the utility. Flash out in front, catches 2 players of DRX completely flat-footed. And Demon One not missing a beat. A laugh out of Zest, though. I'm going to tell you, you don't see that every day, folks. He's usually pretty stoic. Yeah. This is still not a position that you want to be in. No. Losing out on these pistols. Another here to the side of EG. Push forward. Quick dissipate and just going to be the orb grab. Seems like getting these showstoppers on very big priority for the side of EG. Absolutely. Love to clear space. Meanwhile, DRX going to 4-stack a push. ลืมตามมาอีกทีนึงเป็นอย่างนี้ไปแล้วเหรอ Set up right around the corner. Hoping that maybe a lot of teams like to try to make this B side go. DRX ด่านนี้ขึ้นชื่อเรื่องการตั้งรับโคตร With the way that turret set up. จริง I mean, Demon One, he's just set to try to maybe even บอกเลยว่าตั้งรับ DRX ด่านนี้ไม่ธรรมดาโอ้จะสู้ไก่แต่ Demon One ยิงทะลุเข้าให้ They
takes him out. Wing door already broken. Smoke's coming up. They start pushing forward, and Stacks can't stop them. เอาวะถ้ากันไม่ได้นี่แย่เลยนะ Swank does manage to get the headshot across. Takes out Jogamo. ต้องการวอร์มอัพใช่ไหมได้งั้นนายได้วอร์มอัพต่อไปอีกตาหนึ่ง Just Mako and RB left standing. Did opt to best in for this ghost. Deal any additional damage here. 2 kills is what would really start working against the economy of EG, because otherwise they do have that sheriff in the hands of Boostio. So if he falls, they don't lose too much of anything. But I think he has no intent of falling whatsoever. And it's just going to be another 2-0 start here. EG things off very nicely. What a nasty shot from Boostio. Catching Mako right as he's starting to back off towards the รอบที่แล้ว DRX บุกไม่เข้าแล้วก็พลิก Yeah, a lot of weaponry. แต่รอบนี้คือถ้ากันไม่ได้เนี่ยมันจะพลิกเหมือนรอบที่แล้วอย่างนั้นเลย So a lot of variety playing gun game over here is Evil Geniuses. On the other side, DRX of course going to be into their first very important buy here. A lot of Astra Stars over onto C to try to catch RB. He just barely gets รวดไวโบนัสราวโบนัสราวไปแล้วครับอย่างไวเจ้าเกมไปเกิด In the exchange, the Trailblazer will go chasing forward, looking for a little bit more. Lucio crept up, caught with util in hand though. RB peeking back out, finds himself a second. Tom has found a little bit of space here over towards B. Gonna open the door, try to rotate in. Alarm bot there to alert DRX and Buzz. The presence. Yeah, there it is. He's gonna use that snake bite. Cover that angle. But they're gonna rotate back to C, perhaps? Yeah, that's what it looks Put it in their brains that this could be the play, but yeah, they're pushing forward with that spike. Wide swing around here from Calm. It's gonna go all the way back. คนแรกถือสไปร์เหรอ Flash in, but not ready for Zest. Back wall. คนแรกถือสไปร์เหรอ Gets that kill. Now the spike dropped right here on the edge of the poison cloud. Poison's off. As he drops it, we'll just pull away, denying the angle. So tough for EG to get through here. Just a Guardian and a Bulldog. Try to spam this smoke, see if they can get ไม่ดีมั้ง get a little over eager, but discipline from DRX right now. Good enough that they haven't forfeited over any extra damage. Popped up on that Nebula, but time running out at this point. Some damage here for the side of EG. Take some of these weapons out of the hands of DRX, as otherwise they are very much ถามว่าเซฟคุ้มไหม Not going to reveal. Spray looking for it. ตัดได้กระบอกนึงโอเค So the Bulldog will be lost. Zest finds himself a second elimination, and DRX get themselves here on the board, not allowing for EG to get that conversion. Yeah, and it's just so huge that RB is able to get away from this grab well in time to find that kill. Gets dinged up a little bit. ต้องการให้ได้สักเท่าไหร่ดีอะ8 วินไหมสัก8 วินนะ Fighting too hard on anything that alarm bot able to keep B safe from a plant for EG, for DRX I should say, and let's see, with a lot of players here this looks like some kind of crunch towards the A main door. Paranoia, paint shells out, anticipating perhaps a jump forward there. Still try to go for B again, trying to clear that alarm bot. I know it's here somewhere. But they're missing it, yeah. Can't quite get it though. It's just a little bit off kilter from where it was previously. That's a lot of util for an alarm bot there. That's nothing wrong with that for DRX. So a nice little micro change for RB. I'm trying to go for the lineup. Any moment now. It's waiting for the rest of the team to perhaps get into a position here. I mean, I get it. I want to watch Comms lineups too. I mean, come on, like this is. I'm a lineup Larry. Oh, boo. Thinks better of it. รอตั้งนานอยากรู้ไปลงไหน Been running the clock down. สรุปไม่ป่า seconds remaining now. Minute gone. It's a bit of a fake over towards C. Does have the attention currently of about 2 players. You see the back and forth here from Stacks. Creeping around over at Waterfall. Buzz just looking to hold by the door. Mako situated on the site. Poison orb across. Buzz to make the call. The rotations can start to come in. อุ้ยตัวแรกหายไปเลยตัว2ถือบอมอ้าว Paint shell will force him off the angle and actually claims the kill. He couldn't get away from it nearly fast enough, and now
Showstopper out for Jogamo. Mako finding one. Plant coming in with just a few seconds to spare. It's going to be a 3v3. The Rocket, everyone playing so far back, won't be able to find any value. But the site is theirs, and Mako's tagged up. Not much utility here for this retake. A seize, a snake bite. Mako smokes. They're going to have to get it done with a lot of gunplay. Hey! Corner Zest showing his arm for a brief little moment. Turns away, expecting now it hits, but it also connects on the Jogamo. Revealed from the hot swing on the corner. ใส่หน้าจอเกมโมเต็มจอเกมโมไปต่อ Now we find ourselves here into the 2v2. เหลือเชื่อจริง Max getting away from that ๆ gravity. ไม่มันจะเอาฮาขนาดนั้นก็ไม่ได้ปะวะฮาเกิน Just a narrow enough position. ไม่ไอเมื่อกี้มันก็ฮาเกิน คือเพื่อนแฟดโดนเต็มหน้าจอเกมโมจอเกมโมทำไงรู้ป่ะไปต่อ ก็ไปทั้งหน้าขาวอย่างนั้นนะไปสแปม Somehow, some way, that paint shells find Buzz, and that really turns this round on its head. จอเกมโม The showstopper to Jogamo. สมกับเป็นจอเกมโมจริง Use to plan to be here. You know, Buzz expecting it to stop, but it just rolls Oh, down ha, the but yeah. stairs and it catches him. Already dinged up a little bit, and then again the haunt. ไม่มีรีเพย์เหรอ แต่มันเอาฮาจริง คือมันเอาฮาจริงอ่ะ คือแฟดเต็มหน้าขาวจั๊วเลย เดินต่อ คืออะไรวะ หลอกคู่ต่อสู้ว่าไม่โดนแฟดเหรอ โดนเต็ม Off the back of that, they're able to secure an Altor for themselves. Use a swarm grenade and put a little pressure towards C. แพ้ไปสายล่างครับ Back safe while they push through towards the door into B once again. We got a lot of DRX lurking here. Nano in position to try to peel some pressure on this approach. Lockdown is going to be invested. บอกเลยว่า รีเทคซิมูเลเตอร์ครับ ถ้าวางเอาติดคิวจอยช็อตนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย จ่าย2เลยเหรอ Still have to respect this one though. It's Mako going to be detained. เฮ้ย จ่ายแอสตราด้วยเหรอ Swing out once the คุ้มไหมเนี่ย from Calm, but he is playing this very quietly. Once they go on a very late. เขาจะกลับมาด้วยสกิลเยอะแยะในการรีเทคกันเนี่ย They want to take the fight towards this A side. And they're spreading out because the Nightfall's online for stacks. Pop Flash didn't find anything. Mako stays safe for the time being. Buzz's attention now being drawn over towards the doors. Calm. This could be the moment. This could be the timing. Absolutely is. Jogamo in the meantime finding two. ยิงตรงไหนวะ Pushes up, gets them both. Demon one as well. Coming away with a kill. Stacks trying to push the issue. Almost gets Jogamo with util in hand. ไปแล้วอาร์บีบอกไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ Try to stay safe, but that's going to be the operator lost. Recovered by Calm. And EG moving up 4-1. And it's just beautiful awareness here from EG, knowing the situation post-plant, knowing that one of the key pieces of utility was going to be that Nightfall. ไลน์อัพแน่ Catch more than maybe 1 or 2 members, and then holding the. ๆโอ้เรียบร้อย ยิงตัวหลังตัวหน้ามารับ Double facing right into his crosshair. Jogamo. Talk about being stuck against him, just holding the line. เป็นไง Not moving an inch. Well, Mako still playing in isolation. คือตอนนี้ใช้ว่าวอร์มเพื่ออุ่นเครื่องไม่ได้ตอนนี้เครื่องร้อนเกินไปแล้วโอเวอร์ฮีทเครื่องจะพังแล้วร้อนเกิน It's going to be a Phantom, Marshall, a couple Sheriffs for DRX on this eco round. Oh, that Haunt. Haunt gets a big reveal. Quick pop on that boom bot. อุ้ย Buzz บัสมาตัดได้2 So many other players on DRX dead alongside him. แต่เพื่อนตายไปแล้ว Decent damage dealt. With Ethan out of the fray, they can't heal him back up, but still a very rough position to be in. Just given the firepower that they have here. หรือว่าวันนี้ DRX จะเปลี่ยนเป็นคอมบุก หมายถึงว่าเอาคอมเดิมเนี่ยเล่นแต่เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นบุกแทนอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ปะได้เหรอ So difficult in Jogamo. After the Zorb, going to be one away from another showstopper. Having a phenomenal start to this map for EG. RB meeting around the corner with just a classic. Paint shells. Force him back. Force him down to half HPs. That's in the meantime the one with any real firepower in the Marshall. Ends up getting taken down. It's a pretty easy cleanup here. นี่ถ้าเล่นกับจอเกมโมบ่อยๆอ่ะศึกษาได้นะวิธีการเล่นจอเกมโมคือยิงปุ๊บควักระเบิดเลยถ้าเมื่อกี้รีพีทก็คือเราจะเห็นจอเกมโมถือระเบิดแล้วก็หงายอ่ะจิตใจแกทำด้วยอะไรยิงปุ๊บกำระเบิดต่อเลยเหรอ Exactly, and I mean, I think for now, Termi is going to have the confidence potentially to let him
roll on a little bit. Some big ults again for DRX. Buzz trying to gain space, has to come up short because of that snake bite. Now EG really playing cautiously. แต่ส่วนมากด่านนี้เขาไม่ให้ยึดหน้า A จริงเล่นยากถ้าโดนยึดอะหน้า A corner on the other side, and it's ping. They're expecting someone to come through there and asking for. คือฉันอยากรู้ว่าจะเกมโมทำเพื่ออะไรวะเมื่อกี้เห็นไหมเห็นจากเกมโมเมื่อกี้ไหมฉันงงมากเลยทำเพื่ออะไรวะมายืนมองหน้าบูซิโออะเมื่อกี้ทำไมโอ้ creeping its way up into B. Works forward for the flash in Zest. Stacks coming away with one, but Buzio getting the other. Snaps over the Sheriff, and he guns down the IGL for DRX. Buzz arrives, finds Demon 1. Still much more work to be done. That showstopper still in the back pocket here. No blast packs, though. Get in. Very true. Oh, poor timing there from the side of Ethan. Thought he could advance forward, not getting any kind of audio cue. Swing coming in, RB there with covering fire, but now Calm. All but the flank, the showstopper already burnt. They can't use it. They're trying to flush him out. Buzz falling lower and lower. Calm. And he has no hope in hell. 16 A 3K เฮ้ย from Calm. ขอนิดนึงขอย้อนนิดนึง DRX, you're somehow some classic. Pretty ไกลเกินอ๋อเช็คหลังกองไม่มีคนเช็คเนี่ยก็เลยเนี่ยมันไม่มีคนเช็คหลังกองนี่ คือนี่คือเขาสาระนะเขาเล่นจริงจังนะแต่ภาพที่ออกมาดูตลกอ่ะคือเข้าใจใช่ปะมันดูตลกปะล่ะเนี่ย คือตอนนี้จะไงว่าทำอะไรแม่งก็ดูตลกแล้วอ่ะจริงๆสาระนะเมื่อกี้ไปเช็คหลังกองกันเฉยแต่ภาพที่ออกมามันตลกอ่ะโฆษณาไป โอ้โหต้องบอกว่าหน้าตาทีม DRX ตอนนี้อาจจะไม่ได้คิดเป็นภาพเดียวกับโค้ชนะที่บอกว่าอยู่ในช่วงอุ่นเครื่องแล้วก็แมป2แมป3เนี่ยเราเอาเยอะแน่นอนเพราะเราอุ่นเครื่องอยู่นะในแมปแรกนะฉันว่าน่าจะอุ่นนานไปนะไม่แล้วนะอย่างเงี้ยการอุ่นที่นานเกินไปมันก็จะไม่ได้นะนานปุยมุ้ย DRX just doesn't quite seem comfortable today. They're just a little bit off. จะบอกเหมือนเพิ่งวอร์มเสร็จเหมือนเพิ่งโดนนวดมากกว่าแล้วเนี่ย has lost them a couple very crucial rounds. And once again, hey, this B site, if it ain't broke, don't fix it. This is going great. ไปแล้วครับทะลุทุกอย่าง Clear some space and oh boy, those shots from Stacks made me think that he might pull the trigger there. He just decides to hold this one. Spike planted. Does at least help keep it ambiguous as far as where he went. You see that Prowler going forward from Stacks. They need to check that top side of the site. He is going to be cleared out. ระเบิดลูกเดียวก็แตกแล้วเนี่ย Oh, the flash also helps get a bit of damage there onto RB as the lockdown will be destroyed. ระเบิดเรสลูกเดียวก็แตกแล้วทั้งทีจอยต้องปรับว่ะ Buzz, however, able to find one with the push into the โอ้จอเกโมมุมนี้ lines them up. Buzz and RB taken out. Mako pressing forward. ก่อนตายฝากระเบิดอีกลูกนึงที่ไซส์ 3v3. But it certainly feels like that this is not parity at all, that this is not an even fight. Mako, again, trying to push. Reload. Him on the reload. Does man to find Calm. That's going to be the pit now. Down, but Stacks is out into the open, and he gets cleaned up. Tuck into the corner. No hope in hell. They'll all go down, but I don't think they are too DRX พลาดอะไร Cash up plenty in their pockets. EG now 7-1. ก็ไม่นะ And I gotta question this lockdown placement a little bit here because ไม่ได้ทำอะไรผิดแปลกหรือพลาดอะไร well within nade range. They clean it out easily. I mean, unless you're gonna headbutt that grenade on the way in to prevent it from getting to that lockdown, I don't know of any other way to stop that. Yeah, not a bad idea. Yeah, I know. That's kind of what I thought they might be trying for a moment, but. And then you've got the pit, okay, to try to counter their pit. DRX ในอดีตนะถ้าเอาจากประวัติแข่งอะเวลาเข้ามารอบที่เริ่มลึกฟอร์มจะเริ่มดรอปเป็นตลอดเลย
one he was going against, and they're just going to try to push. ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Calm เป็นทุกรอบเลย very well aware กี่รายการแล้วอ่ะ6 รายการปะรายการอินเตอร์อ่ะ6 รายการแล้วมั้งที่เป็นอย่างเงี้ย Swing in, however, into A main. จะยิงดีมอนวันต้องมา3ครับ Eventually able to find the kill, and that's going to be some weapons recovered now for DRX. Plant, however, coming through, RB unable to do anything to really stop ถ้า this. ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น Lockdown ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ really shoved them back. ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม DRX ถึงแบบดรอปช่วงแบบรอบแบบรอบสักรอบ3อ่ะรอบ4ทีมาเริ่มแล้วไม่ครับเจอทีมเก่งตั้งแต่รอบแรกจะตบทีมเก่งลงไปเลยอ่ะเหมือนที่ DRX ตบลาวไปแล้วไงลาวชนะฟานาติกแต่ DRX ตบลาวได้ยังไงวะเพราะว่าเจอลาวในรอบที่แบบรอบแรกๆไงมันมีพลังแสงอ่ะแปลกมากเลยไม่รู้ทำไมแต่เป็นมาหลายรายการแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นกับ DRX วะรอบแบ่งกลุ่มเก่งแบบโอ้โหมันจะเก่งมากเลยนะ DRX อะไปย้อนดูดิ2021-22ไปดูเลยเก่งมาก DRX ไม่มีใครอยากเจอรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันเก่งมากไม่รู้ทำไมวะฉันว่าเขาก็เล่นเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเล่นเหมือนเดิมคือ DRX เป็นทีมแบบระบบดีแบบแผนดียิงแม่นใช้ได้ไม่ได้แม่นมากแต่ว่าระบบดีแบบแผนดีพลาดน้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันวะคือมันไม่ควรจะเข้ารอบลึกตั้งแต่แรกแล้วปะที่คิดไว้นะมันไม่ควรจะเข้ารอบลึกอยู่แล้วแต่เข้าลึกทุกรอบเลยอะทำไมอะทุกปีเลยเข้าลึกตลอด4-2อ่ะถ้าแบบนี้เรียกพลาดก็ได้แบบนี้เรียกพลาด4-2นะเมื่อกี้เหลือ2เท่าแล้วอะจาก4-2 Time and time again, they're losing out on these duels, and you've got to give credit to Demon One, who has just been absolutely disgusting. เอาอยู่นะเอาจริง Push up, Calm. His way through upper. Seems like it's going to be the double approach here. Stacks, spotting. เอา4-1เอ้ย4-2เหลือ2-1เอ้าเหลือ RB คนเดียวเฉย Alarm bot goes in. He goes for the swing, and he cannot get him. Calm again, stands tall, another 3K, ถ้าเป็นอเล็กเมื่อกี้ก็ and another round win for EG. อะไร they come through with. I mean, they just can do no wrong. วอร์มอัพเหรอ DRX วอร์มอัพเหรอ They're reading DRX at every step and turn. They're so ready. สมองระเบิด These push outs, and it all starts with Calm, able to hold it down in tree. เอ้า He has been absolutely stellar here. เฮ้ยนี่ไม่ใช่ DRX ที่ฉันรู้จักดิ Oh boy. ไม่ใช่ดิ DRX เป็นทีมที่มีระเบียบมากกว่านี้นะจริงๆเอาหน่อยเว้ยเซตก็คมนะอีโคราวCalm still standing in their way. It's going to be so difficult to get through. There's still a snake bite as well to back up that poison cloud for Calm. Boostio pushing space here, knowing that they've got DRX pinned in. ต้องตัดป่าวะ EG เยอะไปโอ้โหจะไปตัดเขากลายเป็นโดนตัดแทน Now into a 5v2. Mako looking into the smoke. The fight at the ready. Sends it. Trying to buy some more time. Triple push out now. Over by Steph. Ethan's going to be good for one. Can he come up with more? Yes, he does. Finds another. Swing out onto the side. Calm. คนเหลือน้อยกว่า Managing to find one. Should have spotted RB's head, but it's just too much pressure from too many different angles. ยังไงก็ต้องตัดเว้ย3-5รอในไซส์รอแพ้แล้ว On the board. The best that they can hope for here. แต่เขาไม่ได้เล่นด้วยกันนะเมื่อกี้มันตัดแต่ดีแต่ว่าตัดมันอาจจะต้องตัดด้วยกัน3คนช่วยกันตัดทางนึงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้คือเขาแยกกันมา
Certainly it has been บูซิโอมาคนเดียวเลย incredible stuff here. Calm again, an absolute nuisance on the site, but สกอร์อาถรรพ์หรือเปล่า DRX able to outweight them, outlast them, and an early push out on these eco rounds. Profits even greater than the previous attempt. ประเด็นคือ20แต่ at the spawn of EG. แต่ DRX คอมตั้งรับ Gotten a couple upgrades, but weren't able to convert the round. เอาจริงเหรอ He went over to C this time around onto A. To find themselves. จะดีเหรอ One more to go in the half, and Jogamo ถ้า one away from the 20เนี่ย showstopper, so this will be that มันจะไม่ใช่ภาพ online for him. รอบที่แล้วนะ Viper's pit as well. That's เพราะ gonna มันเป็น pop คอม right ตั้ง away รับนะ to dissuade them from pushing in towards this A site. Still have that nightfall from Stacks. He is sitting way in the spawn. Just waiting for, I think, an opportunity to strike here, maybe to try to catch DRX ในอนาคตต้องหา Duelist ใหม่ ถ้าจะไปต่อนะ ส่วนตัวนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชเขาจะมองยังไง แต่เท่าที่คนดูคนหนึ่งมอง ในฐานะคนดูคนหนึ่งฉันรู้สึกว่า DRX ไม่มี Duelist ที่จัดจ้าน ไม่เหมือนทีมอื่นที่จะมีแบบบ้าๆบอๆแบบโหดๆคลั่งคนหนึ่งอะไรเงี้ย DRX ไม่มีอะดิ Over here from Buzz. One away from his own showstopper here. Jogamo is at the ready, sends it. Mako managing to make his way out. Buzz finding a kill now. All built up. Pit going to be invested, but no. Showstopper, it doesn't find anything. Push, however, forward. ดันต่อเฉยแล้วดันได้ไวเปอร์ Takes him down. The pit going to be dropped. Push up, stack, snaps on. Finds Jogamo. เก่งเกิน Time is Ethan now pushing forward. ดันทะลุควันไปได้ไวเปอร์ดิ Demon 1 is on a very deep lurk. All the way up on stairs, now pulling back. It seems like a ping does come down, so they should be decently aware. โอ้รอดด้วยแล้วดิมอนวันมาตบหลัง It's forced off the angle by the snake bite. Sets is looking for it, and suddenly เรียบร้อยเลย Stacks is all on his lonesome. The stars set up. They look for the concuss. The push in, and Ethan shuts it down. Ripped from their hands. อีธานรอดได้ไงอ่ะอีธานมันรอดได้ไงวะเมื่อกี้ It seems they believe in curses. วินนี้ก็ไม่น่าได้โอ้ DRX โอ้โห Oh my god why Time and time again they've been able to pull these out. Just beautiful stuff. The timing on this push out from Ethan and Demon 1 to take two down quickly. Just disgusting. It feels like from the moment that pit drops when they get the kill. คนในทีมยังงงได้ไงวะ Should have been over that. It should have been that third one there. The DRX would so very much love to have under their belt, but it is อะไรกันครับเนี่ยจบไวเหรอโฆษณาก่อน เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้รันโฆษณานะไม่มีโอกาสกลับมาเหมือนรอบก่อนครับมันเป็นคอมตั้งรับฉันว่าโค้ชไม่พูดแล้วมั้งถ้าโดน 2-0 น่าจะไม่ได้พูดไม่ใช่ไม่อยากพูดนะแต่ไม่ได้พูดแล้วเพราะว่าเขาสัมภาษณ์คนชนะครับเขาไม่สัมภาษณ์คนแพ้ถ้าจะต้องคิดว่าแก้ไงไว้ได้ค่าจ้างก่อนค่อยคิดเพราะว่ามันต้องคิดมันไม่ใช่แบบว่าดูปุ๊บโอ้โหง่ายแค่นี้เองทำนู่นทำนี่การที่เราจะแก้เกมเราต้องรู้ศึกษานิสัยของคนในทีมก่อนแล้วก็ความถนัดของคนในทีมเสร็จปุ๊บใช่ไหมไปศึกษานิสัยความถนัดสิ่งที่คนนู้นชอบคนนั้นคนนี้ชอบทำของทีมตรงข้ามพอรู้2 อย่างนี้มันจะแก้เกมได้มันเหนื่อยนะการเป็นโค้ชถ้าจะแก้เกมได้มันทุ่มเทอะเราคิดว่าถ้ามันไม่คุ้มค่าแรงก็ไม่ทำดีกว่าเหนื่อยอาชีพโค้ชมันเหนื่อยเว้ย
ถ้าเป็นโค้ชขำๆมาได้อะไรเนี่ยไปนั่งวิเคราะห์วิจารณ์นู่นนี่นั่นเฮ้ยช็อตนี้ทำไมทำแบบนี้ไปทางนั้นดิอะไรแบบนี้มันง่ายไงแต่ถ้าต้องแบบโหวิเคราะห์การแก้เกมเลยว่าเจอทีมนี้เล่นยังไงดีหรืออะไรแบบนี้โหยากมันใช้เวลาเยอะอะทีมมีซัพพอร์ตมีครับมีหลังบ้านมีวิเคราะห์ Data Analyze มี Head Coach มีผู้ช่วยโค้ชมี Analysis มีหมดอ่ะอยู่ที่ความจริงจังของสังกัดนั้นๆด้วยนะบางทีมก็ไม่มีครับ First challenge is against Demon One and he's looking for the fight rather than letting it come to him and Demon One just shuts it down เฮ้ยไอ้พวกนี้มันวิเคราะห์ได้หมดเลยนะชอบเล่นมุมไหนฆ่าได้บ่อยคลิกขวาตายไปเลยอันนี้ก็วิเคราะห์ไม่ได้แล้วแหละ Takes down the final two as its right clicks abound across the board for EG and another pistol round win in their pocket 11-2 now just 2 rounds away from taking down DRX once again in 2-0 fashion and punching their ticket แบกแรงกดดันที่มากเกินไปไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ top to bottom reading these positions so well boost able to just W key his way across some of these rounds and come give us a little dance give us some คือมันโหดถึงขนาดแบบจอไปเลยอ่ะ certainly likes to see but otherwise this game this series is not ไม่ได้แล้วไม่พลิกแล้วมันเป็นคอมตั้งรับมันจะพลิกได้ยังไงอ่ะไอ้รอบที่แล้วมันพลิกเพราะว่าเขาตีไม่เข้าแล้วสลับมาตั้งรับอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันคือสับมาเป็นบุกไม่ได้บุกยังไงวะดูดิมันจะบุกยังไงอ่ะperfectly set there. That's how we're going to be able to takes out Ethan as well. And suddenly, it is just Jogamo on his lonesome. ฉันเชื่อมั่นในจอเกโม1-3 win or lose, but ฉันเชื่อมั่น Lord, what a turn of events here for the side of DRX. ระเบิดไปหลังนั้นคือลังมดแตกอุ้ยเห็นหมดแล้ว3ตัวจอเกโมเฟนซี่ต่อเลยเอาดิเอาระเบิด Take them, he shall. Says forced away. Can recover one of his comrades' weapons there on the floor. It's Jogamo just wants to bait him in. He wants to find the shot. Down to 55. The first tap comes across Cest. Does he swing it? Yes, he does. He finds the kill. But it's still, again, just one player left here from the side of DRX. เอาอยู่นะจอเกโมเนี่ย All of your economy pumped into it. And you're going to be able to squeeze some rifles out into this next round, certainly, as DRX. But what looked like should be an easy win, and DRX just keeps giving EG these isolated fights where they're able to just dissect them one after another in these 1vx or 2vx scenarios. And you cannot give EG any space like that. You cannot give them opportunities because they are lightning. โอ้ไม่ต้องแก้แล้วแผนน่ะถ้ายิงอย่างเงี้ย Also picking up 2 eliminations of his own. แก้ทำไมอะแผนก็เอาลูกปืนไปดิ I mean I don't even know what I just witnessed. But that is the magic that was missing from DRX so far on these first 2 maps. การแก้แผนไม่ใช่เรื่องง่ายหมายถึงว่าแก้ให้สำเร็จอะยากครับต่อให้รู้ว่าเล่นยังไงก็ยากที่จะแก้ได้มันต้องลองผิดลองถูกด้วย just wants to die to the turret. This is an easier way, I guess. คือเวลาเราจะแก้แผนเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราคิดไปเองว่าถ้ายืนอย่างนี้เราแก้อย่างนี้ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ทำได้แบบนั้นรวมถึงเวลาเราซ้อมกับคนอื่นอ่ะมันก็ไม่รู้อีกว่าได้ผลกับทีมนั้นจะมาได้ผลกับทีมนี้ยากEG สายนี้อยู่แล้วถึงบอกไงฉันอยากเห็น EG เข้ารอบลึกๆนะซึ่งศักยภาพทีมเขาเล่นดีขึ้นมากจริงๆ
Demon Wannabe already going to be finding one apiece. It and Buzz end up falling. Stacks. Hey. Rid of one. It's Jogamo. Hey. Finds two. Just holding down Rubble. And again, it's RB lurking so very far away, but finding มันเอาหาแล้ว I mean, just the speed and intensity. Look at the stack. No hope. Still gets one, sure. มันเอาหาแล้วอ่ะ But Jogamo gets 3, and EG get themselves up to match point. It's just incredible how on fire they are. ถ้าว่าจอเกโมมันเอนเตอร์เทนดีเป็นคนที่เอนเตอร์เทนดี Stacks tries to get up on the rocks to deal with them. หรือคือเรื่องความเก่งก็ No sir. Again, เก่งแหละ เก่งในระดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่เรื่องความอารมณ์ดีความฮาอะไรอย่างเงี้ยได้นะได้เลยนะเอาจริงมันได้อ่ะดูมาหลายแมตช์แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมีคนอย่างนี้ในทีมมันดีนะมันหลายอย่างแล้วอ่ะมันไม่ใช่มันหลายอย่างมากเลยถ้าไปย้อนดูอ่ะต้องแบบทำคลิปรวมช็อตโจเกมุอ่ะเอาจริงช็อตแรกที่จำได้เลยคือช็อตแบบพาเพื่อนมาหลบสไปร์แล้วก็ตายกันหมดอ่ะ Pop here on the showstopper sends it. It's going to be a bit short. Still get some damage across the Mako, but it's not the elimination he was looking for. มันหลายอย่างอ่ะจริง Angels buys them a little bit of space to be able to at least recover that. Oh, that spike. Zest is just plus boarding into Busio is waiting, tucked away at stairs. Takes him down. TP now. Where's he gonna go? It's over to the B side. อาบีได้ยิงบุษโซฟีด้วยเอ้ย Goes for a quick check. โอ้โหปืนไม่แรงพอดิปืนมันไม่แรงพอดิ That he does. Swing onto the corner, spots the shoulder, takes him out. Yes, the spike is going to be planted. Yes, Buzz. เหลือบัสคนเดียวครับที่จะตกไปสายล่างจบลงแล้วมันจบแล้วครับเฮ้ยโหด DRX ก็อย่างที่บอกว่าพอเข้ารอบลึกก็จะเริ่มเป็นแบบนี้จริงๆคือฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่ารายการก่อนหน้านี้ก็เป็นเนาะพวกรายการมาสเตอร์ปีก่อนๆแชมเปี้ยนปีก่อนๆล็อกอินหรืออะไรพวกเนี้ยลองสังเกตถ้าใครไปดูย้อนหลังหรือว่าตามทีม DRX มาจะรู้เลยว่า DRX ไม่รู้ทำไมเวลาเข้ารอบลึกจะเริ่มแบบเรียกว่าฟอร์มดรอปอ่ะไม่รู้เหมือนกันถ้าให้ดูก็ไม่รู้อ่ะถามว่าพลาดไหมก็ไม่ได้พลาดอะไรหรือว่าพลังหมดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะจริงแต่มันแบบมันเป็นอย่างนี้มานี่เป็นรายการที่เท่าไหร่รายการที่6ป่ะรายการที่6แล้วมั้งแข่งมา6รายการอ่ะเป็นอย่างนี้หมดเลยรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกๆโอ้โหมันโหดมากเลยพอเข้ารอบไปเท่านั้นแหละทำไมวะอ่ะตามนี้วันนี้ก็เต็มอิ่มกันไป5 ชั่วโมงพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายก่อนพักซึ่งพรุ่งนี้บอกเลยว่าตึงเปียครับลาวเจอ EDGฟานาติกเจอ DRX ตึงทั้งนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมขอบคุณนิต้าด้วยนะที่คอยตอบคำถามให้นะเป็นคนตอบคำถามหลักของช่องไปแล้วก็มาไวด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณทุกคนที่กดไลค์มาดูแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมแวะมาเจอกันใครว่างๆก็แวะมาเจอกันใครไม่ว่างก็เปิดจอทิ้งไว้ครับพรุ่งนี้ตี 2ครับสำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็อรุณสวัสดิ์ทุกคนด้วยบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย